pamangan ronsi panabak nami. Hotop do in patubuhkon dosa halani hisap ni daging nami. Ham ale Tuhan, idilo Ham do hanami ase gabe kuria na manggoluh ibagas haparsihon. Hape hotop do hanami lobei, gabe iirikkon hanami sura-sura ni goluh pardiateon on. Iojur Ham do hanami ase manggoluh ibagas holong, tapi soh singgan pamangan do gati ganup in ibahen hanami. Urah do hanami manringis, anjaha manggila hubani hasoman nami. Uhur nami sandiri do hansa na ituruti hanami. Ham ale Tuhan, haholongi Ham ma hanami jolma pardosa. Ipangindo Ham do ase sari, janah siboan pasu-pasu hanami hubani hasoman nami jolma. Tapi hotop ope sarinan hanami bani diri nami sandiri. Jolma pardosa. Talup ma namin matoras haporsayaon nami. Mardingat hataMuna dob ondos bennami, mamungkah humbani haetek-etekon nami nari. Ham Tuhan, ulang ma manringis Ham hubannami. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapon ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurHu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat in manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Malas uhurta hita haganupan kuria na arga ni Tuhanta saresort Kalimantan Timur on. Domma tongon isasap Tuhanta dosanta. Halani ai roh ma bai Jesus, roh ma botul. Mandoding hita Haleluya nomor 237, ayat 1 das hubani ayat 2, roh Ham bai Jesus. Dodingkon hita. tarima kasih pakon boras tenger. Tuhan, domma 119 taon Ambilan Namadear in ondos i tongah-tongah ni Simalungun, ronsi das hubennami i tanoh Borneo, GKPS Resort Kalimantan Timur on. Ibuha Ham do panonggornami, mangayaki haganupan na madear bani pargoluhannami. Ipajongjong Ham do kuriaMu GKPS gabe parhiteanMu laho mangajari, mamodahi, ampa patorsahon paruhurannami, ase gabe sondang na tong marsinalsal hanami i atas tanoh on. Itodoh Ham do hanami gabe susian laho pararatkon hasintonganMu marhitei hata ampa pambahenannami. Maharga do hanami tongon i lobei-lobeiMu. Ai ibahen Ham do hanami gabe parsimada bani harajaonMu. Torus do manggargar horja na madear bani harajaonMu i tongah-tongah ni GKPS. Nuan, domma lambin buei halak na porsaya na dob mananda holong ampa panramotionMu. Domma jongjong 11 distrik nuan i GKPS. Janah domma lambin buei na mambere diri, gabe sipangidangi laho mangkobaskon horjaMu. Tarima kasih ma bani banggal ni holongMu in hubennami. Bani ganup hahurangan, sai tong do ipatorsa-torsa Ham hanami. Iparmudu-mudu Ham do hanami mamonus bage-bage ni na masa i tanoh on. Ipapos Ham do uhurnami tingki roh biar manrajai. Ihapoi Ham do hanami tingki pusokan uhur. Itogu-togu Ham do hanami humbani bah na lihou tingki horahan hanami. Nuan, domma 119 tahun panogu-noguonMu hubennami kuriaMu. Talup ma namin matoras hanami bani haporsayaon ampa holong. Ham ale Tuhan, tarima kasih ma bani na dob itodoh Ham hanami gabe kuriaMu. Isurah hanami do homa Tuhan, laho pabolagkon jaringan pelayanan GKPS hu sab tanoh Borneo on. Ase lambin manggargar harajaonMu, janah lambin buei halak Simalungun, keluarga Simalungun, ampa na marahap Simalungun porsaya hu Bamu. Ale Tuhan. Lambin marpambahenan na talup ma hanami, romban hubani pasu-pasu na dob iondoskon Ham hubennami. In ma na talup sipataridahkononnami bani goluhnami. Mardalan ibagas sondangMu ma hanami, marasoman hapentaran ampa holong. HataMu ma na gabe hagogohan bannami, mandompakkon ginumbang tanoh on. Hagogohon ni Ambilan Namadear in ma, na pamonangkon hanami, janah mambobai hanami bani haganup gulmit ni goluhnami. Gabe siboan barita ma hanami, laho manaksihon pasal haluahon na dob ipasirsir Ham hubennami. Manggalangkon uhur na borsih, janah pataridahkon buah na madear, in ma na talup gabe biaknami. Boras tenger on ma na gabe tanda parsimada hanami bani harajaonMu. In do na sihol ondoskononnami nuan. Sonari, patompu hita ma galangan boras tengerta. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, sihol ma hita mangondoskon galangan boras tenger. Pasu-pasu na humbani Tuhan na porsaya on hubanta. Ase ondoskon hita hu lobei ipungkah hun bolakang, na iaturhon ni seksi ibadah. Ipungkah hun bolakang, na iaturhon ni seksi ibadah di tiap-tiap lorong. Ase iring mangondoskon boras tenger, ondongkon hita, iring puji hita Tuhanta marhitei lagu Boras Tenger. Pasu-pasuMu, o Tuhan, buei do hubannami. Pasu-pasuMu, o Tuhan, buei do hubannami. goluhnami pe jorgit. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. Ia dear ase ondoskon hita ma. Dear hita haganupan, ondoskon hita boras tenger on, tanda tarima kasihta bani Tuhan. Tanda na dob iahapkon hita pasu-pasu ni Tuhan. Ondoskon irik ondongkon, irik mandodingkon boras tenger. Pasu-pasu, o Tuhan. Goluhnami pe jorgit do. Hatahon hita, andon ma siluahnami, o Tuhan. Andon ma siluahnami, o, surduk do ibahen hanami. Surduk do ibahen hanami hu-Bamu, boras tenger, tanda nini hundo hanami, bani pesta malas ni uhur. Boras tenger, tanda nini hundo hanami, parsimaya. Andon ma siluahnami, o Tuhan. Dodingkon hita dodingan salinari, pasu-pasu-Mu, o Tuhan. Pasu-pasu-Mu, o Tuhan, buei do hubannami. Goluhnami pe jorgit. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. Tarpuji ma tongon Tuhan, pasu-pasu na dob ipaondos hubanta. Tarima kasih bani galangan boras tenger na dob iondoskon hita. Halani ai ibagas gok malas ni uhur hita mamuji Tuhan. Marhitei Haleluya nomor 503, ayat 1 das hubani ayat 2. Gok bai malas ni uhur do ahu. Ia puji hita Tuhanta marhitei doding 503 ayat 1 das bani 2, gok bai malas ni uhur do ahu. Ase riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na itinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan mapansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masukonta ma acara khusus, na parlobei ase dear tangar hita tonah olop-olop humbani pimpinan sinodeta marhitei video na iputarhon tim multimedia. Bersiap-siap vokal grup humbani na maposo GKPS Samarinda. marhaholom-holom ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Domma 119 tahun Ambilan Namadear marianan i tongah-tongahta. Ibagas malas ni uhur do hita mamestahon in i kurianta, sonai age i keluarganta. Janah sadari on iulakkon hita use marpesta olob-olob saresort on, halani gok ni malas ni uhurta, mardingat dear layak ampa idop ni uhur ni Tuhan hubanta. Domu hujin, ihasiolhon uhurnami do padaskon tonah olob-olob hubani nasiam, kuria ni Tuhanta. Bani 1 Korint 1 ayat 4 das hubani ayat 6, isuratkon apostel Paulus do: Mangkatahon tarima kasih do ahu tongtong bani Naibata, halani nasiam, mardingat idop ni uhur ni Naibata, na binereNi bani nasiam ibagas Kristus Jesus. Ai na dob bayak do nasiam ibagas Ia, pasal haganup ibagas ganup hata in ampa bani ganup pangarusion, halani hasaksian pasal Jesus domma totap bani nasiam. Hata on do na gabe onjolan janah na mangonjar uhurta marolob-olob ibagas gok malas ni uhur. Halani marhitei Ambilan Namadear in domma gabe bayak tongon hita pasal haganup ibagas Jesus Kristus. Hata ni Naibata domma 119 tahun ondos banta, janah totap do marianan i tongah-tongahta, gabe hagogohon pakon onjolan ni goluhta humbani panorang na salpu das hubani sadari on. Halani ai, pesta olob-olob resort na ipestahon hita panorang on, sihol ma homa gabe parhiteanta laho paorotkon hasadaon pakon padoraskon hinsah ni uhur mangidangi Tuhan, ase lambin marbuah hita bani bagei ni horja na madear. Hataridahan ni malas ni uhurta, marbagei do tongon horja pakon kegiatan na ipamasa hita i resortta bei. Tapi sada do na gabe bona ni malas ni uhurta, ai ma Ambilan Namadear, hata hagoluhan na dob jonam marurat, janah lambin marbanggal ibagas hadirionta. Ibagas na mandalani goluhta siganup ari, tenger do tongtong uhurta, paboa Ambilan Namadear do hagogohon ni Naibata laho paluahkon hita. Lang iparnalang hita bagei ni tantangan ampa hamaholon, ronsi pergumulan na idompakkon hita secara pribadi, keluarga, masyarakat, bangsa, pakon negara, sonai age kurianta. Tapi porsaya do hita, paboa tongtong do Tuhanta marhorja marhitei Ambilan Namadear, laho mangkasomani pakon pabayuhon gogoh, hauhuron, sonai age malas ni uhurta. Selamat marpesta olob-olob resort ma hubani nasiam, sai ihasomani janah iramoti Tuhanta ma hita haganupan. Horas. Dear, ase iundang hanami persembahan pujian vokal grup humbani Namaposo GKPS Samarinda. Bersiap-siap, vokal grup humbani Namaposo GKPS Pos PI Tanah Grogot. Ia, tarima kasih ma hubani na maposo GKPS Samarinda. Sonari tangar hita use persembahan pujian hubani na maposo GKPS Pos PI Tanah Grogot. Pos PI Tanah Grogot. Ia dear, mungkin sambil siap-siap, dob konsi visualisasi ma holi, sonari ase dear idah hita visualisasi pardas ni Ambilan Na Madear hu tanoh Simalungun, ronsi das hu tanoh Borneo, GKPS Resort Kalimantan Timur. Dob konsi ai holi vokal grup humbani na maposo Pos PI Tanah Grogot. Ase paondos hanami ma. Visualisasi. Shalom. Puji Tuhan. Oleh karena kasih-Nya yang besar, orang Simalungun telah dipilih Tuhan Yesus untuk menerima Injil keselamatan dari-Nya. Ini adalah sukacita besar bagi kita yang menerima. Tarima kasih ma hubani na maposo GKPS Pospei Tanah Grogot. Sonari bogionta use doding pesta olop-olop atau Toleden Timur Landen das Evangelium. Bersiap-siap vokal grup humbani GKPS Persiapan Marturia Modang. Porsaya na pinarsada ni Tuhanta, dirita gareja na tama. Nasiam inang age bapa, sikola minggu ge pemuda, nai homa age das hubani lansia. Puji ma Tuhan, panorang on marolop-olop ma. Puji ma Tuhan, panorang on marolop-olop ma. Toledan Timur Landen das Evangelium, Utara Simalungun, selamat jubileum. Toledan Timur Landen das Evangelium, Utara Simalungun, eta marjubileum. Bani panorang on. HKBP, goran ni garejanta. Puji ma Tuhan, panorang on marolop-olop ma. Puji ma Tuhan, panorang on marolop-olop ma. Ganup na porsaya, na pinasada ni Tuhanta, dirita gareja na tama. Sambinang age bapa, sikola minggu ge pemuda, nai homa age das hubani lansia. Puji ma Tuhan, panorang on marolop-olop ma. Puji ma Tuhan, panorang on marolop-olop ma. Toleransi komandan, dasar panggoliu, Utara Simalungun, selamat jubileum. Toleransi komandan, dasar panggoliu, Utara Simalungun, eta marjubileum. Prihatin Bapa Tuhan, dari panorang on. Prihatin Bapa Tuhan, dari panorang on. Iya, tarima kasih ma hubani jemaat GKPS Persiapan Marturia Modang. Sonari bogian use Gemendekoor GKPS Balikpapan. Setelah on bersiap-siap vokal solo humbani Jocelyn. Iya, tarima kasih ma hubani Gemeinde Chor GKPS Balikpapan. Dear ase bogion hita use persembahan pujian humbani Jocelyn. Dob konsi kanon holi bersiap-siap untuk penegasan tingting. Cek. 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 Anggo seng Jahowa na bawi rumah, soya-soya do sipanukangan i. Anggo seng Jahowa na marongot huta, soya-soya do halak na manjaga. Gegir puho lang ontos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkahan in. Ge dokah pe modom lang tong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmu. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Gegir puho lang ontos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkahan in. Ge dokah pe modom lang tong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan Ia, tarima kasih ma hubani dakdanak si Buta Jocelyn. Dear Bapa Inang hita haganupan, sihol ma hita mandodingkon kanon olop-olop tahun 2022, ase riap ma hita jongjong. Ia, dear ase dua hali dodingkon hita riap. Cek. Kemudian bagi opat hita, na parlobei holi sabolah kiri nami ujung, na paduahon na i lobei nami, na patoluhon sabolah kanan, na paopatkon kanan ujung. Ia, dua hali riap mandodingkon baru bagi opat kita. Da, da, da. Ya, musik. Dodingkon hita semangat. Hundul ma kuria. Sonari bere hanami penegasan tingting hubani PHMJ saresort Kalimantan Timur. Undang hanami dengan hormat, hun GKPS Balikpapan, adong penegasan tingting. Anggo lang adong, GKPS Samarinda, aman. GKPS Persiapan Marturia Modang. GKPS Pospei Tanah Grogot. Ya, dear, ase sonari ondos ma hubani tonggo syafaat. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami, gok puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu ale Tuhan, bani holong ni atei-Mu na tarsulur hubannami, na manramotkon ronsi na patorsahon goluhnami ale Tuhan, das bani panorang siang ni ari na majenges on, boi hanami marsada ibagas malas ni uhur, mamuji pasangapkon goran-Mu marhite pesta olop-olopnami. Anggo irimang-rimangi hanami tongon ale Tuhan, lang tarbilangi hanami banggal ni holong ni atei-Mu hubannami. Ise ma gak ni hanami i lobei-lobei-Mu ale Tuhan, jolma na galek pakon na gok dosa. Tapi age pe hanami gok hahurangan i lobei-lobei-Mu, marulak-ulak do tong uhur-Mu hubannami ale Tuhan. Porini pe boi hanami hadir rup marmalas ni uhur bani panorang on ale Tuhan. Sedo halani halobihannami, sedo halani kemampuannami atap hajagoannami, tapi holan halani holong ni atei-Mu do tongon ale Tuhan. Bani haganupan holong ampa pasu-pasu-Mu in, tarima kasih, tarima kasih, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Ham Tuhan Naibata Bapanami, sihol hanami mangelek mangindo hu Bamu marhite doa syafaatnami tongon ale Tuhan. Tapi paima in sihol hanami mansopothon dosanami i lobei-lobei-Mu, bani haganup kekurangannami, keterbatasannami bagas goluh on ale Tuhan. Gok dosa do tongon hanami, bani parsahapnami, bani parlangkah pangabak, hubani sesama hasoman, tarlobih i lobei-lobei-Mu ale Bapa. Halani na holong atei-Mu, ampuni Ham hanami humbani ganup dosanami, ase talup tongon hanami manggoluh, talup hanami i lobei-lobei-Mu, janah talup hanami ale Tuhan, gabe ianan ni pasu-pasu-Mu ibagas goluhnami. Bapa parholong ni atei na i surga, domma tongon das Ambilan Na Madear hu tanoh Simalungun ale Tuhan, 119 taon na dob lewat, marhite juak-juak-Mu August Theis. Tongon ale Tuhan, bahat do pergumulan idompakkon juak-juak-Mu bani panorang ia. Janah das bani panorang on ale Tuhan, manggargar do hata-Mu in i tongah-tongah ni Simalungun, i tanoh Simalungun. Bahkan nuan on ale Bapa, hataridahan ni na marbuah do pangidangion ni juak-juak-Mu na ijia, das hu Kalimantan Timur on ale Tuhan, domma das tongon Ambilan Na Madear in. Haganupan in tongon ale Tuhan, halani holong ampa pasu-pasumu do. Janah domma tongon isaksihon hanami sekilas sejarah ni perkembangan ni Ambilan Na Madear marhitei GKPS i tanoh Kalimantan Timur. Anggo ibilangi hanami tongon ale Tuhan, haganupan in halani pasu-pasumu do. Sedo halani kemampuan nami haganupan. Tapi bere Ham do hu tongah-tongah nami warga Simalungun i Kalimantan Timur on ale Tuhan, hasadaon, kerjasama, dohot na ra hanami mambere uhur pikiran pambahenan ronsi haganup, gabe manggargar tongon hatamu in i Resort Kalimantan Timur, imulai hun Balikpapan, Samarinda, persiapan Modang ronsi Pos PI Grogot. Halani in Tuhan, domma hadir tongon hanami bani panorang on marpesta olop-olop. In ma tongon mangkamalashon hagoluhan na dob ondos hubannami marhitei Ambilan Na Madear. Halani in Tuhan, mangelek hanami hu Bamu. Holong ma Ham Bapa, sai pajonam Ham ma tongon hatamu in i tongah-tongah ni kehidupan nami GKPS Resort Kalimantan Timur on. Ase gabe siboan pasu-pasu janah sari tongon hanami tongah-tongah ni kehidupan nami, sesuai dohot visi ni GKPS tongon ale Bapa. Porsaya hanami anggo Ham do hadir mangurupi hanami, mambimbing menuntun hanami, seng anjai lang ale Tuhan, berkembang do GKPS i Resort Kalimantan Timur on. Martonggo homa hanami Bapa, secara khusus hubani hasoman nami keluarga hun Tarakan, na bani panorang on mungkin hadir do sidea, mulai panorang nantuari ale Tuhan bani pesta malas ni uhur nami on. Halani adong homa kerinduan ni sidea ale Tuhan, na sihol pajongjongkon gereja GKPS i daerah Tarakan, Kalimantan Utara. Sedang berproses do in nuan Bapa. Halani malas ni uhur ni sidea homa, iparpala-pala sidea do hadir bani horja on dengan menempuh perjalanan panjang, mamake panorang, gogoh ronsi pikiran ronsi haganup. Tapi bere Ham do hubani sidea hasadaon, malas ni uhur. Jadi dihut tongon hanami rup marmalas ni uhur bani panorang on. Halani in tarpuji ma Ham tongtong ale Bapa. Janah Ham ma na mamasu-masu ronsi na pasauthon rencana parjongjong ni Pos PI i kota Tarakan, atap antigan pe panorangni ale Tuhan. In ma panorang sidearan na ipatotap Ham tongon ale Bapa, marpasu-pasu Ham bani haganupan rencana horja in. Martonggo homa hanami ale Tuhan, hubani preses nami pakon inang na mewakili pimpinan sinode nami, na boi hadir i tongah-tongah nami bani panorang on, na sihol mambobai hanami padashon hatamu i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Resort Kalimantan Timur. Sidea pe ale Tuhan, das ibagas na horas sehat-sehat do i Balikpapan on. Iring-iring, itogu-togu Ham do sidea i pardalanan, boi hanami pajumpa ibagas malas ni uhur. Janah mangelek hanami hu Bamu, bani rencana parmulak ni sidea pe patar ale Tuhan hu Jakarta. Ham ma na mangiring-iring manogu-nogu sidea. Ham ma tongtong na mambere kesehatan, semangat pelayanan, ronsi haganupan ale Tuhan, ase tongtong ibagas na horas dirgas melayani i tongah-tongah ni kuriamu sa-Distrik 7 ale Tuhan. Sonai homa bani haganup full timer nami na melayani i tongah-tongah ni Resort Kalimantan Timur on. Bani haganupan keberadaan ni sidea ale Tuhan, sonai age haganup keluarga. Sonai age i tongah-tongah ni pelayanan ale Tuhan. Iboto Ham do tongon ale Tuhan, naha jarak pelayanan ni sidea, na memerlukan waktu, na memerlukan tenaga, tapi tongon ale Tuhan, ibere Ham do semangat tongtong hubani sidea, hasehaton, Ronsi hadirgason ale Tuhan, sidea pe tongtong tongon boi bagas malas ni uhur melayani hanami tongah-tongah ni kuriamu. Age pe bagas na loja sidea ale Tuhan, tapi margogoh do tongtong marhitei pangurupihon na humbamu ale Bapa. Martonggo ma hanami ale Tuhan, hubani haganupan PHMJ, pengurus resort, majelis, na gabe juak-juakmu i tongah-tongah ni kuriamu ale Tuhan. Holong atemu marpangabat tongtong Ham ale Tuhan. Ham ma na mambere ronsi na manuntun sidea tongtong bani tugas pelayananni. Ase marhiteihon ni sidea, horja ni sidea tongon ale Tuhan, boi lambin tarmulia goranmu i tongah-tongah ni kuria in. Janah tarida buah ni pelayanan ni haganupan parhorja i kuriamu ale Tuhan, bani haganupan horja ni sidea. Martonggo ma hanami ale Tuhan, hubani panitia pesta olob-olob nami bani panorang on, na dob merencanahon, menyelenggarahon haganupan horja in. Marloja-loja sidea ale Tuhan, mamake waktu, pikiran, tenaga ronsi pambahenan ale Bapa. Haganupan in tongon halani panumpakihon na humbamu do. Ringgas uhur ni sidea marhorja, ibere sidea pikiran ni ronsi haganup, mambahen boi tongon ale Tuhan terselenggara acara on ibagas na dear, janah dapotan malas ni uhur hanami rombang bani panorang on. Sai marpasu-pasu ma Ham hubani sidea haganupan ale Tuhan, na dob marhorja marloja-loja, ronsi haganupan kuriamu, na mengambil bagian bani horja on ale Tuhan. Humbani kuria nami Pos PI Grogot, persiapan marturia modang Samarinda ronsi Balikpapan on. Saling berjauhan do jarak nami tongon ale Tuhan. Tapi boi do ipasada Ham hanami marhitei horja on. On ma tongon malas ni uhur iban nami, janah boi hanami pajumpa ibagas malas ni uhur. Martonggo homa hanami Bapa hubani jemaatmu, na bani panorang on lang boi hadir pakon hanami marmalas ni uhur. Lang ibotoh hanami aha be abat ni sidea ale Tuhan. Tapi adong do homa na ibotoh hanami, jemaat ni kuriamu sonari on na sedang bani parsahiton, bani perawatan pemulihan bani parnaboriton. Holong atemu ale Tuhan, age pe lang rup hanami bani panorang on. Marpasu-pasu ma Ham bani sidea, bani haganupan proses perawatan, sonai ge usaha na ipadalan, obat na ipangan. Ham ma na mamasu-masu ale Tuhan, ase boi bani panorang ni holi boi sidea sehat use pulih haganupan humbani parnaboritanni. Janah boi hanami use pajumpa ibagas malas ni uhur, na laho mamuji pasangaphon Ham. Ronsi homa haganupan ale Tuhan, bani haganup jemaatmu, bani kondisi ronsi keberadaan nami, bage-bage ni na masa ibolus hanami, ihadapi hanami, pergumulan hidup, sitaronon tongon ale Tuhan, lang tarbilangi hanami haganupan in. Tapi porsaya hanami talar do i lobei-lobeimu haganupan in ale Bapa. Marhiteihon ni in, age pe sonaha tongon situasi na idompakkon hanami, pusok uhur, kesulitan hidup, pergumulan, bage-bage ni sitaronon, pargogohi Ham hanami mandompakkon in haganupan. Ase unang ale Tuhan, gabe bumbang hanami ibagas goluh nami, janah mampangkurangi haporsayaon nami hu Bamu. Porsaya hanami Bapa, aha pe na iahapkon hanami, na idompakkon hanami, bagian ni holongmu do tongon in, na laho menempa hanami, ase lebih orot hu Bamu ibagas goluh nami. Martonggo homa hanami ale Tuhan, hubani haganup pimpinan nami, pimpinan GKPS, mulai pimpinan sinode, pendeta distrik, pendeta i resort-resort ronsi haganupan jajaran tongon ale Tuhan. Ham ma tongtong na mambere pasu-pasu bani sidea. Ham ma na mambere malas ni uhur. Ham na mambere hasehaton ronsi hadirgason ibagas na mangkoseihon haganup horja in. ase hubani panorang-panorang na sihol roh, lambin taridah tongon hasadaon nami, ase marhiteihon in marsangap ma Ham tongtong ale Tuhan marhitei GKPS nami on. Ham ale Tuhan Naibata Bapa nami, buei sihol sielekkonon nami hu Bamu, tapi lang tarpajujur hanami haganupan ale Bapa. Tapi porsaya hanami, tangkas do i lobei-lobeiMu haganupan, aha ma na patut sibereonMu atap pe sijalon nami bagas goluh on. Halani in saguru hu Bamu ma hanami haganupan ibagas goluh on ale Bapa. Porsaya hanami bani holong ampa kuasaMu, seng anjai lang martorsa do tongtong goluh nami. Secara khusus bani acara on ale Tuhan, na sihol berlanjut ope ronsi akhir holi ale Tuhan. Holong ma Ham, Ham ma na campur tangan, Ham ma padaohon haganupan segala hambatan, termasuk gangguan lingkungan ale Tuhan. Atap pe mungkin kehadiran nami i tempat on, adong sebagian hasoman, tetangga, atap ise pe in ale Tuhan, na merasa kurang berkenan, holong ateMu, Ham ma tongtong na palamlamhon uhur ni sidea, ase haganupan rangkaian acara nami ronsi salosei holi ale Tuhan, mardalan haganupan ibagas na dear, janah holi selesai acara na sihol mulak be hanami hu ianan nami be. Holong ateMu iring-iring togu-togu Ham hanami marsada-sada, ase boi hanami das i rumah nami be, ibagas malas ni uhur halani panramotion na humbaMu. Tarpuji marsangap marmulia ma ibagas goluh nami Bapa, marhite-hite Jesus Kristus, martonggo mangelek-elek hanami hu Bamu. Amen. Paima ijalo hita Ambilan Na Madear, na ipadas ni Bapa Presesta, Bapa Pendeta John Ricky R. Purba, M.Si., dear pasirsir hita uhur pakon pikiranta. Marhitei mandoding hita Haleluya nomor 448, ayat 1 das hubani ayat 2, Matin ni in do hape. Dodingkon hita dodingon ayat na paduahon, Sai jalo Ham Tuhan in. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam. Songon bonih na madear na sinaburhon bani tanoh na lambutan, sonai ma hataMu Tuhan, ondos jonam, berakar, marbuah, manggargar i tongah-tongah pardalanan ni ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Minggu na pa-15-hon dob Trinitatis, Pesta Olob-olob GKPS Resort Kalimantan Timur, hata ni Tuhan ondos hubanta, ai ma humbani 1 Timoteus, bindu 6, ayat 6 das hubani ayat 10, sonon ma ihatahon. Pansarian banggal do tongon hadaulaton in anggo marhasoman uhur na sonang. Ai seng dong iboan hita hu tanoh on, anjaha aha pe lang tarboan hita laho luar. Halani ai anggo adong banta sipanganon ampa parhiouon, hasonangkon hita ma ai. Ia halak na sihol bayak, madabuh do hubagas parlajouan ampa siding ampa bagei ni hisap-hisap haotoon, na mangagou anjaha na mandabuhkon jolma in hubagas hamagouan ampa hasedaon. Ai urat ni sagala hajahaton do uhur na holongan bani duit. In do isura-surahon na deba mambahen kahou humbani haporsayaon, gabe iaikkon buei sitaronon bani dirini. Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih, izinkan saya membaca dalam bahasa Indonesia karena banyak ini namaposonta, remaja dan anak-anak sekolah minggu, supaya mereka juga ikut merasakan buah ni olob-olob marhitei hata ni Tuhan. Dalam ayat 6 sampai dengan 10, demikian firman Tuhan. Memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup memberi keuntungan yang besar. Sebab kita tidak membawa sesuatu apa pun ke dalam dunia, dan kita pun tidak dapat membawa apa-apa keluar. Asal ada makanan dan pakaian, cukuplah. Tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat, dan ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa dan yang mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Karena akar segala kejahatan ialah cinta uang. Sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman dan menyiksa dirinya dengan berbagai-bagai duka. Saudaraku yang terkasih dalam Kristus Yesus, ada kata-kata bijak mengatakan, ibadah adalah kehidupan, kehidupan adalah ibadah. Saya mau mengatakan salam olob-olob melalui ibadah ini. Benarkah ibadah adalah kehidupan, kehidupan adalah ibadah? Yang pertama saya akan manisei, yaitu saudara kita Pos PI Grogot. Horas! Horas! Persiapan modang. Horas! Horas! Samarinda, horas! Mantap do Samarinda on. Na marbaju seragam do nai kan? Iya, semalam modang marbaju seragam. Hasoman nami na hun Tarakan, horas! Damanik, Munte, Sembiring, Saragih. Opat halak sidea rohan Tarakan. Saya mau manisei tuan dan nyonya rumah. GKPS Balikpapan, horas! Horas! Saya harus apresiasi nasiam hasoman. Haganupan penampilan nasiam luar biasa. Amin. Bagaimana nasiam sebenarnya jika beribadah di tengah-tengah iman percaya mereka? Jangan beribadah, jangan memuji Tuhan, tapi na ulang tong ihobaskon. Jangan beribadah, tapi kejujuran itu sama sekali hampa dalam kehidupannya. Jangan beribadah, tapi ada sesuatu sandiwara, lip service, kemunafikan dalam kehidupannya. Apa itu buah ibadah? Sayang sekali nasiam inang, anggo marhite ibadahta on, gira sogot nasiam puho untuk salon, jam 1 sampai jam 4 pagi, anggo das konsi bani ibadah on marungut-ungut nasiam. Saya juga tadi pagi kasihan juga melihat istri saya ini. Jam 4 pagi sampai jam setengah 8, modom bana soding. Halani jam 4 pagi domma marsalon, mabiar bana anggo langkop sonon, songon na helpet ma use. Dengan perjuangan yang seperti itu, anggo marah do bana, anggo marsungut-sungut do bana, ada ketidakjujuran di sana, bohong. Apalagi hita bapa on, non ma jenges ni gotongta, suri-surita pakon manik-manik yang diberikan Kalimantan ini, kalau dalam hati saya, epes uhurhu mangida nasiam, ibadah saya bohong. Adong do nasiam inang on mamuji hanami bapa, dob konsi ididah nasiam sonon ma ganteng ni hanami? Adong? Kalau ada yang memuji, "Oh, ganteng kali bapak pagi ini, luar biasa." Coba tunjuk tangan dulu, inang. Waduh, hanya yang di depan. Yang sebelah sini, sayop ma pandita nini ma homa. Tarima kasih ma bani nasiam inang, nasiam inang on. Ada dipuji tadi pasangannya karena luar biasa? Iya. Sambola-sambola adong na mangkatahon, adong. Au pe agak bingung do. Karena apa? Karena kalau kukatakan, "Domma mangan ham pandita?" Lape ningku, bingung do nasiam. Oh? Bingung. Kita bapa. Paima ibadah on, adakah kita memuji, mengapresiasi sinrumahta? Oih, luar biasa. Songon na jenges ma ham inang nimmu. Ada bapa? Ada, Pak? Boleh tunjuk tangan? Wah, mantap. Tapi sahali lagi, kalau memuji jangan pakai kata songon ya, Pak. Jenges ma ham, ai lah. Nggak usah pakai kata songon na jenges ma ham. Anggo huhatahon, janah ihatahon pandita on hubakku, songon Ephorus ma ham, Pak Preses. Ephorus au? Oh? Lang. Yuh, songon dalahi ma ham ningku. Keberatan atap lang nasiam bapa? Keberatan. Halani ai anggo mamuji, mamuji saja. Jenges ma ham inang, selesai. Amin. Jangan ada kata-kata songon na jenges, berarti belum jenges. Itu yang diharapkan Paulus dengan pelayanan Timotius kepada orang-orang percaya. Ibadah itu adalah ibadah yang benar-benar menjadi kehidupan, ibadah yang mengucap syukur, ibadah yang benar-benar menjadi hidup dan kehidupan mereka. Mulak pe hita holi humbani ibadah olop-olop on, tidak ada yang saling menyalahkan, tidak ada saling mengkritisi, tidak ada saling menghujat satu dengan yang lain. Amin. Nai ma dauh ni pardalananta. Kalau mencari yang kurang, semua bisa, Bapa Inang. Apalagi mulak honsi hanjon i atas sepeda motor ni, marsigotikan ma bapa ai pakon inang ai, nongkan ai pe huhatahon lang dihut pala ham kor, sonai do tong soramu, fals do tong nini, anggo sonai bertobat sajalah, Bapa Inang. Tapi saya imani, Tidak ada yang seperti itu. GKPS Resort Kalimantan Timur on. Amin. Tunjukkanlah ibadah kita. Ibadah yang benar-benar hidup dalam kehidupan, ibadah yang benar-benar adalah sesuatu yang lahir dalam iman. Karena apa? Karena kita adalah homo religio, manusia yang beribadah. Kalau ada sampai saat ini orang tidak mau beribadah, berarti dia bukan homo religio. Homo religio, dia merindukan ibadah. Puji Tuhan, hasomanta hun Tarakan, mereka yang meminta kalau bisa ada ibadah di Tarakan. Berarti homo religionya keluar. Ipungkah-pungkah ma ibadah ijon nini hubani pandita resortta. Bukan dari sini yang ke sana mangkatahon ibadah ma ijon da, bukan. Humbani sidea do marsura-sura, ibadah ma hanami ijon pandita marhite pengurus resort, i Tarakan on, tumpuan halak Simalungun, berarti keluar homo religionya. Ai do ase bani hita haganupan ijon, kan lang adong na ipaksa-paksa, eta, olob-olob hita hu Kaltim da, eta, olob-olob hita da, nggak ada itu. Semua keluar dari dalam hatinya, semua keluar dari dalam emosi secara mentalitas haporsayaonni. Nasiam hasoman, orang yang beribadah adalah orang yang tahu bagaimana ajas kepatutan. Orang yang beribadah adalah orang yang tahu bagaimana kesalehan. Orang yang beribadah adalah orang yang tahu bagaimana kesetiaan. Orang yang beribadah adalah orang yang tahu memilah-milah mana kesukaan Tuhan, mana gabe hagigi ni Naibata bani pargoluhan. Ai do ase ihatahon Paulus hubani Timoteus, ibadahlah. Matius 6 ayat 33 dikatakan, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu." Parlobei ma pindai hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoranni, dob ai tambahkononni do ganupan ai bennima, tambahkononni do ondeng hu bennima. Apapun tidak ada yang kita bawa dalam kehidupan ini. Hidup kita di dunia ini hanya sesaat, sementara saja. Kalau filsafat orang Jawa mangkatahon, goluh ni jolma on ibarat seorang peminum teh di kedai kopi. Selesai dia minum, pulang, tidak nampak lagi punggungnya. Selesai. Kan lang adong hita na minum kopi, minum teh di kede, dob konsi mulak, daram-darami, irik-irikkon terus. Huja do ia mulak, nggak ada itu. Hidup kita juga seperti itu. Selesai minum, selesai kompetisi, selesai pertandingan di dunia, selesai semua. Hata on mangkatahon tidak ada yang kita bawa dan tidak ada yang bisa kita bawa pulang. Adong pe sonari piga-piga artanta pakon haganupan na adong bamu, semuanya itu adalah semu dan tidak ada keabadian. Karena itu, itu bukan menjadi prioritas utama bagi orang yang beribadah. Prioritas utamanya adalah mencari Tuhan dalam kehidupannya, bukan mencari sesuatu yang hanya fana, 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 yang akan hilang dan sirna semuanya. Naha pe banggal ni rumahta, ujung-ujungnya hanya 10 keping papan saja. Ai do, naha pe jenges ni bajumu, firman ini mengatakan apapun tidak ada yang kita bisa bawa. Mau inang pakai pink butik, mau pakai blazer, mau pakai Prancis, hanya satu yang bisa dibawa, bajunya saja. Lang homa haganupan. Ai do ase ongga bapa inang turi-turian, sada niombah, sanggah marujung goluh bapani, sanggah goluh ni bapani on opat gigi omasni. I atas dua, ijon dua, i pudi dua. Marujung goluh konsi ibagas batang, laho itutup ma batang, ihatahon anakni on ma, tongkin pandita nini. Mase, lang pala iboan nini gigi omas ni bapani ai nini. Halani aha? Firman mengatakan, tidak ada yang bisa dibawa, tidak ada yang bisa dibawa keluar. Ya, ibuat ma gigi omas ni ai nini. Salah sada betul. Tapi yang lainnya ada efek ekonomis di sana. Ai sayang ma ai, piga kilo ai gigini ai na opat ai nini kan, mase pala ibuat ho hu tanoman, kenapa nggak sama kami saja nini. Itu mau dikatakan Bapa Inang hita haganupan, pasonang-sonang nasiam ma goluhta on i tanoh hasiangan on. Amin. Carilah teman, bukan cari musuh. Carilah yang indah, carilah yang enak, bukan yang menyulitkan dalam kehidupan ini. Sebentar saja, sonaha pe bahat ni sipanganon holi, pita sapiring das sajatahta. Kalau makan di lounge, di bandara, kita bebas makan begitu banyaknya, mau pernak-pernik apa, mau memilih yang mana, silakan saja. Tapi na satuk ukuran ni boltokta dassa. Tidak ada yang lebih daripada itu. Ase hubanta haganupan, di sini dijelaskan dan dikatakan, anggo domma jika sudah ada makanan, jika sudah ada pakaian, cukuplah. Sedo dalam arti lang porlu na legan, bukan. Paulus Timoteus mangkatahon hubani sidea halak Jahudi pakon non Jahudi dalam kehidupan rohaninya, jika kebutuhanmu sudah tercukupi, cukuplah. Lang pala idarami be na lang adong. Hanami bapa on gati do mandarami na lang adong. Ai do pa, amin do. Amin atap aman. Saya kasih contoh seperti ini. Mangan ma i rumah riap pakon keluarga. Domma dong atup ni jai, saksang domma dong. Dencis domma dong. Ikan teri domma dong. Aha do, singkong, daun singkong ditumbuk dengan santan sudah ada. Sambal itir-itir domma dong. Sop domma dong. Salosei martonggo, amin nini. Lang adong gulamo, nini bapa on tong. Dia cari tetap yang tidak ada. Nai ma matinni, nai ma enakni, nai ma atupni, lengkap-lengkip. Dicari juga yang nggak ada. Tapi lang bapa-bapa, kaum bapa, hanami bapa na adong i Resort Kalimantan Timur on. Na ijai do ai. Jangan dicari yang tidak ada. Kalau lalap kita mencari yang tidak ada, akan timbul efek-efek yang negatif dalam kehidupan ini. Ase anggo domma kebutuhan itu tercukupi, cukuplah. Beda do kebutuhan pakon keinginan. Kalau keinginanta bahat sekali, banyak sekali, banyak sekali keinginanmu. Tapi kebutuhanmu tidak banyak. Ase ulang mandarami habayakon. Silahkan kaya, tapi bukan kaya itu yang menjadi prioritas dalam hidupmu. Jangan dikejar uang, pasomal-somal nasiam ma duit mangayak ham. Ongga do ham iayak-ayak duit? Huh? Ongga do? Atap gatinan do hita mangayak duit? Anggo sapari Bapa Purhanger, kalau dibilang kaya, itu definisinya apa? Apakah karena banyak harta? Saya mau sekarang kaya luar biasa. Jangan malu-malu lah. Iya, terima kasih. Anggo orang tuata, bayak itu. Kalau anaknya 10, 12, 13, bayak ma. Halani aha? Bayak niombahni, banyak anaknya. Lupa ia. Jadi orang yang kaya itu dalam definisi secara arti bahasa Inggris adalah orang yang lupa berapa banyak hartanya. Anggo idingat ham pe hartamu, belum kaya ham. Piga mobilmu, Pak? Dua pandita, belum kaya. Masih idingat ham do. Piga mobilmu, piga tanohmu? Modang, Grogot, i Bajalingge. Ah, lupa au, berarti bayak ma ham. Ulang homa, piga mobilmu, padahal domma ijin i garasi ai do taridah dua, piga mobilmu husungkun. Ai, lupa au pandita nini, ase huhatahon bana bayak, lang homa sonai da. Lah. Tidak perlu mencari kekayaan dalam kehidupan ini. Aha ma pala siayakon ai, karena dia adalah milik Tuhan dan punya Tuhan. Allah yang Maha Kaya akan memberikan apa yang perlu dalam kebutuhan kehidupan kita. Anggo iayaki hita pe ai, sumbernya dari Bukit Sion, itu terbuka. Anggo iayaki hita pe habayakon ai, firman ini mengatakan kita akan jatuh dan tersiksa, kita akan terjerumus kepada hal-hal yang membawa kita negatif dalam segalanya. Duit mando ibagas pikiranta. Bukan dalam arti tidak perlu duit. Uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh uang dalam kehidupan nini hasoman. Tapi kan uang tidak segala-galanya. Demban, satapuk demban bisa menghapus, membayar utangmu. Betul? Betul? Betul. Tapi tidak bisa selama-lamanya terjadi itu. Anggo sapari iboan ham satapuk demban hu bakku, ai pandita, uang utangku na 500 ribu ai, selesai ya, selesai, ningku do. Tapi lang boi satapuk demban itu berguna untuk menghapus utang. Boan ham hu pintu gerbang tol, ai lang adong pin kunci tolku bah, tolku, tempelhon dembanmu in hujin anggo tarbuka do pelang ni ai. Tapi hati yang murni untuk bekerja sebagai homo labor, orang-orang yang bekerja dengan baik, dia tahu bagaimana mengerjakan sesuatu dalam aktivitas, dalam profesinya, dalam kehidupannya, dia tahu mempergunakan itu sehingga dia percaya, anggo huhorjahon on, Tuhan akan membuka berkatnya untuk saya. Sehingga Paulus mengatakan, yang kerja itu harus makan. Jadi lang ongga orang yang bekerja tidak makan. Karena apa? Itu adalah haknya. Hakta do ai, bukan kewajiban mereka untuk membayar kita, tidak, hak kita. Halani ai pongkut ma, inunut ma marhorja selama masih ada kesehatan, karena itu adalah bahagian dalam ibadah di tengah-tengah hidupmu. Hita haganupan ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Hidup kita harus punya efek, dampak melalui ibadah ini. Karena apa? Akar daripada segala dosa adalah holongan bani duit. Holongan bani duit. Mengucap syukurlah dalam segala hal, karena itulah yang diinginkan Kristus bagimu. Ihamalaskon ma domu hubani na adong, bukan yang tidak ada. Anggo dong pe duitmu sonari sekian-sekian, terima kasih ma bamu Tuhan. Andohar ipake ham au parhiteanmu laho gabe pasu-pasu, parhiteanmu laho mamake on ibagas goluh na madear, ibagas pos na madear, ibagas jalur na madear. Inang parsonduk nami, nasiam haganupan parbahul-bahulna luar biasa do ham. Ai do, pitu bahul-bahul nasiam. Ada yang penting, ada yang terpenting, ada yang paling penting, ada yang lebih penting, ada yang luar biasa pentingnya, dan itu adalah bahul-bahul na papituhon. Anggo hanami kan lang. Dong lah 200, nah son, sik nini do. Karena apa? Kami pakai rasio, logika. Keluar sekarang, kami berikan sekarang, kami royal sekarang, saya imani besok akan datang. Padahal lang homa. Kalau inang, tidak. Dong duit nasiam 200 ribu, roh ma bapa mangkatahon, bakku lobei 50 untuk beli sigaret. Padahal besok anak-anak mau berangkat ke Tebing, mau berangkat ke Jakarta, mau berangkat ke daerah yang dekat sini untuk sekolah, pasti lang ibere nasiam. Karena apa? Ada yang paling dan lebih penting. Pasoham lobei mangisop. Niombahta ongkosnya ini. Artinya, mari duit yang ada bagi kita itu bukan menjadi dosa. Lang gabe dosa duit ai. Lang gabe sibolison hita halani duit ai. Lang homa halani duit ai samak haganupan. Mana yang jujur, mana yang tidak jujur, mana yang benar, mana yang tidak benar, tidak ada lagi dalam hidup ini. Bukan begitu. Lang homa sonai halani duit ai. Kalau mambere ham, mambere melalui duit, holi manortor, adong do manortor kan, ketua? Anggo mambere ham bani duit na sihol ipaondos ham, memberilah dengan tangan yang bersukacita dan hati yang bersukacita. Amin. Amin. Pernah merasakan tangan mau memberi, hati tidak? Pernah? Tanganku mau memberi nih, Pak Porhanger. Tapi hatiku, jangan, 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 nini do. Atau tanganku tidak mau memberi, hatiku mau memberi. Bere ma praeses, bere ma pendeta Rikin. Oh, mangaha homa hu, mangaha homa, ningku, lambin hu. Pernah seperti itu? Pernah. Tapi firman ini mengatakan, ase ulang holongan bani duit pardalanan ni goluhta on, uang itu menjadi berkat bagi kita, uang itu menjadi sesuatu yang luar biasa bagi kita. Mari kita pakai itu menjadi berkat dalam kehidupan kita di tengah-tengah rohani yang beribadah kepada Tuhan. Amin. Amin. Itulah dia buah olob-olob. 119 tahun Injil di Simalungun. Ibadah yang benar, ibadah yang berefleksi, ibadah yang benar-benar mengaminkan bahwa aku akan selalu hidup di dalam Tuhan, maka segala kebutuhan akan Tuhan yang mempertanggungjawabkan untuk kebutuhan dalam kehidupanku. Sehingga apa pun yang ada dalam hidupku, itu tidak menyombongkan diriku, tapi akan membesarkan Tuhan dalam kehidupanku. Berapa pun, apa pun, sebesar apa pun berkat yang Tuhan berikan satu bulan dalam kehidupan keluargaku, biarlah itu menjadi berkat yang dari Tuhan. Melalui kejujuran, melalui kerja keras, melalui keringat, aku menghargai itu dan selalu mengucap syukur dalam kehidupan ini. Sehingga Tuhan layakkan aku dalam kematangan sebagai orang yang sudah menerima Injil, bisa mengapresiasi aku menjadi berkat dalam hidup ini. Karena apa? Tidak ada yang bisa kita bawa dalam hidup ini. Seperti lagu, "Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke sorga. Ini saja yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia pada-Mu Bapa. Ke mana pun kubawa, hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selama-lamanya." GKPS Resort Kalimantan Timur menjadi GKPS yang beribadah. Itulah buah olob-olob kita dan selalu menjadi berkat, mengucap syukur dalam kehidupan kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kita berdoa. Tarima kasih ma bani hata-Mu, Tuhan. Ondos i tongah-tongah nami, bahwa hidup kami adalah hidup yang beribadah. Hidup yang benar-benar setia, taat. Hidup yang benar-benar bersandar di dalam Tuhan. Ibadah itu bukan rutinitas. Ibadah itu bukan secara kultur saja. Tapi kami hidup dalam ibadah, dan ibadah adalah kehidupan kami. Lambin roh dear ni ma pargoluhan nami, lambin roh jenges ni ma haporsayaon nami, lambin roh matin ni ma panisei nami, janah lambin marbuahkon buah na madear ma ucapan syukur nami hu Bamu. Itulah dia ibadah, Tuhan. Karena melalui itu, Tuhan membuka tingkap berkat dalam kehidupan kami untuk mencukupkan apa yang perlu dalam kebutuhan-kebutuhan pokok hidup kami. Berapa banyak pun harta yang kami miliki, itu tidak menjadi keselamatan bagi kami. Tading do holi haganupan nin Tuhan i tanoh hasiangan on. Karena itu kami bukan mencari harta dunia. Kami mencari harta surga. Kami bukan mencari kehidupan dunia, tapi kami mencari kehidupan yang kekal, yang abadi bersama dengan Kristus, Mesias, Juru Selamat dalam kehidupan kami. Sehingga uang bukan menjadi tuan dalam hidup kami. Uang bukan menjadi dewa, uang bukan menjadi prioritas dalam kehidupan kami. Halani akar ni haganup dosa adalah holongan bani duit. Melalui pekerjaan kami, usaha kami, dengan pelegan-legan profesi kami, Tuhan akan memberikan berkat yang luar biasa. Dan kami harus mengucap syukur, boleh menjadi berkat dalam kehidupan kami. Pasu-pasu Ham kuria-Mu GKPS Balikpapan, GKPS Samarinda, GKPS Persiapan Modang, GKPS Pos PI Grogot, hasoman nami hun Tarakan, ase totap sada sidea Tuhan. Ibagas sihol ni uhur dan mambahen goluh mereka adalah prioritasnya adalah ibadah dan ibadah dan beribadah. Ase Tuhan, paherbang Ham tangan-Mu, mamasu-masu goluh ampa rumah tangga keluarga nami, niombah nami pakon haganupan silahoan nami. Pasu-pasu Ham panitia pesta olob-olob GKPS Resort Kalimantan Timur on. Bani bagei-bagei na domma iranggi, ijojei sidea, ibuhul sidea, janah ihobaskon hanami ibagas ombas on. Manumpak hubani na madear ma haganup, bahen sangap bani goran-Mu. Hasoman nami Pendeta Resort, Pendeta Friska, Vikar Frans, pakon keluarga, pengurus resort, perutusan Sinode Bolon, PHMJ pakon haganupan majelis, sintua Samas, hinaholongan ni uhur, pengurus kategorial, pakon calon sintua, calon Samas, pasada Ham totap rombuk ria ni sidea. Ase boi sidea bersinergi ibagas sinergitas na baik untuk mendesain, mengkombain, dan mandalankon ibadah-ibadah dengan baik, dengan persiapan yang baik. Sehingga goran-Mu tarmurmur, tarmulia i tongah-tongah Resort Kalimantan Timur on. Pasu-pasu Ham hanami haganupan na mangidangi Ham bani pesta olob-olob on. Pinuji ma goran-Mu. Jalo Ham ma hanami bagas tonggo nami, marasomankon kuasa pakon goran ni Anak-Mu Jesus Kristus na totap mangkaholongi hanami. Amen. Ase roh ma nasiam petugas panggalang. Jemaat Tuhan yang terkasih dalam Kristus Yesus, domma tangkas nuan banta partalar ni holong ni Tuhan Naibata, na dob manruntas dalan hu hagoluhan in. In ma na talup sinta hatarimakasihonta bani panorang olob-olob on. Halani ai talup do hita pataridahkon malas ni uhurta in marhitei galangan na gabe lungbuah ni uhurta. Ia pasu-pasu ni Tuhan, usih do songon hayu na ramos marbuah. Janah tong do ipasirsir ganupan in bahen haporluan ni goluhta. Halani ai, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber bindu 13 ayat 16: Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Irik mangondoskon galangan, puji hita Tuhanta marhitei dodingta, roh hita sonari hu lobei Tuhanta. mandodingkon sadinari roh hita sonari hu lobei ni Tuhan. Hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang gangan malas uhur, dear ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni buei tumang ijalo hita ale. Umbingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi ngoluta pasu-pasu ni Tuhan. Ai idop ni uhurni do manobus hita, ai hayu parsilang na gabe galangan. Sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan in ale. Riap ma hita jongjong. Ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami. Ondos ma Bamu. Tonggo panutup galangan pasu-pasu. Domma ihopkop Tuhan Naibata goluhta marhitei holongni na tarsulur in. Malas ma uhurta, janah marmegah-megah ma hita. Hita hamuliaon ni Tuhan in. Hita do parhitean laho pataridahkon, janah pasautkon horja ni Tuhanta. Habujurhon hita ma in. Marsitoguan janah marsitolongan ma hita, marusan ma hita. Martonggo ma hita. Ham ale Tuhan, sirsir do hanami gabe saksi bani harajaonmu. Mambaritahon hamuliaonmu bani nasa tanoh. Domma ipatupu hanami galangan nami. Galangan malas ni uhur tanda ni na sirsir do hanami mangihutkon Ham. Pasu-pasu Ham ma in Tuhan, manguruskon Ham galangan sipudingan, anggo lang ibagas bosi ni uhur nami. Ase tongtong ibagas uhur na martarima kasih ma hanami mandalani goluh nami, janah tongtong mamuji goranmu, Tonduy daging uhur ampa gogohni. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ulang bai na sambor, sai Bamu ma in. Ningon gok Bamu ma. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipaju begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Kuria hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. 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 Postludium, salom, salom, salom ma bamu, sambil kita berjabat tangan pakon hasoman kanan dan kiri kita, siamun pakon siambilonta. Shalom, shalom, Naibata mangkasomani ham. Shalom, shalom, shalom ma bamu. Shalom, shalom, Naibata mangkasomani ham. Horas ma hubanta haganupan. Horas. Hubani nasiam sipadalan galangan, ase hujon ma hita. Kita boleh berfoto yang melayani kita. Siboan tonggo sapaat, Bapa ASB nami, ase roh hita i lobei yang melayani di pesta olop-olop ini. kurang kuat suaranya. Iya. Kita ini marolop-olop bersukacita ya. Jadi kalau kami bertanya dari sini, apa? Sintua kami, sintua letnan. Iya, jadi apa yang harus kita katakan? Ihatahon hanami marolop-olop. Balos nasiam, aha pe na masa. Iya. Iya. Jadi anggo ihatahon hanami aha pe na masa, balos nasiam marolop-olop. Isuba hita tene. Marolop-olop. Aha pe na masa. Weh, ketahuan loh belum makan loh kayaknya. Aha pe na masa. Coba dulu. Marolop-olop. Aha pe na masa. Aha pe na masa. Totap marolop-olop. Amin. Ya, berikan kemuliaan dong untuk Tuhan kita. Tepuk tangan. Sebentar kita mau lihat penampilannya ya. Jadi, oke. Ipatugahkon hanami, na parlobei ai ma perlombaan vokal grup kategori anak sekolah minggu remaja. Ya. Jadi peserta nomor 01 boleh bersiap-siap di sebelah kanan kami. Iya, yang sudah kita tentukan. Ya, jadi intinya untuk semua yang ikut perlombaan dari kategori vokal grup anak sekolah minggu ataupun remaja, kami persilahkan, kami dari depan sini sebelah kanan ya. Iya. Silakan ke sebelah kanan biar bersiap. Iya, jadi sesuai urutan ya. Jadi peserta 01 nanti naik ke panggung, kemudian peserta 02 sudah bersiap-siap di sebelah kanan kami. Begitu juga dengan peserta yang ketiga untuk kategori vokal grup anak sekolah minggu remaja. Ya, betul. Ini kita masih kasih waktu kah? Ya, untuk Iya. Jadi perlombaan kita pada siang hari ini akan dinilai oleh tiga orang dewan juri yang sudah kita undang. Yang pertama itu adalah Bapak Pendeta Resort kita, Pendeta Jerry Calvin Purba tene. Jongjong ham, Pendeta. Iya. Ya. Dan ada dua juri tamu yang kita khusus undang untuk melakukan penilaian pada siang hari ini. Yang pertama itu juri yang kedua adalah Yang kedua adalah Andika Agustio Sitorus. Silakan berdiri supaya ada yang kenal. Agustio yang mana ya? Coba lambaikan tangannya supaya mereka pada kenal. Oh ya. Ya. Yang ketiga ini masih Sitorus juga saudaranya, yaitu saudara Daniel Gunawan Sitorus. Ya, kami persilakan berdiri dulu, Bang. Iya, kalau itorih hita haganupan, hasomanta on domma mangiring hita humbani nabodari KPI pakon ibadahta bani siang nari on. Ai ma sidea domma berpengalaman sebagai musisi, baik mengikuti juara lomba vokal grup baik di tingkat Kota Balikpapan, baik di tingkat Provinsi Kalimantan Timur, dan juga pernah menjadi juara vokal grup mewakili Kalimantan Timur di tingkat nasional. Jadi tidak diragukan lagi. Iya. Ya, jadi saudara apa, Sitorus bersaudara. Iya, Sitorus bersaudara ya. Kita berikan tepuk tangan dulu buat dewan juri kita pada siang hari ini. Iya. Ya. Jadi langsung ya kita undang Boleh, peserta boleh. nomor 1. Iya. Iya. Peserta nomor 1 lomba vokal grup kategori anak sekolah minggu remaja sudah siap? Iya. Kalau sudah siap boleh naik ke atas. Kita cek sound langsung di atas. Iya. Waktu dan tempat kami persilakan ya, supaya kita mengejar durasi kita ya. Ya, adik-adik kami boleh langsung naik ke panggung. Jadi untuk teman-teman, adik-adik atau orang tua yang ikut berpartisipasi dalam perlombaan, mengingat kita waktu sudah diatur oleh tim acara, jadi kalau bisa permintaan kami, bagi yang ikut di pertandingan sudah bersiap di sebelah kanan dari panggung ya. Iya, terima kasih. Mendekat ke mic aja, dicoba aja dulu. Iya, kita cek sound dulu ya. Iya, kurang ke depan mendekati mic biar kelihatan. Iya, kedengaran ya. Untuk alat musiknya kedengaran, kurang ke depan lagi, kurang ke depan lagi. Ya, coba agak ke depan lagi. Iya, adik-adik ini, lagu yang akan dinyanyikan ini lagu apa? Oke, boleh dong diperkenalkan? Iya, Mereka akan menyanyikan Haleluya nomor 503. Kepada dewan juri, partiturnya sudah kami sediakan, di map yang telah disediakan. Oke. Sudah. Aman ya soundnya? Oke ya. Iya. Kami beritahukan juga kepada jemaat Tuhan, jadi selama mereka melakukan penampilan, kami mohon untuk tidak bersuara supaya dewan juri dapat menilai dengan baik. Nanti setelah mereka sudah selesai, boleh bertepuk tangan. Jadi diharapkan kerjasamanya. Iya. Boleh ya? Siap? Agak kurang ke dekat mic lagi. Biar supaya kedengaran. Iya. Dewan juri, boleh kita mulai? Langsung saja? Iya. Ya. Kepada dewan juri, inilah peserta pertama lomba vokal grup kategori anak sekolah minggu remaja dengan Haleluya nomor 503. Oke, mari kita tepuk tangan. Belum ya? Ya, berikan aplaus untuk adik-adik kita dari Samarinda. Luar biasa, Kak, ya. Ya, terima kasih. Terima kasih. Silakan kembali. Next, yang selanjutnya, ketika adik-adik dari Samarinda turun ke bawah, kami persilakan untuk nomor undian yang kedua. Waktu dan tempat kami persilakan, silakan. Ya. Oh iya. Silakan. Iya, adik-adik dari peserta nomor 2 boleh langsung naik ke panggung. Iya, mana pendukung adik-adik kita? Ya. Iya. Tadi kita nggak bilang tadi pendukung Samarinda yang mana. Kita ulang dong, nggak fair namanya. Pendukung Samarinda yang mana? Yeay. Oke. Oke, thank you. Pendukung Balikpapan yang mana? Yes. Luar biasa. Ayo, silakan. Iya. Oke. Gitarnya boleh ya disesuaikan pakai mic, kepada abang sound kami, gitarnya boleh dikasih mic. Oke, ini Haleluya nomor berapa ya? Ada yang hafal? Haleluya nomor 503. Iya. Adik-adik sekolah minggu kita akan menyanyikan lagu Haleluya nomor 503. Oke, siap? Iya. Kepada dewan juri, inilah peserta nomor 2 dengan lagu Haleluya 503. Iya, luar biasa ya. Terima kasih. Adik-adik, terima kasih. Terima kasih untuk adik-adik dari Balikpapan. Ya. Silakan. Dari sini. Kembali dari sini, sayang. Adik dari sini saja. Oh iya, sebelah kiri ya. Tiba saatnya yang ketiga ya. Ya, yang ketiga. Ini siapa? Siap-siap sudah ya. Yang ketiga sudah siap? Iya, masih dari Balikpapan. Balikpapan. Iya, remaja Balikpapan. Kami undang untuk langsung naik ke panggung. Iya. Iya. Waktu dan tempat kami persilakan untuk adik-adik remaja yang Balikpapan. Iya, jadi kami beritahukan lagi kepada kita semua, pada saat penampilan peserta lomba vokal grup dimohon untuk tenang supaya dewan juri dapat menilai dengan baik. Iya. Ini peserta yang terakhir untuk lomba kategori anak sekolah minggu remaja. Iya. Lagunya nomor Haleluya nomor berapa? Iya. Iya, Haleluya nomor 496. Iya, Pesta Bolon Marpariama. Iya. Ada partiturnya situ, Bang, ya. 496. Pesta Bolon Marpariama. Jadi peserta nomor 3 ini akan menyanyikan lagu Pesta Bolon Marpariama. Oke, siap? Iya. Di sini ya. Pakai itu aja ya. Pakai mic gitarnya supaya kedengaran. Oh. Yap, oke ya. Mantap sudah ya? Mantap sudah ya. Oke, berikan tepuk tangan dong untuk adik-adik kita remaja dari Balikpapan ya. Ya, waktu dan tempat kami persilakan. Silakan dimulai. Pesta bolon, pesta bolon, pesta bolon. Oke, boleh. Terima kasih, silakan kembalinya dari sini, sayang. Dari sini, sayang. Sebelah kiri ya. Ya. Oke, terima kasih untuk penampilannya. Iya. Demikianlah peserta lomba vokal grup kategori anak sekolah minggu remaja. Iya. Berikutnya kita akan panggil kategori? Kategori dewasa. Iya. Iya. Untuk yang pertama, kami persilakan, inilah dia yang jauh-jauh datang dari Samarinda. Samarinda. Iya. Silakan, waktu dan tempat kami persilakan. Iya, tepuk tangannya buat Samarinda. Oh, semangat. Oke, luar biasa. Ya. Mana pendukungnya Samarinda? Saling mendukung ya. Saling mendukung. Iya. Gitarnya ada dua ya? Oh, duduk, duduk, Kak. Enggak, oh, berdiri dia. Berdiri aja. Dia ndak kedengaran suara ke belakang kalau gitarnya nggak pakai sound. Ada dua, gitarnya ada dua, Bang. Iya. Mereka berdekatan begitu. Seruling satu. Ada mic yang biasa serulingnya. Boi hu lobei nasiam tene. Biar nanti, biar nggak terlalu jauh jangkauan mic-nya. Ya, boi hurang hu lobei otik. na gabe hasuhuton, mangidangi si na pabosurhon. Eta ma hu partumpuan. Roh ma Ham idilo Jesus bani pesta malas uhur, ipasirsir do banta pargoluhon, sipanganon sonai ge parhiouon. Roh ma Ham idilo Jesus. Eta ma hu partumpuan, tumpuan ni na porsaya. Eta ma hu partumpuan. Horas, salam holou-holou. Wow, luar biasa. Luar biasa. Iya. Lengkap dengan alat musik tagadingnya. Mantap tumang. Lengkap dengan seruling. Kebetulan saya suka bukan karena mereka bagus, tapi saya suka karena mereka melestarikan juga alat-alat tradisional kita dari Simalungun. Berikan aplaus dong untuk mereka ya. Oke, selanjutnya kami undang peserta 02 untuk naik ke panggung. Ya, tetap dari Samarinda ya. Dari Samarinda. Waktu dan tempat kami persilakan, inang-inang yang cantik. Iya. Kalau tadi Bapak ya? Bapak ya, ganteng-ganteng semua. Nah, sekarang ini yang inang cantik-cantik semua ya. Oke. Iya. Ya. Waktu dan tempat kami persilakan ya, langsung boleh aja. Langsung naik ke panggung. Ya. Dong pe na hurang? Oke. Jadi kami beritahukan peserta lomba vokal grup kategori dewasa on adong tolu peserta tene. Anggo dewasa. Iya. Yang pertama tadi satu, yang ini yang kedua. Ini yang kedua, tapi jangan berkecil hati walaupun semuanya nggak ikut ya. Iya. Mau ada teman-teman kita dari Modang, ada juga dari Grogot, mungkin belum bisa menampilkan di sini. Tapi kami percaya di gereja di sana mereka menampilkan tiap hari. Berikan kemuliaan dong untuk Tuhan kita. Ya. Ya. Ya, doding nasiam Haleluya nomor piga do ge? Nomor 500 tene. Ya, jadi kita nomor 2 ini akan menyanyikan Haleluya nomor 500. Iya. Kalau kepada abang sound kami, boleh dibantu menggeser mic-nya? Iya. Aman? Domma pas ijon posisi ini? Iya, siap? Hah? Cik. Oke, mic-nya kasih di tengah dua ya. Ada yang bisa bantu kah? Satu lagi. Abang sound kita mana? Baiklah, kepada dewan juri, inilah peserta kategori vokal grup dewasa, peserta nomor 2, Haleluya nomor 500. Marodor ganup na saud. Iya, luar biasa. Wow. Iya, selain ai martopang hita hubani peserta nomor 2. Luar biasa. Luar biasa. Luar biasa, walaupun saya mendampingi di belakang gitar udah dua kali, agak capek, tapi ndak apa-apa. Karena ini melayani ndak apa-apa, it's okay ya. Ini kakak soundnya ya. Makanya kok saya di belakang dari tadi soalnya. Ya, tapi itu nggak masalah. Yang penting penampilan mereka tadi wow. Adong martaur-taur tene. Adong martaur-taur. Taur-taur deh kan? Luar biasa ya. Nah, itu juga yang harus kita kenalkan nanti ke anak-anak kita supaya nggak lupa dengan taur-taur ya. Oke, sekarang Sekarang kita panggilkan peserta kategori dewasa nomor 3. Ya, yang dari Balikpapan kami persilakan. Silakan. Oke, mana tepuk tangannya dari Balikpapan? Iya. Ih. Kurang bahat sorani. Ija pendukung Balikpapan? Iya, luar biasa. Abang Son, boleh kita dibantu juga untuk sesuaikan mic-nya lagi. Buat gitar satu, Bang. Haleluya nomor 500 tene. Ya. Haleluya 500 ya. Haleluya nomor 500 juga. Mic tengah, oke sudah. Oke, sebentar ya, dihidupkan dulu mic-nya. Gitar boleh? Gitarnya dites. Masuk ya? Masuk sudah gitarnya ya? Aman ya? Ya. Oke, siap? Ya, inilah dia. Baiklah, kepada dewan juri, inilah peserta nomor 3 kategori lomba vokal grup dewasa. Oke, ya, tepuk tangannya. Sesi foto kayaknya ya. Iya, sesi foto. Betul sekali. Pintar mereka ternyata ya. Cari angle ya. Luar biasa. Iya, cheese. Oke, mari berikan tepuk tangan. Sudah biasa kali entertain ya, yang ini ya. Mereka harus Iya, oke. Terima kasih untuk penampilannya, Bapak Inang. Ya, habis ya, jadi, sudah ya. Habis ya. Iya. Jadi demikianlah perlombaan vokal grup kita pada siang hari ini. Terima kasih buat hati yang diberikan untuk ikut dalam setiap perlombaan, baik kategori anak sekolah minggu, dan remaja, juga dan juga dewasa ya. Iya. Dan berterima kasih juga karena Bapak Ibu semuanya bisa menikmatinya ya. Yang paling utama kita boleh menikmatinya bersama-sama. Ya, berarti berakhir dong. Terima kasih juga Ya, terima kepada dewan juri. Ya, terima kasih untuk dewan juri yang sudah menyediakan waktunya walaupun kampungnya jauh ya. Jauh tadi duduknya sebelah sana. Iya, betul sekali. Oke, demikianlah dari kami seksi perlombaan. Kami kembalikan Sampai bertemu tahun-tahun berikutnya ya untuk perlombaan. Kami serahkan kepada seksi acara. Ya, Tuhan Yesus memberkati. Iya, tontu anggo martiru panorang langsung mangan ma ra hita, halani wahap domma loheian bei haganupan on. Ase ibagas hormat, ipangindo hanami hubani Bapa Sintua S. Girsang, mamboankon hita ibagas tonggo laho mangan. Dear, halani sihol mangan ma hita, mangalop gogoh na laho manorushon acaranta, ase marsada hita ibagas tonggo. Tuhan Naibata, Bapa nami na maringanan i nagori atas, ipuji anjaha ipasangap hanami tongon goran-Mu Tuhan, iahapkon hanami tongon banggal ni pasu-pasu-Mu bannami das bani panorang on. Malas tongon uhur nami Tuhan sadari on, marhiteihon marpesta olop-olop hanami Tuhan, na saresort Kalimantan Timur on, riap pakon undangan nami Tuhan, warga Simalungun na adong i Kalimantan Timur on. Bapa, malas tongon uhur nami mardingat in haganupan, domma tongon 119 taon ambilan-Mu na madear in das hu Simalungun, sonai age ronsi das hu Borneo on. Bapa, malas uhur nami, domma tongon Tuhan loheion hanami, in ma Tuhan tanda ni na sehat hanami. Halani ai Tuhan, sihol ma hanami Tuhan na laho mangan, mangalop gogoh, ase lambin margogoh hanami Tuhan na laho manorushon acara nami na mangihut. Ase halani ai Tuhan, sipanganon pakon sidinuman Tuhan, na dob sirsir ibahen panitia. Paima idingkon hanami, pasu-pasu pargogohi Ham ma i Tuhan, ase gabe gogoh bani pargoluhan nami, janah gogoh nami Tuhan, boi ibahen hanami gabe pamujion nami, janah pamujion nami Tuhan, boi bahen pitah pamujion hu Bamu. Tuhan, sihol ma hanami mangan, pasu-pasu Ham ma Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Amen. Selamat makan ma hubanta haganupan. Ase hubani panitia seksi konsumsi, mangindo tolong ase mohon bekerja sama hubani panitia haganupan na luang waktuni mangurupi seksi konsumsi, mambagihon konsumsita. Ia aha na sihol ipadaskon, ipadaskon ma. Jadi ibere hanami panorang on hubani seksi konsumsi, atap aha na piga-piga na sihol ipadaskonon masalah konsumsi hubani tamu-tamunta. Iya, ase hubani Pemuda dibantu seksi konsumsi untuk nasi. Panitia inti, ase Pemuda, pemuda dibantu. Na patut sisurdukkononta. Bani ketua panitia, wakil ketua panitia, ase ipasisir ma na laho sisurdukkononta. Ase hubani ketua panitia, wakil ketua panitia, Bapak Munte, wakil ketua panitia, Bapak Nove Munte. Iya, terima kasih, domma pe mampersiapkon. Sekretaris panitia. Iya, ase hujon, ase iaturkon ma. Ya, hubani panitia, ketua panitia dalam hal on na sihol padaskon dayok binatur, ase podas ma mengambil tempat i lobei on. Dokumentasi. Tolong seksi dokumentasi. Ase dokumentasihon lobei momentum on. Hubani hita haganup na ibagas gedung on atap pe na i luar gedung, tetap kita jaga kebersihan. Iya, ase riap ma pakon inang manjalohon namin. Iya. Iya, hu lobei ham inang. Tolong didampingi ya. Ya. Iya. Ya, kasih ruang dulu dikit. Ya. Iya, betul. Oke. Dokumentasi. Baen ham sahap ni. Ya, baen ham. Jolom, jolom, pegang. Jolom, jolom, jolom. Ayo. Jadi, hubani Bapa Praeses nami pakon inang, alani on ma na boi ibere hanami songon atup ni indahan nasiam, ibaen hanami panitia, atap na pe na boi patupa hanami, songon in ma malas uhur nasiam tene. Iya, horas ma. Iya. Ya, salam. Iya, na paduahon hubani pengurus GKPS Resort Kalimantan Timur. Ya, ija do hundulan nasiam, pengurus GKPS Resort Kalimantan Timur? Pengurus resort. Riap. Jalo nasiam on. Baen. Ija do tempat ni? Oh, tempatnya sama ya, cuman orangnya yang bergerak. Oke. Pengurus GKPS Resort Kalimantan Timur, irik pakon haganup full timer. Perutusan ndak ya, beda kah gimana? Iya. Perutusan Sinode Bolon, ija? Ya, baen ham tulang. Ija Bapak ASP? Ase sah tulang, ase sah. Halo. Halo. Ningon lengkap do komponenni. Ija inang bendahara resort? Ya, inang bendahara resort. Bendahara Resort Kalimantan Timur. Ija do inang ai? Ya, panorang, panorang, baen hita, ase podas. Oke. Iya, domma roh, domma roh, domma roh. Halani bahat nari use acaranta. Iya. Sabar, sabar, sabar. Adong ma i dalan. Sijolom. Ulang suara, pas. Iya, oke, gas. Oke. Jadi, hubani nasiam, pandita, pengurus resort, pakon homani perutusan sinode na dong i Resort Kalimantan Timur on, on ma na boi tarpatupa hanami, ai ma humbani hita hanami panitia, na songon atup ni indahan nasiam, on ma na boi baen hanami, on ma malas uhur nasiam tene, jalo ma nasiam ma. Ai ma tongon. Malas uhur. Na patoluhon, ya, hubani haganup PHMJ. Haganup PHMJ sa-Resort Kalimantan Timur. Ya, baen nasiam. Langsung i lobei on. PHMJ Modang, PHMJ Grogot, Samarinda dan Balikpapan. Hujon nasiam. Haganupan PHMJ. Hu lobei nasiam. Iya. Panorang, panorang. Bani GKPS Balikpapan, Samarinda, PHMJ Grogot, Modang. PHMJ Grogot, PHMJ Samarinda, dan juga PHMJ Balikpapan. Ase persiapkon ma si Ya. Haganupan PHMJ. Ya, dokumentasi. Tolong seksi dokumentasi. Ya, sabaris nasiam. Ulang maila-maila. Holi terho aha da. Holi manosal. Oke, oke, ayo. Mik. Jolom. Jadi, hubani nasiam PMJ na dong si Balikpapan, Samarinda, Grogot, sonai homa ni Modang. On ma na boi tarpatupa hanami na songon antup ni indahan nasiam, ipatupa hanami humbani panitia haganupan. Jadi on ma malas uhur nasiam manjalohon, sonai homa ni hanami pe humbani panitia. Jalo nasiam ma tene. Siap, horas. Iya, hubani seksi konsumsi mungkin iparhitei hita atap na lang dong ope minumanni. On na tang siporlunan homa, ase ulang lupa hita. Hubani haganup lansia. Iya, haganup lansia sa-Resort Kalimantan Timur. Seksi konsumsi air minum di depan belum ada. Hu lobei on ma nasiam tene. Atap na mewakili pe boi. Ijahon dulan nasiam, orang tua nami lansia. Atap ijon ma lobei. Ijon ma lah. Ase ulang terganggu na mangan. Ijon ma mewakili. Ase orang tuanta ma uli na mandilohon hasoman ni lansia. Ijon ma nasiam, Bapa. Iya. Iya. On mewakili lansia ham Balikpapan, lansia Samarinda. Modang anggo dong. Tapi udingat Modang lape dong lansia. Apalagi Grogot. Iya, tapi on ma ra mungkin. Oh iya, Pak Porangir sudah masuk kategori lansia. Oh iya, Pak Porangir Grogot. Iya, lansia. Oke. On ma mewakili. Iya, silakan. Iya, ulang maila-maila, Pung. Uli tarhirim tene. Halo. Iya. Iya. Asik mangan. Mewakili ma. Oke. Dokumentasi. Nasiam ma turang, pala sahalak mangawakili. Ya. Iya, takap, takap. Oke. Jadi hubani nasiam orang tua nami, ai ma lansia, terima kasih pangajar-ajaron nasiam haganup orang tua nami hubani hanami niumbah nasiam, ai ma panitia haganupan. Marhiteihon on tongon, domma tongon tarlaksana horjanta, ai ma pesta olop-olop. Na songon antup ni indahan nasiam orang tua nami, on ma na boi tarpatupa hanami haganupan panitia. Sai jalo nasiam ma, malas ma uhur nasiam, tonggo nami ganjang umur nasiam, sehat hita ganupan. Horas, ai ma tongon. Iya. Naha, seksi konsumsi. Naik. Iya. On na manatang horja. On manatang silojanan bani horjanta sadari on, mulai nantuari do sonai sadari on. Ase hubani nasiam, pengurus resort Kalimantan Timur. Baen ma, ija ma na tepat. Iya. Oke. Pengurus resort. Pangindoan ni ketua, anggo boi na lumbang panorang ni haganup panitia lobei on. Iya. Anggo lang boi hape na mewakili ma. Iya, anggo lang boi mewakili ma. Tapi on tujuan ni hubani haganupan panitia. Oke. Iya. Boi. Anggo na lumbang panorang ni silang iuntang hanami hu lobei on. Oke. Koordinator atap anggota. Ai ma mungkin. Tapi tujuan ni na isusurdokkon on hubani haganupan panitia. Lagi mangan sidea. Oke. Oke. Malas uhur. Takap nasiam. Ya, jadi tarima kasih ma bani Tuhan. Andon isurdukkon hanami dayok binatur. Domma tongon loja nasiam bani piga-piga bulan on, na laho pajojihon haganup horjanta sadari on. Ase na gabe antup indahan nasiam, iondoskon hanami dayok binatur. Ase lambin atur ma tongon haganupan horjanta i Resort Kalimantan Timur on. Tuhan mamasu-masu, janah paulak horja nasiam. Terima kasih ma. Ai ma tongon, malas uhur. Dong pe Bapa? Hubani hita ganupan panitia, i lobei baen hanami tene. Na songon antup ni indahanta hubani haganupan panitia. Hujon hita da. MC lape dong indahan ni gan. Domma laho ian MC homa. Iya, siapa tahu adong hasomanta, anak-anak, pemuda, atap pe sonai orang tuanta na lape dapot sipanganon, agar melapor ke seksi konsumsi di pojok sebelah kanan tene. Goranni pe na marpesta maningon makan minum. Iya, konsumsi ni panitia inti pe homa i meja panitia, lape dong. Seksi konsumsi, mohon diperhatikan. Makanan dan minuman ni panitia inti. Na i lobei. Di meja panitia lape dong. Pakon MC ni. Pakon MC. Age sonai tim multimedia. Atap lang pala mangan robot. Aduh. Santabi hubani konsumsi, bere hita lobei makan parsubang sada bah. Dimohon konsumsi parsubang sada orang sound system. Siapa konsumsi ini? Ini nah, nggak makan dia. Kakak Mama Pilia, tolong dulu satu konsumsi parsubang. Satu saja, satu, satu. Ya. Grogot. Tanah Grogot. Iya. Dear, sai ibagas tonggo hita. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata, na isombah hanami marhitei Tuhan Jesus Kristus, na manghophop ganup goluhnami. Tarima kasih ma Bapa, bani panorang on domma salosei hanami mangan, domma bosur hanami Tuhan. Sihol ma toruskononnami acaranami ale Tuhan. Holong ma Ham bannami haganup, marpasu-pasu ma Ham hubani acaranami nari mangihut on. Ibagas Jesus Kristus, marondos hanami hu Bamu. Amen. Amen. Iya. Amen. Nah, toruskon hita ma. Toruskon hita ma halani panorang marharga bah. Tapi adong umpasa. Nah, baik. Salpu mangan. Au songon na hurang do marumpasa au. Sudah hita. Ibotoh ham do? Pala pintar marumpasa, kawan. Umpasani mangkatahon sonon hal salpu mangan hita ase ulang tartunduh. Anggo domma roh udan. Anggo domma roh udan. Ase ipakei ma topini. Ase ipakei ma topi. Anggo domma salpu mangan, ase sodap acaranta on, dong ma namin kopini. Ai ma tongon. Ai do. Iya, nah, seksi konsumsi dong do kopi. Konsumsi kopi mohon digeser ke tempatnya. Iya. Jadi lanjutkon hita ma use bani acara berikut, hubani kata-kata sambutan. Iya, kata-kata sambutan, ibere kata sambutan atap sekaligus ucapan selamat olop-olop. Iya, maksimal durasi 5 menit ya nih. Iya. Ase panorang ipake hita panorang 30 menit ibagi onom, maksimal 5 menit. 5 menit. Iya. Na parlobei. Na parlobei pangindo hanami hubani on ma na tang silojanan. Manguhuri horja on haganupan. Silojanan. Silojanan. Tapi ganup do loja tene. Tapi haganup do loja. Iya. Hubani ketua panitia olop-olop GKPS Resort Kalimantan Timur tahun 2022, Bapak Sintua K. Sitio. Iya, ibere hanami panorang hubani Bapak Sintua K. Sitio memberikan kata-kata sambutan maksimal 5 menit. Baik, Bapak Sintua K. Sitio. Siap-siap. Siap-siap mewakili pengurus resort. Shalom hubanta ganupan. Horas. Na i darat tolong hu bagas lobei nasiam marbual utik a utik. Lang mandoding. Itangar nasiam do tene. Selamat olop-olop hubanta ganupan. Kok pelan betul suaranya? Selamat olop-olop hubanta ganup. Selamat olop-olop hubanta ganupan. Selamat olop-olop hubani hita panitia. Sudah semua kah itu panitia? Sudah ya? Panitia. Jadi parlobei ma hatahon hita tarima kasih banggal hubani Tuhan Naibata, halani dear do mardalan acaranta, horjanta, mulai humbani nantuari das hubani sadari on. Satonggo hita bani dokkon sisalosei pe holi, laho mulak hita hu iananta bei. Sonai homa na i Balikpapan, Hanggrogot, Samarinda, Modang, selamat hu das tujuan ma holi hita ibagas na so roras i rumahta bei tene. Jadi hubani na ihormat mana? Oh, lang dong hudidah. Oh, oke, oke. Hubani na ihormat, ai ma humbani mewakili haganupan panitia, hubani Bapa Pareses Distrik 7, ai ma Pendeta John Riki Purbo, saat kuria GKPS ni hita haganupan panitia, seng boi mardalan acara on anggo lang halani nasiam haganupan, lang kerjasamanta. Saya tidak akan berdiri di sini hari ini di opat kuria, i lobei ni opat kuria on anggo lang halani nasiam panitia. Jadi salinari au mangaplos do au. Mari kita dulu tepuk tangan dulu buat semua panitia Pesta Olop-olop pa-119-hon. Nai ma ra mungkin tene, anggo dong na lupa au manggoran setiap individu, na daftar goran ma ai tene haganup. Jadi intini tarima kasih hubanta haganupan na roh. Jadi utik hanami berkeluh kesah dibilang tidak, tapi menyemangati. Curhat juga dibilang, bisa dikatakan iya. Jadi waktu itodohkan nami sebagai ketua panitia, saya tidak merasa tidak sanggup. Tapi halani sada do tongon haganupan panitia, lang ipaturut hape ni diri tarbador, lang ipaturut hanami panitia na lima tarbador. Sonai homa ni resort, dukungan majelis, dukungan haganupan pandita, dukungan terlebih humbani jemaat. Jadi hanami sompat do sebetulni, aduh, gimana ya? Kita butuh dana 170 juta. Hape ni, puji Tuhan, pasti akan tercapai pada hari ini. Amen, Bapa Inang. Amen. Lang marutang hita kan, Bapa Inang, pos do uhur hubani nasiam, pos do ma uhurta hubani nasiam da. Ase ondoskon hita hubani Tuhan, ase tercapai haganup aha na dob ihorjahon hita bani na dua ari on. Memang bahat do namin na songon masukan na agak-agak na ekstrim, na mahua, na dia somal do ai bani parrapoton. Halani ai hanami sebagai ketua panitia mangindo maaf hanami hubani anggota nami haganupan panitia, atap adong parsahap tak na hurang, na lepak, na lang mardomu be bagas uhur nasiam, hanami mangindo maaf ma. Memang haganupan, haganup aha ni sahapkonta adong do kurang lebih songon kritik, tapi semoga ini semua kritik untuk membangun, kritik untuk membangun. Age hanami sipata kasar atap nongkon na kasar, karas, ya maaf-maaflah, itu kritik untuk membangun. Laho pasadahon hita do haganup hu lobeian ni ari on. Jadi ai ma pangarapan nami homani hubani hita haganupan, ase ulang marnaloja hita mangkorjahon aha na iharosuhkon ni Tuhan. Horja ahapkon hita ma on horja ni Tuhan, marolop-olop ma on, bahasa domma das tongon Ambilan Na Madear hu tongah-tongahta warga Simalungun na dong i Balikpapan on. Ai ma hata na pondok humbangku, atas nama panitia, anggo dong hurang lepak nami penyambutan hubani nasiam haganupan, hanami mangindo maaf. Sonai homani, atap na dong pe nangkon ai na hutik indahanni, atap na dia indahan na boi ihidangkon hanami, ai ma malas ni uhurta tene haganupan, ai ma na boi tarbaen hanami, malas ma uhurta. Tepuk tangan buat ketua panitia. Ia, na paduahon, ipangindo hanami ibagas hormat humbani pengurus resort GKPS, pengurus GKPS Resort Kalimantan Timur. Bapa Sintua JR Sumbayak. Sumbayak. Oke. Bere panorang maksimal 5 menit ya, Bapak. Maksimal 5 menit ya. Ya. Na parlobei sahali, tarpuji tongon Tuhan bani pesta olop-olopta on. Na mangihut, hanami mangkatahon tarima kasih diatei tupa bani Bapa Pareses pakon Inang, na domma mambere panorang mangunjungi hita sekaligus mangidangi tongah-tongah ni pesta olop-olop saresortta sadari on. Na paduahon, tarima kasih nami hubani hita haganupan pengurus resort Kalimantan Timur. Na patoluhon, tarima kasih nami hubani haganupan nasiam PHMJ na adong i Resort Kalimantan Timur on, PHMJ GKPS Balikpapan, PHMJ GKPS Samarinda, PHMJ GKPS Persiapan Modang. PHMJ, GKPS, pos pelayanan i Grogot. Tarima kasih homa hubani hita haganupan, anggota jemaat bani opat kuria, sonai age tamu-tamu undangan ni panitia. Bapa inang, pondok hatanami, domma nokkan ai ipatugah ketua panitia, sonaha bagei ni dinamika i tongah-tongah ni perencanaan olob-olobta sadari on. Tapi songon hata ni Tuhan na gabe temanta, halani marsada do hita na laho mangidangi. Sadari on taridah ma buahni. Janah buah on ronsi holi marpunsa acaranta on, lambin bahat ma buahni. Janah buahni ai tong iboan hita hu hutanta be. Tarima kasih homa na banggal humbani hanami pengurus resort, tarlobih hubani nasiam panitia haganupan. Ketua, wakil ketua, sekretaris, pakon bendahara, ronsi haganupan seksi-seksi. Anda luar biasa. Ai ma na boi ihatahon hanami, janah semangat on ase torus ipake hita bani pesta-pesta i kurianta i Resort Kalimantan Timur bani ari-ari na laho roh. Na mangujungi hanami mangkatahon, diatei tupa ma hubanta haganupan. Tarima kasih ma. Ya, tarima kasih hubani Bapa Sintua JR Sumbayak. Tepuk tangan, Bapa Inang. Sonari na patoluhon mewakili PHMJ. Jadi on adong na marbeda ia, halani resort on terdiri dari dua bagian. Maka menjadi sebuah perwakilan setiap bagian, yakni Bapa Sintua S. Girsang mewakili Balikpapan dan Samarinda. Pakon Bapa Sintua J. Simarmata mewakili Kabupaten Paser. Iya. Iya. Waktu dan kesempatan. Ya, ibere hanami panorang hubani Bapa ai. Ma nasiam tene, hu lobei on. Iya. Iya. Horas. Selamat olob-olob ma banta haganupan. Horas. Tanda do na dob salosei mangan, malas uhur. Ya, jadi parlobei hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan, buat hita tongon marolob-olob Resort Kalimantan Timur bani sadari on. Tarida do ai hinamalas ni uhurta bani mamungkah nantuari sonai age ronsi das bani sadari on. Na hinormat Bapa Praeses nami, ai ma perutusan humbani pimpinan pusat. Na hinormat full timer Resort Kalimantan Timur, Bapa Pandita Resort nami, Jari Calvin Purba, Inang Pandita Priska Manulang, Bapa Vikar nami Frans Purba. Na hinormat pengurus Resort Kalimantan Timur, na hinormat perutusan Sinode Bolon Resort Kalimantan Timur, sonai age hubani hita haganupan jemaat na adong i Resort Kalimantan Timur on, GKPS Balikpapan, GKPS Samarinda, GKPS Persiapan Modang, Pos PI Tanah Grogot, sonai age haganupan tamu-tamu undangan na roh bani sadari on. Jadi bani panorang sadari on, malas uhurta marhiteihon olob-olob GKPS Resort Kalimantan Timur, boi tongon hita riap marmalas ni uhur. Halani anggo diingat hita dua piga-piga taon na lewat, lang boi hita riap songon on. Tontu on sada malas ni uhur do banta on, boi hita riap manortor na bodari, sonai age tongkin nari. Jadi halani ai, ase lambin marsangap ma tongon Tuhan marhiteihon keberadaanta siganup ari. Jadi lupa sada nari tarima kasih nami homani hubani panitia tene. Ija ketua panitia ai? Ya, jadi hubani nasiam panitia, tarima kasih banggal bani haganupan segala persiapan-persiapan na dong pe parsisir nasiam, na dong maihubashon nasiam, hamulai tarpilih nasiam selaku panitia Pesta Olop-olop 119 tahun GKPS Resort Kalimantan Timur. Ai ma selaku GKPS Balikpapan sebagai tuan rumah. Jadi porsaya hanami bani haganupan dinamika selama mendalani kepanitiaan nasiam, tontu haganupan ai mambahen hadear-dear ni horjanta sadari on do ai. Jadi porsaya hanami haganupan ai ase ibagas malas ni uhur ma hita mangkorjahon, ai ma tanda ni malas ni uhurta marhiteihon olop-olopta sadari on. Jadi halani mardingat panorang nini nongkan ai, lang boi pala marganjang-ganjang. Jadi mungkin ai ma mungkin na songon humbannami, na songon mewakili PHMJ mangkatahon selamat olop-olop ma hubanta haganupan, Tuhan Jesus ma na mamasu-masu hita haganupan. Horas ma, horas. Terima kasih. Jadi mungkin au pe jongjong ijon na mewakili PHMJ Modang dohot Pos PI Tanah Grogot. Jadi kebetulan nongkan ai waktu dibatasi 5 menit, berarti molo ibagi dua, 2,5 menit nama jatahku. Jadi ndang pola hulahi be mungkin. Jadi na singkat nama ipadas hanami, khusus ni jongjong ijon na mewakili PHMJ Pasir. Jadi mangkatahon terima kasih hanami hubanta haganupan, mulai hubani Bapa Praeses nami dohot keluarga, full timer Resort Kalimantan Timur, pakon majelis jemaat, pakon haganupan undangan na adong i gedong on. Jadi mungkin songon sebelum mambahen sambutan pendek, parlobei hanami mangkatahon selamat olop-olop ma ibanta haganupan. Selamat olop-olop. Jadi au sendiri sebagai PHMJ na sian Tanoh Pasir, bani sadari on sangat bangga. Sangat bangga mangidah horjanta bani sadari on. Songon hata ni orang tua na mangkatahon, biasa do bani horja-horja na banggal songon on, gati do ihatahon orang tuanta, mangeot do sibahu nini, i huta buntu parilahan. Lang adong horja i na saut, anggo lang dos bani pariahanta. Ai ma tongon. Jadi ai do sada kebanggaan ibannami, khusus ni hubani panitia. Na jelas siloja-loja dohot sasaran ni hata. Jadi salinai mangkatahon, on ma sebenarni kebanggaanta ibanta haganupan, halani piga hali hita ihuti olop-olop na adong i Resort Kalimantan Timur on, dos ganupan pariahan, mulai hubani panitia, mulai hubani PHMJ, perutusan Sinode Bolon, tarlumobi hubani warga huria na opat huria. On ma sada kebanggaan, mudah-mudahan hu hari-hari na laho roh ase hita tingkatkan. Halani bani sadari on domma tangkas hita ida, domma odor hita rumahta marsada-sada, rup hundul i tempat na marsangap na martuah on, mambege hata ni Tuhan, mamuji Tuhan marhite mambege hata ni Tuhan, bani tonggo sonai age na lain. Anggo boi nian himbauan nami, khusus ni humbani PHMJ, unang bani momen sadari on hita patuduhon hasadaonta. Anggo boi pangindoan nami, ase hu hari-hari na laho roh, ase tongtong ma hita sada. Amin. Marsidukungan, sauhur, sariah, ase sangap goran ni Tuhan i nagori atas. Amin. Halani domma hita patuduhon sada malas ni uhur, ai ma bani sadari on pardas ni Ambilan na Madear i tano Simalungun 119 tahun. Anggo boi hu hari-hari na laho roh, ase tetap ma hita tingkatkon, ase tanda hita sebagai saksi ni Tuhan na manggoluh, na mangkorjahon horja na madear, sehingga goran ni Tuhan sangap i nagori atas. Jadi songon na laho manutup, hatahononku ma hata ni umpasa, ai ma na parlobei, tubu ma hayu antarsa, i juma parmahanan. Age aha pe na masa ibanta, ingkon marolop-olop tetap hubani Tuhan. Ai ma tongon. Sodap do pangahap mangan, anggo antup ni bulung gadung julur. Aha pe lang na hurang, anggo hita marhasoman Tuhan, Dapot ma ganupan huria nami. Malas ni uhur. Ai ma tongon. Na patoluhon, on ma sebagai panutup. I juma parmahanan, parasaran ni dayok Sabungan. Age idia pe hita na marianan, hata ni Tuhan ma hita baen na gabe pardomuan. Ai ma tongon. Pas tolu hali. Malas uhurta, horas ma ibanta haganupan. Horas. Tarima kasih ma hubani Bapak Sintuanta. Iya. Jadi na mangihut, hubani hita haganupan, kata sambutan hubani yang mewakili, na mewakili huria, ai ma idilo hanami Bapak J Saragi Garingging humbani huria Grogot, Pos PI Grogot, ibere hami panorang. Na mangihut, hubani hita haganup hasoman, haganup tamu undangan, photo booth dibuka sampai jam 4.30 atau pe 16.30. Karena foto akan dicetak segera supaya dapat diambil pada sore hari. Hubani nasiam barisan na i lobei, domma adong kopi? Oh iya, malas uhur. MC belum. Barisan na ijon do lape dong, ai do maksudku. Oma. Ini MC selalu terakhir ini. Oke, bere nami panorang. Horas ma banta haganupan. Salam olob-olob. Ya, tarima kasih, puji Tuhan. Boi hita marmalas ni uhur, martumpu riap hita ijon. Ai ma marayahon pesta olob-olob 119 taon pardas ni Ambilan Na Madear hu tanoh Simalungun. Adi malas uhurta bani panorang on, boi hita martumpu pajumpah bohi halani piga-piga taon na salpu lang boi hita pajumpah. Jadi on ma panorang ni hita boi marsitandaan pajumpah use halani pandemi na dob salpu. Jadi tarima kasih ma homa hatahonon nami hubani Bapak Preses nami na roh hun Jakarta. Ya, sai pasu-pasu Tuhan ma tong ham bani pelayanan homa. Jadi terima kasih homa hatahonon nami hubani full timer ni Resort Kalimantan Timur. Sonai homa tarima kasih hatahonon nami hubani panitia, halani on do na loja mulai ibentuk, idah hanami do usaha, upaya na ibaen nasiam, naha ase dear horjanta sadari on. Jadi malas uhurta haganupan, hanami pe mangahapkon ai do, dear do ganup mardalan horjanta, boi hita marayahon pesta olob-olobta ibagas sadari on. Jadi anggo hanami mungkin huria GOS Pos PI Tanah Grogot, hanami ma sianggian ijon, on pe parlobei hanami pajumpah bohi, boi marolob-olob riap hita saresort. Halani na taon i melalui live streaming dope. Jadi on pe pertama hanami mandihuti pesta olob-olob riap hita boi pajumpah bohi bani panorang on. Malas uhur. Jadi boi hita marsitandaan, jadi niuhur nami domma mungkin piga-piga na boi hita marsitandaan pajumpah bohi hita ijon, boi hita marsididahan ijon, hanami na bodari pe ijon roh do na hu Pos PI Tanah Grogot. Jadi anggo mungkin hanami ma paling ujung homa pagaran na i Resort Kalimantan Timur. Jadi anggo resort on paling ujung Indonesia, kan on do paling ujung i Indonesia resort. Jadi hanami use paling ujung i resort on. Berarti hanami paling ujung Indonesia on GKPS, Pos PI. Malas uhur, Bapak. Jadi puji Tuhan, anggo hanami mangahapkon malas do uhur nami na hun Grogot, roh hubani panorang sadari on riap hita marmalas ni uhur. Andohar ma na laho mulak pe hita holi haganupan ipasu-pasu Tuhan ma, dapot hita ma buah ni horjanta sadari on, boi iboan hita hu rumahta bei barang pe hubani hurianta bei. Amin. Jadi sonai ma harapan nami, malas ma uhurta, selamat olob-olob ma hubanta haganupan. Selamat olob-olob. Iya. Na parpudi sahali ipangindo hanami hubani Bapa Presesta sebagai utusan pimpinan sinode, laho manyampaihon atap pe padaskon ucapan selamat olob-olob sekaligus kata sambutan. Bahkan pangindoan ni panitia, rap jongjong ma nasiam nini pakon inang. Iya, halani ibagas na 2 ari on lape dong rap jongjong nasiam. Tidak ada kebersamaan ya. Adong do. Oh. Nah, i atas dah Bapak tak ijon ma. I atas saja ya. Oke. Iya. Biar lebih, kalau kata orang sebelah, biar lebih tumangkas. seksi dokumentasi. Salom ma hubanta haganupan. Horas. Dear ni in holong pakon idop ni uhur ni Tuhan, on do sitongah-tongahta mamungkah humbani pra Pesta Olop-olop GKPS Resort Kalimantan Timur, Sabtu tanggal 24 September, pakon sadari on acara puncakni, ai ma Minggu tanggal 25 September 2022. Gokan dear ibagas malas ni uhur roh do haganupan, ai ma kuria na adong i Resort Kalimantan Timur on, Balikpapan, Samarinda, Grogot pakon Modang, sonai homa hasomanta na hun Tarakan. Itu semua karena kasih Tuhan, itu semua karena persekutuan yang baik, efek dari tahun pelayanan dan persekutuan yang berdampak i tongah-tongah GKPS, marbuah bani hasadaon Resort Kalimantan Timur on. Hubani nasiam hasoman nami khusus na hun Modang pakon na hun Grogot. Anggo Balikpapan pakon Samarinda, kami sudah pernah melayani. Ai ma 1 tahun 6 bulan yang lalu, sanggah sinode resort. Tapi hubani nasiam hinaholongan, Grogot pakon Modang, au Pandita John Ricky Purba, ini istri. Boru Saragi Simarmata. Niombah nami dua, sada dalahi, sada daboru. Yang paling besar laki-laki, Elbini Sura Purba, itu kelas 1 SMP. Yang paling kecil perempuan, Elma Rich Miracle boru Purba, kelas 2 SD. Sidea lang iboan hanami, tading do sidea i Jakarta. Ibagas pangidangion, dong do piga-piga hasoman ijon yang pernah kami layani dari Raya, dari Sinasi, dari Jambi, jumpa di sini. Semuanya itu ibagas holong pakon idop ni uhur ni Tuhan Naibata. Tarima kasih hubani yang pertama sekali, panitia Pesta Olop-olop ini, yaitu ketua, sekretaris pakon bendahara, sonai homa haganupan koordinator-koordinator seksi, na domma mambuhul parsahapan bani hatotorsa ni horjanta on, bagei do na idompakkon nasiam. Tapi satu pengharapan, ini bukan pekerjaan panitia, tapi ini adalah pekerjaan Tuhan. Margogoh do nasiam, kuat do nasiam, mamontas haganupan in, bani bagei-bagei kritik pakon saran, pakon haganupan na mantin, pakon na mapaet ibagas parsahapan, tapi semuanya itu bisa dilalui, karena ini adalah pekerjaan dari Tuhan untuk hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Sekali lagi tepuk tangan hubani panitia. Ija do ketua ai? Ija Pak Ketua Panitia? Oh, domma tepuk tangan haganupan hubani nasiam. Malas uhur hubani nasiam. Na mangihut hubani hasoman nami pandita, Pendeta Jerry Calvin dan inang, Pendeta Friska Manullang dengan bapa, dan adik kami vikar, sonai homa pengurus resort, perutusan Sinode Bolon, PHMJ, koordinator pelayanan secara kebersamaan, baik di tingkat seksi, kategorial, secara resort dan jemaat, dan terkhusus hubani nasiam yang luar biasa sekali, bahwa umur tidak mempengaruhi kerinduan untuk beribadah kepada Tuhan, yaitu nasiam orang tua nami yang sudah usia bahagia. Tepuk tangan hubani orang tuata yang usia bahagia, lanjut usia, pakon terkhusus hubani nasiam, saya hormat. Ai ma bapa inang na domma mabalu. Malas uhur, inilah sukacita kita, bahwa di dalam Tuhan tidak membeda-bedakan status, di dalam Tuhan tidak membeda-bedakan hajongjongan, di dalam Tuhan tidak membeda-bedakan umur pakon sonaha pardalanan ni goluh. Semuanya kita boleh duduk bersama, bersukacita bersama, manortor riap untuk pesta olop-olop, kemuliaan bagi nama Tuhan terjadi di Resort Kalimantan Timur ini. Janah pangindoan nami rombang, daoh do nasiam. Anggo secara waktu, dokahan ma nasiam, ai ma na hun Modang, Grogot pakon Tarakan. Kalau Samarinda lewat jalan tol 1 jam. Marimbangkon hanami das i Balikpapan on. Sapala domma ipungkah hita riap nongkan ai, nai ma daoh ni nasiam hun hutanta, Modang, Grogot, Tarakan, Samarinda, das i Balikpapan on, tutup hita ma holi secara riap homa. Amin. Amin. Mulak-mulak sada-sada be. Dob ni tading panitia ijon pakon hanami. Begitu jauh. Di sinilah hobaskon hita, manortor ma anggo boi, rup karingat ma hita haganupan. Amin. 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 Iya, itulah sukacita kita. Tanda ma tongon Samarinda do Balikpapan. Balikpapan do Grogot. Grogot do Modang. Modang do Kalimantan Timur. Jangan pilah-pilah itu. Sekarang waktunya kita bersukacita. Nanti tahun depan, siapa yang menjadi tuan rumah, itolopi hita rombang ibagas malas ni uhur na humbani Tuhan Naibata. Amin. Jadi ipungkah hita hasadaon, mari kita tutup nanti di dalam hasadaon, semuanya bersukacita ibagas goran ni Tuhan Naibata. Anggo dong pe na ibagas dua ari on na hurang na lepak i tongah-tongah hasadaonta, tidak usah diingat-ingat. Anggo dong hordong-hordong na helpat, ulang ipandurdurhon. Anggo dong salah lepak ibagas goluh pakon bahasa tubuh, ulang pala ipadingat-dingat. Ai ma tongon. Sehat, semangat, tarlobih nasiam orang tua nami, sayur matua ma upah habujuronta dompak Tuhan Naibata. Amin. Amin. Selamat marolob-olob. Horas, horas, horas. Horas. Ulang lobei hundul nasiam tene, Bapak Inang. Iya. Ditahan dulu Bapak Presap pakon Inang. Iya, bait ai ganupan, Bapak Inang, age cara khusus buat sekolah minggu. Kehadiran Ya, adik-adik sekolah minggu. Ke sini, ya. Kehadiran Bapak Praeses juga ke Balikpapan ini membawa sukacita juga, khususnya buat adik-adik sekolah minggu yang ada di Resort Kaltim. Iya. Iya. Di depan ini yang ada di dalam kardus ini persiapan khusus Bapak Praeses kita beserta Inang dari keluarga untuk buah sukacita bagi anak-anak seluruh sekolah minggu GKPS Resort Kalimantan Timur. Tepuk tangannya mana? Iya. Tepuk tangannya mana? Iya. Jadi ini nanti iondoskon hanami ma hubani pengurus sekolah minggu GKPS Resort Kalimantan Timur. Pengurus sekolah minggu Resort Kalimantan Timur. Iya. Ase au ma mewakili ucapan terima kasih ni tene, Pak Praeses nami. Iya, iya, iya. Marhite sada umpasa. Oh, silakan, oke, silakan. Boras na marpere-pere ipatumpu ibagas lampo-lampo. Horas keluarga ni Bapak Praeses na mambere. Age sonai homa dakdanak sikolah minggu na manjalo. Ai ma. Tepuk tangan. Tepuk tangan, Bapak Inang. Iya, terima kasih ma, terima kasih. Iya. Iya. Langsung ma tene. Iya, ase iondoskon hanami ma on hubani pengurus sekolah minggu GKPS Resort Kalimantan Timur. Nah, hubani seksi acara atau seksi dana. Boi ma hita mancabut labuk aha? Nomor undian? Seksi dana, seksi dana dipersiapkan. Iya, jadi ase hubanta haganupan, Bapak Inang, domma mamboli kupon nasiam? Kupon door prize. Domma mamboli kupon? Dong na tading? Anggo tading, tading lungunni. Iya. Iya. Jadi ase na mangihut, Bapak. Iya. Ibere hanami panorang ataupun kesempatan hubani hita haganupan, hubani tamu undangan na i gedung on, atap pe na i luar gedung, untuk memberikan request kepada artis kita, lagu ni bebas. Iya. Iya. Masih diberikan kesempatan untuk request lagu. Dan tidak kalah juga yang menonton dari YouTube. Iya. Iya. Belum kita sapa yang dinonton di YouTube, ya. Penonton dari YouTube. Horas, horas, salam olop-olop dari Salam olop-olop. Resort Kalimantan Timur. Ija do seksi dana ai? Igoyang lobei nomor undian in. Iya. Sambil mempersiapkan seksi dana, sonari idilo hanami haganup panitia. Iya. Idilo hanami haganup panitia, ase i lobei on hita, ase imulai hita ma lobei tortorta. Halani domma loja hita sadokah on, ipalurus hita ma lobei binongei hita na domma gel. Binonge ya. Iya. Haganupan panitia, roh ma hita hu lobei on. Haganupan panitia age na i luar gedung, iarapkon hanami atap pe iontak hanami hu lobei on ase manortor ma hita. Rap manortor lobei hita. Imulai hita ma panortoranta bani sadari on. Panitia Nahan Modang, panitia Nahan Grogot, Samarinda juga, Balikpapan. Iya, hubani parmusik nami. Jadi supaya dipersiapkan musik untuk panortorannya. Iya, sahali nari. Ase Pak Ketua ma mandilo rekan kerjani. Haganupan panitia, hu lobei ma hita, na adong i Balikpapan, Samarinda, Modang, Grogot. Hu lobei ma hita, ase tortor hita halojahonta lobei. Ayo, kepada semua panitia, seksi konsumsi, semuanya cepat, ayo, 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 waktu berjalan. Ayo, eta nasiam, aep nasiam, hujon hita ganupan. Haganup panitia konsumsi, booth, booth, ditinggal dulu sebentar, ditinggal. Atau apa, tinggalkan orang kamera aja di situ. Iya, ayo, age nasiam na i Grogot panitia. Penerima tamu, sini, ayo, ayo, sini kita semua. Hu lobei hita ganup, ayo, ayo. Konsumsi ke sini. Eta nasiam, hujon nasiam. Perlengkapan, haganupan, haganup. Seng targoran ia sada-sada. Ya, baik kita panitia, baik kita, baik kita. Arga panorang. Cek, satu. Baik kita panitia arga panorang. Ayo, ayo, sini, sini. Ayo. Panitia Nahan Samarinda. Samarinda, Modang, Grogot. Ayo, ayolah, berdirilah. Waktu berjalan, waktu berjalan. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Aku ndak marah-marah lagi kok. Aku bukan marah-marah kok. Ndak. Hasomanta na laho mulak. Ayo, maju, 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 maju. Maju, maju, maju. Hayo, hayo nasiam, Bapa Inang, eta, eta. Tugah, tugah. Siska Pemuda Balikpapan diundang maju ke depan. Ada permintaan khusus. Ya, ija do panitia ai? Oke, sambil mardalan ma, ija do? Domma panitia, ganup panitia, ayo, ayo. Halo. Ase paluruskon binong i lobei hita. Halo. Lagu ni ma manjalohon wakil ketua ma tene. Nggak bayar, Bang, aman aja, aman. Ah, lagunta. Nggak bayar, nggak bayar. Apa lagu kita? Aman, aman. Tortorta. Oh, Sitalasari ma kan. Sitalasari, Bapak parmusik nami. Ya, ase manortor hita. Dina Purba. Ayo, ayo, semua. Dina. Dina Purba, Dina. Samarinda, mana? Jadi, hubani nasiam parmusik nami, mangindo hanami, ase bekam ma lobei doding, Diding. Diding. Terima kasih. Cek. Sangkot marudan Sitalasari bayang bani bulan, bulan sitengger tene jadi ama tunggung homa. Berani tortor ondokkon hita madang, riap ma hita manortor da. Halo. Sitalasari. Tambar ni sihol bayang bani hita. Isi malum tene. Hasuan ma timbangan dua, hatang sadari. Na uba ma parlahou ulang songon siapari. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Baik, nasiam. Halo. Ai ma tongon. Uang tukar-tukar di sebelah kiri dari panitia. Iya. Na i panggung on pe panitia do tong homa. Halo, tene. Sangkot maruda sipalasari baya bani bulan, bulan si tengger tene. Jadi ama tundung homa. Bola di tortor. Simatidahan. Ija juma tidahan boto, ija juma tidahan boto, tidahan bani jumamu, tidahan bani jumamu. Ija holi pindahan boto, ija holi pindahan boto, usih songon rupamu. Martambah pe hita hasoman, sudah. Asi ma. Asi ma, asi ma, ya. Asi ma. Asi ma. Oke. Ya, asi bagan ai. Halani domma mulak loja nami panitia, nasiam parmusik nami, baen nasiam ma lobei sihoras-horasni. Baen ham parmusik nami, sihoras-horasna. Horas sayur matua donggang, horas sayur matua donggang, horas sayur matua hita on, sai jadi ulang mahua. Horas, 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 horas. Oke, sebelum kita lanjut panortoran humbani sekolah minggu Balikpapan, iya, humbani panitia seksi dana, silakan diambil kuponnya untuk mencabut kupon door prize. Mudah-mudahan langsung, jangan hadiah utama ya. Oke, siapa yang ngambil, Bu? Bapak Pendeta Resort. Iya, ibere hanami panorang hubani Bapak Pendeta Resort, Bapak Jerry Calvin Purba. Iya. Tiga, Bu. Tunggu dulu, Bu, ya. Iya, empat. Tunggu dulu, Bu, ya. Kita pancing dulu. Domma dong kupon nasiam, Bapak Inang? Oke, pardiatei. Ulang tading lungun ni holi da. Halo. Buat ham. Kuponnya dipegang dan dilihat nomornya. Tolong kepada panitia khusus lucky draw, ipersiapkon ma hadiah 1, 2, 3, 4. Baiklah. Ham, ija do kupon ni ham? Oh, ai do tene. I jolom na si inang. Pegang mami. Oh, mami. Domma siap-siap mami ai. Iya, pardiatei hita nomor undianta, Bapak Inang. Semoga bagianku. Iya, nomor undian door prize-nya ase i jolom masing-masing tene, ididah nomorni, halani sihol ibasa panditanta ma. Jangan dienek, Pak Pen, langsung aja. Enggak, mana tahu punya aku semua, Bang. Langsung empat nomor akan diumumkan. Oh, iya, baik. Jadi udah na bangkon, dong do tolu na bangkon. Sada sana bani siam on. Iya. Iya, na pertama nomor 081. 081. 081. Yang pasti bukan Samarinda ini. Lang adong, batal. Lang adong. 081, satu kali. Satu kali. Udah hali jual do na reko pun dah. Dua kali. Yang pasti bukan Samarinda ini. 081 dua setengah kali. Tiga kali, batal. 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 Oke. Selanjutnya. Na paduahon. 602. 602. Iya. Langsung diambil hadiahnya, Pak. Iya. I lobei. Setio. Oke. Seperangkat alat masak. Lihat barang bukti, barang bukti. Iya. Iya. Sah. Sah. Sah, sah. Terima kasih banyak. Terima kasih. Iya. 601. Itu. Yang tadi, yang tadi. Tadi kan sudah tidak sah. Sudah batal, Bapak. Iya. Mau ada? Kenapa? Yang pertama tadi berapa? Iya, lanjut, Bapak Pendeta. Lanjut. Karena sudah dibatalkan. Nomor piga nongkan ham ai? 602. Sarupa. Pak, hampir si 602 homa. Maju, sebentar. Maju. Tadi nomornya berapa? 602? Silakan sini, Bang, sini, Bang. Maju, coba maju, maju, coba sini, maju. Sini, sini, sini. Berarti ada kesalahan dari percetakan. Berarti 2602. Jadi dua-dua tetap dapat. Kita harus adil. Iya, oke, oke, adil, adil, adil. Sandriah ma hita da inang. Iya. Bapak. Adil, adil, adil. Banggal rezeki ni ham. Halo. Halo. Dua trofi ni tene. Halo. Yo, sali opat homa kawan, halo. Iya, oke, terima kasih. Iya. Lanjut, Pak Pen. Balik modal. Balik modal. Iya. Untung. Na patoluhon, 651. Iya. 651. 651. Yang pasti bukan Samarinda itu. 651 sekali. Karena Samarinda diawali 200. Iya. Jangan kasih gitu dong, Pak. Nanti kecewa mereka. Karena saya per tiga-tiganya, Pak. Oh, iya. Iya. 651. Dua kali. Dua kali. Dua setengah kali. Tiga kali. Batal. Iya, batal. Lanjut, Pak Pen. Batal demi hukum ya. Iya, demi hukum. Gimana sih? Iya. Cepat, cepat, cepat sudah. Ai. Baik namnang. Nah do. Bani ama. Panitia gimana panitia? Pak, panitia. Hah? 651. Oh, nah do. Nasiam ma, nasiam ma mambijaki. Ya, lanjut, Pak Pen. Lanjut, Pak Pen. Ya, terakhir 681. Wah, angka 6 ganup. 681. 681. Adong. Sahali. 681. Dua hali. 681. Tolu hali. 681. Batal. Lanjut, Pak Pen. Ya, sada nari tene. Oke, satu lagi. Siap-siap kuponnya dibuka, dilihat nomornya. Sembari mampardiateihon kuponta, anak sekolah minggu juga siap-siap ya, habis ini penampilan tortor. Sekolah minggu Balikpapan. Sekolah minggu Balikpapan. Iya. 595. 595. Satu kali. 595 dua kali. 595 tiga kali. Batal. Batal. Oke. Satu lagi. Lanjut. Kalau sudah dibilang batal, batal ya, jangan lagi diulang-ulangi. Iya. Kayak hukumnya di negara Konoha. Iya, kita ini Indonesia. Oke. Iya. 241. 241. Dong, dong. Ah, ini Samarinda ini. 241. Ayo, mana Samarinda? Mana Samarinda? 241. Ini Samarinda ini. Nyonya. Oke, ada. Hah? Nyonya. Ternyata nyonya yang dapat, luar biasa. Silakan maju, silakan maju. Mana, Bang? Iya, iya, iya. Bagi dua, Bang. Mulak modal. Ah, dong, dong nepotisme on, bah. Bagi dua. Masa agennya yang dapatan? Ah, bisa agen yang dapat ya? Iya. Kalau sudah Tuhan berkata iya, pasti iya. Katakan ya jika tidak ada iblis yang bisa menghalangi. Katakan tidak jika tidak. Ada amin? Ada, ada. Oke. Baik. Sonari hita ganupan. Das ma hita bani penampilan ni Sekolah Minggu GKPS Balikpapan. Waktu dan kesempatan kami berikan kepada adik-adik Sekolah Minggu GKPS Balikpapan. Harga panorang. Iya, jadi hubani parmusik nami ase iringan nasiam ma lobei halani anak sekolah mingguta laho manortor. Iya, harga panorang. Jadi hubani nasiam orang tua nami, halani manortor ma anak sekolah mingguta, ase ipasirsir hita ma na hombar hujai. Iya, tugah-tugah. Hubani hita pemilik mobil dengan nomor KT 8438 YJ, tolong digeser. Mobil KT 8438 YJ, tolong digeser, adong mobil na laho kaluar. Iya, dia lo kita. Terlebih orang tua ni na manonton on, marhite. Hubani nasiam orang tua nami. Boi do siap, jadi hita. dah. Pemusik diulangi lagi. Sabar, sabar, diulangi lagi sekali lagi. Masih banyak orang tua kita yang gantung. Ambil posisi, ambil posisi. Ambil posisi, cepat. Ambil posisi. Iya. Lanjut. Lanjut. Mulai awal. Salosei on, siap-siap, kuria GKPS Balikpapan. Tangan, Bapa Inang, tepuk tangan. Ya, Bapa Inang hita ganupan. Iya. Paima ialoh hita kuria GKPS Balikpapan, lobei tangar hita ma lobei penampilan ni artista sada lagu. Halo. Ya, penampilan ni artista sada lagu. Dengan judul lagu Martondur. Martondur. Iya. Jadi holi mangalo-alo kuria GKPS Balikpapan ai ma panitia Pesta Olop-olop Resort Timur. Iya. Halani adong pangintuan ni parmodang. Hanami lape mambogei suara ni artis ai nini. Alo. Pakon na lape das na bodari. Iya, jadi hasoman na i luar na lape mangidah penampilan ni artista, boi ma iontak hanami hu bagas gedung. Iya. Tapi hita ganupan, Bapa Inang, ulang lupa hita ma-request. Boi pe ma-request, silakan dijumpai seksi dana i meja ni. Meja sebelah kanan. Iya. Iya. Na ma-request lagu on adong dua halak, yakni Bapa Sintua JB Sumbayak, pakon Gisel boru Sumbayak dengan nominal 200.000. Luar biasa. Tapi suara sedia tolu halak 200.000 sa sukup ope ai. Kurang sosok. Han Jakarta do. Halo. Nah, ma menurut hamu on? Siapa tahu adong hasomanta na sihol use menyumbangkan dana untuk lagu on, ibere hanami panorang. Iya. Nah, Bapa Porhangir Nahun Muda. Sukun ham lobei. Halo. Songon na senyum Bapa ai. Halo. Ase mangingat sapari lobei naha masa-masa martondur. Halo. Nah, baik ham Bapa. Hatahon ham. Sedia baik ham Bapa. 300 malah. 300.000 rupiah. Tolong dicatat. Humbani Bapak Porhanger Modang. GKPS Modang. Dengan jumlah 300.000. Jadi tumpu ganup 500.000 rupiah. Adong pe Wapeng Modang. Ija Bapa Wapeng? Oke. Lang tarida. Bapak Wakil Porhanger tene. Oke, lanjut ma lobei. Oke, lanjut nasiam ma hubani artis nami. Martondur, Argado Trio. Ro nasiam manortor hita ganupan. Iya. Jongjong hita ganupan, Bapa Inang, rap manortor. Etalakan misir laho martondur da tu huta ni na dohor topi tawan, singgah homa nuan ronda ni bintang da, bea hujai anak boru ambia. Jenges-jenges ijai anak boru da, lomuk-lomuk anggo idohori da, tordis nasa homa anggo marhorja da, eta hujai marrondang bintang ambia. Hujongkar ham nian botou boru Purbaen, boru Saragi mase ham maila-ila, holong ni atemu boru Sinaga, pos ni uhur mai. Boru Purba, boru Saragi. Boru nami ulang ham mangkotili, bois ma au da botou boru Gersange, sona hagat ni uhurmu boru Payung, balosi ma au. Ayo Gisel, temani Bapak di sini, Nang. Stop, le. Stop, stop, le. Musik. Stop lobei, stop lobei. Songon na seng huboto. Aduh. Adong na mangondokkon. Lang panas. Nah, adong. Atap hurang panas dope ai, atap na bosur tu do. Aduh. Tidak menurut ham ai, Bang. Anggo sonai, sukun hita lobei alasan ni Pak Waket. Halo. Iya. Atik na lagu na solo-solo, mage parsolo, lang mahua. Iya. Ase lambin semangat hita mangondokkon nini, itambahi Bapak Wakil Ketua Panitia 300.000. Catat panitia. Iya, panitia dicatat. Iya, cair langsung. Lanjut. Ayo, iya. Gisel, mana Gisel? Jongjong, Bapak Inang. Silakan jongjong. Etalakan misir laho martondur da, tu huta na dohor i topi tao ai, sanggah homa nuain rondang ni bintang da, eta huja marrondang bintang ambiar. Jenges-jenges ijai anak boru da, lomuk-lomuk anggo idohor i da, torhis isa homa anggo marhorja da, eta huja marrondang bintang ambiar. Hujongkon ham ian boto boru Purba e, boru Saragi e mase ham maila-ila, holong ni atemu boru Sinaga, pos ni uhur ma i. Boru Manik ulang ham lak mangkoti, bois ma au da boto boru Girsang e, sonai gat ni uhurmu boru Payung, balosi ma au. Ayo, boleh langsung. Siap-siap, huria Balikpapan manortor. Jenges-jenges ijai anak boru da, lomuk-lomuk anggo idohor i da, torhis isa homa anggo marhorja da, eta huja marrondang bintang ambiar. Hujongkon ham ian boto boru Purba e, boru Saragi e mase ham maila-ila, holong ni atemu boru Sinaga, pos ni uhur ma i. Boru Manik ulang ham mangkoti, bois ma au da boto boru Girsang e, sonai gat ni uhurmu boru Payung, balosi ma au, balosi ma au, balosi ma au. Iya, mana tepuk tangannya? Nah, Bapak Inang, Tambo. Tambo. Adong dope. Lagu apa kita? Iya, lagu apa kita? Pariban Jakarta, berapa? Hadiah anjing. 200. 200 nini, Pariban dari Jakarta. Iya. Dong pe. Atau ngahon. Oh, maro request. 200 dope. Han jon, han barisan on. Adong na mangusul, ase ulang sagang sidea han Jakarta ge, alo. Halo. Nah, hanai ma. Oke. Oh iya. Oh, silakan. Nah, do maksudnya on. Iya. Oh, iya. Martugah-tugah. Dengan Bapak, iya. Turnip. Oh iya, silakan. Oh, Turnip ini yang paling, silakan, Bu. Yang paling ganteng ya. Jalo ham. Kalian request lagunya ya, Bu? Iya. Tapi kami juga ganteng loh, masa Iya. Bang Turnip aja yang ganteng. Horas, horas, horas ma. Iya. Lagunya apa? Iya, Bu. Susah nyari kantongnya. Kami nggak ganteng ya. Ai ma tongon malas uhur. Oh, sama-sama ganteng. Aha do dingta, Inang? Oh, Inang na burju. Sedia panitia. Inang na bujur ma parlobei, manang Pariban dari Kalimantan. Oke, ya mantap. Langsung Pariban. Berarti satu kesatuan. Iya. Jadi Pariban dari Jakarta. Jakarta. Sinder Raya. Oke, mana Sur? Gas, gas, gas. Kalau siap-siap, GKPS Balikpapan. Yeah. Jom ma hita ganupan. Ulang, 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 ulang. Roh nasiam. Ulang, ulang, ulang. Ya, hujon ma hita hu lobei manortor lah kan. manis kulitmu, ku terpesona. Asik. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Sindaraya. Halo. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Iya, maju. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar kudendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Paisa, paisa, pia. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar kudendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Yeay. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar kudendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Iya. Oke. Iya. Hubani artista. Iya, istirahat ma lobei. Lang, inang paguruan do lobei. Oke. Iya, sonari das ma hita use hubani na manortor, ase hubani nasiam kuria GKPS Balikpapan, siap-siap ma nasiam, na mangalo-alo ai ma panitia. Tapi ipersiapkon do ge aha ni. Iya. Batu limban ni. Ai ma ge, masih las ge, masih lang pita ma lenggang dah. Lang idah mata tapi idadap uhur. Ah, iya. Alas uhur dah kam ya. Iya, hubani Bapak pengantar jemaat, idilo ma kurianta tene. Na mangalo-alo panitia. Jemaat GKPS Balikpapan, ase jongjong ma hita, halani tortorta ma sahali on. Balikpapan, GKPS Balikpapan, ase jongjong ma, baen hita barisanta. Hubani hita haganupan jemaat GKPS Balikpapan, Bapa Inang sonai age na maposo, ase jongjong ma. Bapa Inang sonai age na maposo, ase jongjong ma hita. Jemaat GKPS Balikpapan, ase manortor hita. Hubani panitia, ase roh ma panitia lobei on. Panitia domma sirsir. Kuria GKPS Balikpapan. Na mangalo-alo haganup panitia. Ayo kepada panitia, ayo sini, na maposo, sini kita. Na maposo, GKPS Balikpapan. Ah, pangalo-alo, panortor ma, ayo sini, ayo sama panitia, ayo. Panortor penari Balikpapan, ayo sini, kita mangalo-alo ijon. Ayo Mas Selo, udah ada yang Bapak Selo mangku. Ayo bercepat, waktu berputar eh. Panortor, panortor Balikpapan ke sini, kita sama-sama mangalo-alo. Panitia haganupan pakon panortor, panitia pudi panortor parlobei. Ayo, mangalo-alo. Sini, lobei ko, lobei ko, na sibahat siat. Kita mangalo-alo. Ya, rapat, rapat barisan. Silua i lobei ma, silua, silua. Panitia, panitia. Ai ma ge. Silua, silua i lobei. Ya, ase baris hita, baris. Baris tolu pe boi do. Eh, Bapak Alek, sini Bapak Alek. Bapak Kia, Bapak Alek, sini mana? Bapak Kia, Girsang, sini. Panitia do hita ija dulu le. Mana Bapak Kia tadi? John Ham. Ganti ni besan. Sini kita. Ayo, ayo, panitia, panitia, genep, udah. Udah, Nop, Nop, sini, Nop. Nafik. Sudah le, sini, manortor dulu, mangalo-alo. Hubani hasoman panitia. Hubani hita Bapa GKPS Balikpapan. Hasoman panitia. Masih bahkan inang. Panitia tene. Bapa mangalo-alo kuria GKPS Balikpapan. Balikpapan. Bapa. Bapa Garama. Oh, ayo dong. Iya. Ini roh kita. Dia ama laguta. Ama laguta. Dia tama. Hah? Jadi domma sirsir hanami ijon jemaat GKPS Balikpapan, ase alo-alo nasiam ma. Ada gondangta. Ari ma baen nasiam. Domma ipe do Sitalasari. Iya, halani sihol ialo-alo panitia ma GKPS hun Balikpapan, iarapkon hanami artis nami mambaen musik na hombar hujai. Cik. Sangkot maruda Sitalasari baya bani bulan, bulang sitengger tene jagi aman tunggung homa. Bona ni tortor ondokkon hita ma da, riap ma hita manortor da. Sitalasari tambar ni sihol baya bani hita, isi malungun tene sasidedenkon aloya. Ini. Dei, dei. Bintang na rondang au, bintang na rondang au. Dei, dei. Bintang na rondang au, bintang na rondang au. Sihala erdeng, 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 bulung hosaya. Sonaha pe pangerdeng lang dong halak porsaya. Dei, dei, bintang na rondang au, bintang na rondang au. Aye. Jadi ibere hanami panorang hubani pimpinan ni GKPS Balikpapan. PHMJ. Ya, jadi malas tongon uhur bani pesta olob-olobta sadari on. Jadi domma tongon ijon jongjong ai ma jemaat GKPS Balikpapan sihol manortor mangkamalashon pesta olob-olobta sadari on. Malas uhur. Jadi domma hujai ase hubani nasiam parmusik. Lagu. Ada permintaan? Hah? Alani Abang Ganteng, Abang Ganteng nini hatongahon. Abang Ganteng. Tolu sama dulu ma lobei alani on sangat erat do hubungan hubanta on. Iya. Ada ke Trinitas ma kan. Tolu Sahundulan. Tolu Sahundulan dilanjut Abang Ganteng. Iya. Oke, parmusik gas. Baik, baik kam Tolu Sahundulan i le. Hutu. Baik ham, undokkon ham, ondokkon ham. Semangat, yo. Sadina pangalopan riang, jongjong nasiam ase roha nami manortor, riak ma hita mangendas manortor, mangalo-alo haganupan sidohorta. Tondong pangalopan poda, jongjong nasiam ase roha nami marsomba, poda ni nasiam hanami na lepak, ulang ma lembang humbai adat Simalungun. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gonrang i. Ase manortor hanami on, na marsanina janah martondo maranak boru. Iya, alo-alo, kam, alo-alo, alo-alo, batu limbannya, alo-alo. Boru pangalopan gogo, jongjong nasiam ase roha nami mangelek, hobaskon nasiam ganupan horjata, ulang marbadar hita humbani pestata. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gonrang i. Ase manortor hanami on, na marsanina janah martondo maranak boru. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gonrang i. Ase manortor hanami on, na marsanina janah martondo maranak boru. Horas. Horas, horas, horas. Horas. Boi nasiam alani domma manortor ijon GKPS Balikpapan, anggo sihol mangolopi nasiam sirsir do hanami. Tolu nasiam ma musik i. Abang Ganteng. Jangan dulu, mau diolopi. Laho iolopi do? Oke. Abang Ganteng. Abang Saragi. Mula-mula in ham hutandai, Abang Ganteng abang saya. Parsirong huge pasagan ham, mambahen aku nas bambu, mambahen lupa diri, mambahen lupa diri. Happy Sari Maya Sirham, Misir ham tu nada on. Hata manismu pakon gularmu lang be bentar ngarohu. Oh abang haholongan, ija do ham baen nuan on. Bai malam minggu, malam yang panjang, hundul ma au terbayang-bayang, sai hudingat ma haganupan kenangan manis borngin parjumpaanta. Oh abang ganteng bangsa daging, roh ma ho tu borngin on. Lalap tarpaima-ima au, marlowong ma abangku. Hape ni saonari haduanni, misir ham hu nada on. Hata manismu pakon gularmu lang be bentar ngarohu. Oh abang haholongan, ija do ham baen nuan on. Bai malam minggu, malam yang panjang, hundul ma au terbayang-bayang, sai hudingati ma haganupan kenangan manis parjumpaanta. Oh abang ganteng bangsa ragiku, roh ma ham bai borngin on. Lalap tarpaima-ima au, bai parrohmu ba abangku. Langsung pos ni uhur ma ibadah boto. Manadingkon boru manikon. Ai lo, tene. Pos ni uhur ma ibadah boto, manadingkon au sonon da, rugi iluku mambur, mardingat janji na dob salpu, o tene boto. Pos ni uhur ma ibadah boto, manadingkon au sonon da, rugi iluku mambur, mardingat janji na dob salpu, o tene boto. Dalan tu harangga on, bahat bona ni pisang, o tene boto. Sapala na margaul, ulang be namin sirang, o tene boto. Pos ni uhur ma ibadah boto, manadingkon au sonon da, rugi iluku mambur, mardingat janji na dob salpu, o tene boto. ma timbaho, dua datang sadari. O tene boto. Na uba ma parlaho, ulang songon siapari. O tene boto. Pos ni uhur ma iba boto, manadingkon ahu sonon da. Rugi iluku mambu, mardingan janji na dob salpu. O tene boto. Rap ma hita da boto, hu Tiga Raya. Rap ma hita da boto, hu Tiga Raya. Ai sedo lata-lata, bulung ambotik baen sayurmu. Ai sedo hata-hata, boru Damanik harosuhku. Rap ma hita da boto, hu Tiga Raya. Horas. Langsung ma, langsung horas-horas ni tene. Sonaha kira-kira, dong pe tene? Mardingan panorang. Langsung ma si horas-horas ni tene. Langsung ma, holi manotor, holi manotor. Iya. Jadi alas horas-horas ma. Baen ampat. Baik kamu ma horas-horas ni. Horas sayur ma tuan ham inang, horas sayur ma tuan ham bapa, horas sayur ma tuan hita on, sai jagai ulang mahua. Horas. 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 Terima kasih ma. Nami na hun Tarakan, siap-siap ma nasiam ase ialo-alo panitia, sonai homa pakon haganup majelis. Halani marpangindoan majelis Samarinda. Iya. Halani marpangindoan sidea bapa inang. Iya, jarak tempuh ni sidea anggo daoh pe Grogot, daohan pe sidea marlopit hali ganda. Iya. Sidea kurang lebih 20 jam ke 21 jam lewat darat. Ipindo hanami hubani trio Balikpapan untuk mengiringi tortoran ni hasomanta. Iya. Trio Balikpapan. Hasomanta na hansa nan Tarakan idampingi, iya, idampingi pengurus resort pakon haganupan full timer. Age sonai utusan pimpinan sinode Bapak Pendeta John Ricky Purba. Iya. Mendampingi Tarakan. Iya. Idilo hanami salinari trio Santik dari Balikpapan. Hubani panitia, panitia inti mangalo-alo. Trio Santik, trio Santik. Pakon majelis jemaat na hun Samarinda. Mendampingi panitia mangalo-alo hasomanta na hun Tarakan. Permusiknya Bang Belli mana? Oh. Ya, iontong hanami, ipangindo hanami kesediaan nasiam majelis jemaat na hun Samarinda, rap jongjong pakon panitia mangalo-alo hasomanta na hun Tarakan, na idampingi pengurus resort, haganup full timer pakon utusan pimpinan sinodenta, ai ma Bapa Presesta tene. Iya. Sahali nari majelis jemaat na hun Samarinda mangalo-alo hasomanta na hun Tarakan. Riap pakon panitia. Iya. Bere ham lobei mik. Iya, panitia. Anggo dong na loja marganti, ase boi ge. Tetap stabil stamina ai. Ai do. Anggo poso dope gas terus. Suyuk, suyuk. Ia, hubani nasiam, orang tua nami, hasoman nami na hantarakan. Halani laho ialo-alo ma nasiam, aha ma lagu pangindoan nasiam. Atau das ma lobei bani ianan tene, ase mangindo lagu. Ia, dear. Ase ibaen ma. Ia. Jadi corong mik on ipaondoskon nami ma hubani nasiam, hasoman nami na hun Tarakan, padaskon sahap atap tonah nasiam na sihol sipadaskonon nasiam. Iya. Ija seksi dokumentasi, ase dokumentasi tumon. Iya, agak geser otik tene panitia. Iya. Halani adong na laho sahapkononta ni hasomanta na hun Tarakan. Oke. Bekam. Horas ma hubanta haganupan. Selamat olob-olob ma hubanta GKPS Resort Balikpapan, Resort Kalimantan Timur. Resort Kalimantan Timur, ya. Jadi, na parlobei, tarima kasih atur hanami hubani Tuhan halani ibere do banta panorang boi mambaen acara olob-olob bagas sadari mardalan homa ibagas na dear. Tarima kasih homa ihatahon hanami hubani Bapak Praeses, na domma manjalo hanami ijon pakon Pendeta Resort Balikpapan dohot pakon Bapak Inang Pandita Samarinda pakon Bapak Vikar. Jadi, songon na bodari adong do hanami marbuali pakon PMJ Resort Kalimantan Timur. Domma ipungkah hanami parbualan hubanta haganupan, ase ibotoh hita haganupan bahwa adong rencana na laho mambuka pos PI i Tarakan. Jadi domma isepakati hanami na bodari, ai ma dapot ma ai tanggal ni tanggal 20 November tahun 2022. Janah ijon ma homa tugah-tugah hubanta haganupan, anggo boi rup ma hita mangikuti ibadah pertama na laho ilaksanakon i Tarakan bani tanggal 20 November ai. Las on ma undangan hubanta haganupan. Janah domma dong homa lahan nami, na domma isiapkon hanami ijai, ukuran ni 20 kali 20. Ya, jadi tinggal pengurusan izin pakon ni pajongjongkon mando. Jadi harap uhur nami, Resort Kalimantan Timur boi mangurupi, mendukung janah mambere support hubani ase boi mardalan dear bani acara ai. Iya, terima kasih. Jadi ijon adong do homa songon siluah nami hubani panitia na domma ipatumpu hanami, on ma titipan humbani hanami han Tarakan. Otik bahat pe on, ya malas ma uhurta na manjalo. Jadi tarima kasih ma. Jadi paima ipadas hanami siluah nami on, manjalo tortor ma lobei hanami, ai ma tortor. Rap ma hita. Laho pisir mardalani hu Simalungun, lombu daerah Subangun Purba, marubung lombu, hunjai hu Sinaraya, gopus hu Abatongan, manlebet hu hutanta i Simandang. Hu Siantara hu Sidi Purba, gopus hu Raya, das Tigarunggu hu Sardolop, Siliman Kuta. hanami domma ipadas hanami siluah nami hantarakan. Jadi songon na ihatahon nongkan ai, daoh do pardalanan nami das hu Tarakan hujon. Butuh waktu 20 jam, hampir 20 jam. Jadi halani ai butuh do ra hanami mangan minum tes dingin holi, tes panas, penyegaran holi i dalan, i tongah dalan. Jadi harap uhur hanami, ya, siap do tong hanami mangolopi humbani hita haganupan na adong ijon. Malas uhur, iya. Bani hita hasoman ase manortor sidea ase iolopi hita. Iya. Lagu ni Tolu Sahundulan ma tong. Tiga Seduduan. Jongjong. Cukup ma, tarima kasih ma hubanta haganupan. Malas ma. Tarima kasih. Anggo sonai iujungi hita ma tene. Langsung ma sihoras-horasni. Siap-siap, nomor undian. Horas ma, horas ma, horas ma tongon. Iya, tarima kasih ma hubanta haganupan. Iya, seksi acara. Hubani Bapak Ketua Panitia. Ya, Bapak Ketua Panitia, ase jomput ham lobei nomor undian on. Iya, hubani hita hasoman haganupan ididah be kupon door prize ni. Iya. Kita masuk hu pengundian door prize tahap kedua. Iya. Siap. Siap-siap ma nasiam nahan grogot. Iya, Ketua Panitia, silakan. Ija do seksi acara? Seksi acara, tolong dikasih nomor undiannya. Ase ijomput ham ma lobei ompat, ompat hali manjomput. Siap-siap hasoman nami hun GKPS Grogot laho panortor. Tolong kepada koordinator seksi dana, siapkan nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4 hadiahnya. Iya. Sip. Melody, di mana kamu, Mel? Lihat nomor kita, nak. Lang ase sonai, Pak Ketua. Berharap kan boleh. Siap. 237. 237. Mana Melody? 237. Samarinda, silakan langsung maju. Silakan langsung maju. Ya. Nomornya MC lagi pula. Dipertanyakan ini. Masa nomor agen dalam dapotan? Wah. Mana, mana, mana? Jangan, mana barang bukti? Oh ya benar eh. Bukan karena MC ya. Saya juga berharap. 744. 744. Dicek. 744. Halo. 744. 744. 744. Sada. Oh, ada, sudah. Siapa? Hei, dari mana ini? Melo, coba tanya, dicek nomornya dulu. Benar. Benar. Sah. Sah. Foto-foto. Mana seksi dokumentasi ini tadi? Ya, dulu. 071. Eh, sorry, 021. 021. Melo, cek nomor kita. Iya, dari Modang, dari Modang. Ada ya? Dari Modang. Dari Modang. Marga apa kamu, Bang? Oh, Simarmata. Sah. Iya, salam, Bung. Kita dari bawah situ, ya. Kosong, siap-siap lagi. 030. 030. 030. Waduh, Modang lagi kayak ini. Melody, cek nomor kita. Nggak ada. Aduh. Ase, eh, sudah. Nanti hadiah utama kita. Sah ya, sah, sah, sah. Sip. Ya, ya. Selamat jalan ma hubani nasiam, hasomanta nahan tarakan. Iya. Songon hata ni umpasa na mangkatahon, boras na bagas kaling manungkap ibahen tampulak. Horas-horas nami na i Balikpapan na tading, age sonai nasiam partarakan na laho mulak. Ai ma tongon. Iya, jadi Iya. Siap-siap, kuria Grogot na mangalo-alo kuria GKPS Balikpapan. Iya, ma ija nongkan ai hasoman nami hun Grogot nongkan ai. Kuria GKPS Balikpapan diwakili oleh seluruh majelis jemaat Balikpapan. Pakon panitia. Iontang hanami hasoman nami na hun Grogot, ase podas ma nasiam i lobei nami on, langsung ma iatur barisan ni tene hubani nasiam na hun Grogot. Anjai ma hita kan? Nai homa tene. Malas uhur. Sambil ipersiapkon nasiam lagu na sihol manortor nasiam. Ia, ase ialo-alo majelis hun GKPS Balikpapan pakon panitia. Iontang hanami hasoman nami majelis na hun Balikpapan ase ialo-alo ma hasomanta na hun Tanah Grogot. Ia. Jangan lagi aku ya, bahaya kalau aku ini, aku nggak tahu. Kayaknya porhanger kami ini kayaknya. Soalnya beliau selalu dapat hadiah utama. Amin. Ya, nasiam hasoman nami majelis hun Balikpapan. Naha hita? Siap-siap nasiam laho mangalo-alo hasomanta na hun Tanah Grogot. Ayo, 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 bisa, ayo, ayo. Pakon panitia, ya. Bunda-bunda mungkin nggak usah semuanya, biar ditemani yang mangalo-alo. Ya, naha nasiam hasoman nami hun Tanah Grogot? Masiap? Oke. Ea, jadi domma siap-siap hubani hasoman nami parmusik, ase ialo-alo majelis Balikpapan pakon panitia ma hasoman nami na hun Tanah Grogot, baen nasiam ma musik na hombar hujai. Bintang na rondang o, bintang na rondang o. Bintang na rondang o, bintang na rondang o. Dalan tu harangga on bahat bona ni pisang, sapala naung margaul ulang be namin sirang. Bintang na rondang o, bintang na rondang o. Ai ma tongon. Sihala erdeng, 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 bulung hosaya. Horas. Ise do nasiam sijolomik on? Iya. Stabil do kita. Iya. Baik ham ma Bapa. Ya, tarima kasih hubani nasiam na dob mangalolo hanami bani panorang nami hunjon. On ma hanami, on ma hanami humbani huria Pos PI Tanah Grogot. Tapi mungkin sebagian domma mulak halani sesuatu hal ma na porlu podas mulak. Jadi on ma hanami, tanda hanami diri nami. Ijon ro do hanami, tanda malas ni uhur nami homa, ijon hanami do siluah ijon. Tapi on ma tanda malas ni uhur nami, ulang ini nasiam humbani parbahat parotikni. Tapi on ma hasadaon nami na laho dihut hanami mangolobkon pesta olob-olobta sadari on. Jadi sonon pe na tarbahen hanami, malas ma uhur nasiam homa manjalo. Ai ma tongon. Jadi hanami ijon huria PS, Pos PI Tanah Grogot. Jadi tangkas ipatugahkan hanami homa ijon, ya hanami sonari dalam tahap pembangunan gereja dope rumah ibadah. Boi idah hita dong do ijai, ai ma sebelah pinggir. Sampai sonari sonai dope keadaanni. Tapi domma ipasang hanami baru-baru on listrik. Jadi riap manunggohon ma hita. Tepuk tangan dulu. Ase boi ilanjutkon hanami pembangunan on, riap dukung hita ibagas tonggo homa, ase boi riap hita holi hujai haganupan sare sorot on. Mudah-mudahan tahun depan boi iankon. Jadi anggo keadaan sonari lape dong i dinding. Tapi harap uhur nami boi do on ilanjutkon terus. Hubani nasiam homa, tonggohon nasiam, ase boi homa mardalan on ibagas rosuhta sonai ma rosuh ni Tuhan Naibata. Amin. Jadi nongkan ai mangido support tonggo hubani nasiam. Alana domma masuk listrik, listrikta on sakilo lobi, tontu bahat do biaya, toba domma masuk, sonari proses pembangunan lagi mardalan, mudah-mudahan tahun on boi jadi. Tontu haganup ai halani tonggonta do. Jadi mangido tonggo hanami hubani nasiam, ase satonggo ma hita, ase mardalan ma tetap pembangunan on, halani mambangun ma hanami hu langit ni pembangunan gereja on. Jadi ai do na ipindo nami. Terima kasih. Iya. Halani ai parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Sihol ondoskonon nai ma sidah nami on. Otik do nami on. Iya, iya. Banggal pe do pasu-pasu on. Amin. Jadi ase iondoskonon nai baik siap ma musik na marpardomuan hujai. Serma dengan-dengan dodingkon tongon aloya. Serma dengan-dengan dodingkon tongon aloya. Na suan ma timba daboto dua gantang sadari. Na uba ma parlaho daboto ulang songon siapari. Serma dengan-dengan dodingkon tongon aloya. Serma dengan-dengan dodingkon tongon aloya. Yeah. Siboser madengan-dengan, dodingkon tongon aloyan. Ser madengan-dengan, dodingkon tongon aloyan. Pisomu do pisongku da boto, piso pangbikbik tobu, siholmu horas. Ya, jadi songon aha, Bapak? Songon dia, boi ma ai? Ya, terima kasih. Ijon hanami ma, songon nidokan ni partarangan ai do ma, sihol iurupi do hanami. Jadi pangintuan nami, in ma huria pos pe i, ase bani hita na dong ijon, ase roh ma nasiam untuk mangolopi hanami. Sonai ma. Terima kasih. Jadi hubani nasiam parmusik nami. Semangat ya. Oh, piring manggis ini. Piring manggis. Oke, langsung. Langsung. Jadi hubani hasoman nami, ase iolopi hita ma hasomanta hu pos pe i Mogot. Dear hu lobei on ma hita. Tanjung Parasande itikna, gantang gerana, ras piring manggisku. Bagi na pungko aku senembas, gaga kelaku, terbelas bandu, o piring manggisku. Perban sempurna ukurku bandu, bagi na beli, burohku pusuku. Erdalan layak ku biar-biar, nuliskan kata sura-suranku, o piring manggisku. O turang, o piring manggisku, o piring-piring, sangkal kebunan. Piring-piring tamba jilena, piring menggona, siram tamba ngenana, o piring manggisku. Piring-piring tamba jilena, piring menggona, siram tamba ngenana, o piring manggisku. Hei nona, pardalanmin, pardalanmin, domma macam teli, parsahapmin, parsahapmin, domma tamba gayani, pardalanmin, songon Pragawati, parsahapmin, sok marbahasa Jakarta. Ai lo, kaka. Bador ni balasmu, sanggah mulak ma huta, tu sise ham boto. Halani megah ni uhurhu pajumpang pakon ham. Siapa sih? Gue gak kenal. Ngapain sih? Sana lu banos waktu. Lang pala ham boto, sok marbahasa Jakarta. Halani tadi di kota Jakarta, lupa do ham hape bani istilahta. Ring bangpo iharat mardobok, bahasa Jakarta ma ham so, hape nam Simalungun. Bador ni malasmu, sangka mulak ma ham huta, hu sise ham boto. Halani megah ni uhurhu pajumpang pakon ham. Siapa sih? Gue nggak kenal. Ngapain sih? Sana lu banos waktu. Lang pala ham boto, sok marbahasa Jakarta. Halani tadi i kota Jakarta, lupa do ham hape bani istilahta. Ring bangpo iharat mardobok, marbahasa Jakarta ma ham so, hape nam Simalungun. Boto, boto, hasiholan, ija do ham sadokah on. Masihol au, masihol boto, masihol au bamu boto, masihol au, masihol boto, masihol au bamu. Hutagar ma baritamu, domma hape tarpasu-pasu ham. Masihol hape au boto, tading sahalak au boto, tading ma hape au boto, tading sahalak au. Horas ma ham boto, nama na dingkolan. Maranak marboru ma ham boto, nama nirangkona. Ija ma hape au boto, tading sahalak au boto, tading ma hape au boto, tading sahalak au. Tusi songon rupam boto. Huja ma hupindahi boto. Tusi songon rupam. Horas. Horas, horas, horas. Iya, terima kasih. Songon aha Bapak, balusi nasiam? Langsung ma horas artini. Ya, hubani parmusik nami, baen nasiam ma horas, horas ni. Horas sayur matua ham inang, horas sayur matua ham bapa, horas sayur matua hita on, saja si tulang mahua. Horas, horas, horas. Terima kasih ma hubani hasoman nami, bani Grogot sonari, iontak hanami ma panitia hun seksi dana untuk memberikan ataupun pengundian door prize. Langsung hadiah utama atau gimana nih, Bu? Belum ya? Ini langsung sekali empat ya? Sekali empat, oke. Opat kawan. Iya. Empat terakhir sebelum hadiah utama, sepeda lipat Brompton langsung diimpor dari London. Asik. Mister Ginting langsung dari Kota Batam ya. London nggak tuh? Empat ya, Pak, ya? Oke, silakan buka, Pak. Jangan sampai sobek ya, Pak, ya. Boleh beda kan yang gue sobek. Aturan ngolong jadi nol. Nah, bahaya itu. Ya, silakan, Pak. Dari belakang, 640 046. Oke, guys. 046, satu kali. Iya. Dari Ibu Inang Sintua kita yang paling cantik ini. Oke. Dari barang buktinya dulu, Bu, barang buktinya, barang buktinya, Bu. Balikpapan beserta modal. Iya, 046 sah. Iya, diterima hadiahnya, Bu. Horas ma na mamake, horas ma hadiahnya senang. Ayo. Yang kedua. Yang kedua, 679. 679. 679 satu kali. 679 dua kali. Dua kali. Tolu kali batal. Batal ya, batal. Oke, lanjut, Bapak. Lanjut, lanjut. Segera cepat kita. Harga apa orang? Na mangihut. 477. 477. Sahali. 477. Ya, silakan langsung, nah. Dua kali. Ada dia. 477. Oh, ada. Iya. 477. Iya, ini memang yang kepala enam ini memang ada kesalahan dari percetakan, jadi harap dimaklumi. Jadi ada dua ini. Oh. Kenapa? Ngantar tamu ya. Gimana, Bapak Panitia? Yang 679. 679 pas lagi ngantar tamu tadi dia katanya. Dina, Dina. Ini, ini. Dikasih aja ya. Oh iya, berarti habis pas empat ya. Ini satu lagi. 477. Oh, yes. Asa ulang kali ngato ni kos. Satu lagi ya, belum. Ini lain belum, Pak, belum, Pak. Belum. Sabar, Pak, sabar. Sabar, Pak. Sabar. Sabar, Pak. Lain. Lain. Jangan semangat kali dong. Sabar, sabar, Pak, sabar. Iya, terakhir. Kepala enam lagi. Iya. Jadi sembari modang siap-siap, tangar hita lobei persembahan humbani. Ya, jadi ada request. Oh gitu kan? Oh iya. Bentar ya, pastikan dulu. Koordinator seksi dana, ini inang na burju atau inang na bujur? Inang na bujur ya. Oke, inang na bujur. Request humbani Noel Girsang sebagai salah satu bentuk ucapan syukur ibagas pesta olop-olop on, halani domma das i Balikpapan on Ompung Kia. Iya. Jadi Ompung Kia. Ompung Kia boru Sumbayak. Iya. Iya. Iontang hanami hu lobei on. Mana Ompung Kia? Ompung Kia boru Sumbayak. On boru Sumbayak sijengisan ma on i Balikpapan. Iya. Iya. Mana Ompung Kia? Yo, bisa yo, Pung, yo, bisa, Pung, ayo, bisa yo. Dengan nominal 1 juta rupiah. Tepuk tangan, luar biasa. Iya. Baik. Eh dia, pakai botol. Oh, bapa na bujur do? Bapakku na bujur. Oke. Bapakku na bujur. Bapakku na bujur. Kalau domma bujur kan inang on, bapa malah kan bisa saling na bujur. Asa sama-sama bujur sudah ya. Nang boru nggak ikut nyanyi ya, mendengar sejati aja ya. Oke. Iya, langsung spesial. Bapakku na bujur, Bapa parholong na lang marpusa, lang dong tarida surut semangatmu lo Bapa, mangkophop nami on, ganupan niombamu. Lang ongga ham ringisan, marsik pe sitanononmu. Hape marujung ma goluhmu, tading ma inang na mabalu. Lang dong sompat martona bai parujung ni goluhmu, janah lang sompat be ididah ham anakmon marhajabuan. In ma na huhalumuthon bani parmisirmu. Holong ma Ham Tuhan, apohi uhur nami, jalo Ham ma Bapa in, hundul i siamunmu. Tangi Ringkis do ganupan. Hanami hamagoan. Hape marujung ma goluh, tading ma inang na mabalu. Lang dong sompat martona bai parujung ni goluhmu, janah lang sompat be ididah ham anakmon marhajabuan. I ma na huhalumuthon bani parmisirmu. Holong ma Ham Tuhan, apohi uhurnami. Jalo Ham ma Bapa in, hundul i siamunmu. Tangis do ganupan. Hanami hamagoan. Tangis do ganupan. Hanami hamagoan. Ai ma tongon. Sai sehat-sehat ma tongon ham tene, Ompung. Iya, terima kasih. Iya. Adong request sembari parmodang siap-siap ipake otik panorang 5 menit mandodingkon lagu Mardua Holong. Humbani Mardua Holong. John Turning, 500.000. Iya. Ase buat nasiam na modang, siap-siap ma mangatur barisan dob posion tene. Ija do perlengkapan on, John Turning dan kawan-kawan. Denggan dunia nito, hita na mamungkah pada. Denggan ma nian molo tung ingkon sira. Ulang pola be hita mardongan-dongan hasian, holan na mambahen hansit ni roha i. Arian nang borngin i, sai busi saor rohangki. Boha do ujung ni hubunganta hasian? Sai hurippu do ito setia ho saleleng on, hape na mardua holong di puringki. Tarsongon bunga na malos di ladang i, songon i ma rohangki nunga marara. Ndang hurippu songon i di lobei hita. Ayo. Ye. Ayo. Toruskon. Mari suang. Luar biasa, GKPS Balikpapan, malas uhur. Arian nang borngin i, sai bunsi saor rohangki. Boha do ujung ni hubunganta hasian? Sai hurip burai to setia ho saleleng on. Hape na mardua holong di puringki. Tarsongon bunga na balos di ladang i, songon i ma rohangki nunga malala. Ndang hurip songon i, dibahen ho holongki gabe meam-meammu. Sai ma ito, sai ma sude, sai ma holan na gabe korbanmu. Marisuang ari manang tingkingki, holan alani cinta palsumi. Holan alani. Holan alani cinta palsumi. Oke, thank you. Langsung kembali. Luar biasa. Mana tepuk tangannya? Luar biasa. Terima kasih kepada artis kami. Jadi na mangihut, nasiam haganupan hasoman. GKPS Persiapan Modang, iarapkon hanami homa na mangalo-alo hasomanta ai, ai ma humbani majelis pakon jemaat GKPS Balikpapan. Ya. Jadi, iontang hanami hubani majelis jemaat atap ganup jemaat hun GKPS Balikpapan, mangalo-alo hasomanta na hun GKPS Persiapan Modang. Ibere hanami panorang. Yuk, arga panorang. Ase bahat homa mandoding satoropon artista. Halani sesuai dengan waktu, jam 6 kita sudah selesai. Masih ada waktu sekitar 5. Iya, humbani majelis jemaat GKPS Balikpapan pakon panitia, ase ialo-alo ma hasomanta hun GKPS Persiapan Modang. Hubani parmusik, baen nasiam ma mungkin musik untuk mangalo-alo na hombar hujai tene. Naha nasiam hasoman nami parmodang. Oke. Iya, musik. Langsung ma tene, Bapak Korhang tene. Baik ham, Bapak. Terima kasih bani Tuhan na mamasu-masu hita bani sadari on, dohot na mamasu-masu horjanta bani sadari on, ai ma horja bagang malas ni uhur, pesta olob-olob 119 tahun pardas ni Ambilan Na Madear di tanoh Simalungun. Jadi bani panorang on, jongjong do hanami ijon ai ma GKPS Marturia Modang. Halani botoh hanami do, Resort Kalimantan Timur tarlumobi nasiam panitia marmalas ni uhur bani sadari on. Jadi hanami pe, ipatuduhon hanami do bani panorang on malas ni uhur nami na Marturia Modang, age pe daoh huta nami. Jadi halani malas ni uhur nami adong do buat hanami otik na songon siluah. Jadi unang tonggor nasiam hubani bahatni, tapi tonggor nasiam ma hubani hasadaon nami, ase songon hata ni umpasa hatahon nami, bagou na marhalto ma nini tubu i juma pardagian. Horas-horas ma nasiam panitia na manjalo, sonai homa hanami na marlean. Jadi parmusik nami, halani bagas malas ni uhur nami na laho mangurupi panitia, asa baen nasiam ma lobei doding na hombar hujai. Sonai ma, terima kasih. Malas uhur Bapak, ya. Baen nasiam parmusik nami, mandoding ma lobei nasiam. Baen nasiam lobei lagu na hombar hujai, ase ibere sidea boras tenger ni sidea. Sangkot maruda Sitalasari da bayang bani bulan, bulang sitengger tene, jagi amang tunggu homa. Bona ni tortor ondokkon hita ma da, riap ma hita manortor da. Sitalasari tambar ni sihol bayang bani hita, isi malungun tene, dasi dede kon aloya. Dei, dei, bintang na rondang on, bintang na rondang on. Dei, dei. Horas, horas. Iya. Malas uhur domma ibere nasiam batu limban nasiam. Jadi sonaha Bapa? Sihol mangolopi do nasiam atau sonaha do? Atau na domma pol ongkos nasiam mulak? Iya. Tarima kasih ma hubani panitia na mambere panorang hubannami. Na tang porlu sipadaskon nami ijon. Songon na hinatahon ni sanina nami nokkan na tana guru, ase ulang namin sisoya-soya hita hunjon hujona. Sonaha pe ningon ai huria tetangga nami, sanina nami, ase marsada ni uhur ma hita mangurupi sidea hunjon hujona. Anggo lang salah, bulan 10 dong do parjumpahan hita i Kabupaten Paser. Ase bapa inang hita haganupan, arap ma uhur nami bani panorang ai. Patarida hita ma buah ni horjanta na sadari on. Jadi ai ma na songon hata tambahan hubani nami, hubani desa parmusik nami. Sihol do uhur nami bapa laho iholopi hasoman sahuria. Halani do huta nami manyeberang lautan ope. Jadi ipangindo hanami doding na khas hubani Simalungun, na tinadingkon ni ompungta na i Simalungun, ibotoh nasiam do na ibagas uhur nami ai, ase baen nasiam ma. I atas ni ai haganupan, terima kasih ma ihatahon nami. Oh iya. Ai ma tolu sahundulan, tolu sahundulan. Sadita pangalopan ria, jongjong nasiam ase rohan hita manortor, riap ma hita mangembas manortor, mangalo-alo haganupan sindohorta. Tondong pangalopan poda, jongjong nasiam ase rohanami marsomba. Podahi nasiam hanami na lepa, ulang malembang humbani adat Simalungun. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gonrang i. Ase manortor hanami on, na marsanina janah martondong maranak boru. Boru pangalopan gogo, jongjong nasiam ase rohanami mangelek. Hobaskon nasiam ganupan horjanta, ulang marbadar hita humbani pestanta. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gonrang i. Ase manortor hanami on, na marsanina janah martondong maranak boru. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gonrang i. Ase manortor hanami on, na marsanina janah martondong maranak boru. Rap ma hita na botoh hu Tiga Raya. Rap ma hita na botoh hu Tiga Raya. Sedo silata-lata, bulung ambotik baen sayurhu. Sedo sihata-hata, boru Saragi harosungku. Rap ma hita na botoh hu Tiga Raya. Rap ma hita na botoh hu Tiga Raya. Tung sayur baen sayurhu. Sedo sihata-hata, boru Manik do harosuhku. Rap ma hita na boto hu Tigaraya. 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 Ulang ihondor gumbang, timbahon do silondoronta. Ulang itonggor rupa, parlaho do sitonggoronta. Rap ma hita na boto hu Tigaraya. Rap ma hita na boto hu Tigaraya. Diam-diam GKPS Samarinda. Diam-diam GKPS Samarinda. Eta mangalap boru Bayan marsitabi onda-onda, marbora sinorja-orja. Beta ma da, beta ma da lawe. Beta ma da, beta ma da lawe. Nion ma boru i da lawe marsitabi onja-onja, marbora sinorja-orja. Beta ma da, beta ma da lawe. Beta ma da, beta ma da lawe. Pala-pala manderes tene boto, ulang mapurgotan ni tene boto. Pala-pala manderes tene boto, ulang sonai dokan ni tene boto. Ulang sonai dokan ni tene boto. Ulang sonai dokan ni tene boto. Pala-pala mamberes tene boto, ulang mapurgotan ni tene boto. Pala-pala mamberes tene boto, ulang sonai dokan ni tene boto. Ulang sonai dokan ni tene boto. Ulang sonai dokan ni tene boto. Halo, terima kasih. Jadi setengah cukup main kira-kira. Dong pe, lanjut. Horas ma, horas ma inna. Oke, baik, kamu maju parmusik nami si horas-horas nai. horas. Horas sayur matua amang bapa inang. Horas sayur matua amang bapa inang. Horas sayur matua. Horas. Oke. Jadi nasiam hasoman nami Hanikodang pakon Grogot amang pala mulak, ijon ma nasiam mangawal tahun GKPS Samarinda. Oke. Tetap dilempar. Puaskon hita sampai tidak bisa pulang. Oh. Pakon hasoman nami na hun Grogot. Mangalo-alo hasomanta na hun GKPS Samarinda. Oke. Ase nasiam na hun Samarinda, atur nasiam ma barisan nasiam tene. Age humbani nasiam na mangalo-alo, Modang pakon Grogot, atur nasiam barisan mangalo-alo. Ya, ya, hubanta haganupan na hun Samarinda, jemaat GKPS Samarinda, ase ria pudor ma hita ijon. Ija do Modang pakon Grogot ai? GKPS Samarinda. Oh iya. Nangkon ai ramai do ingat. Termasuk na i luar, on ronde-ronde terakhir on. Ronde terakhir. Masalah saya ini siap. Hal Samarinda. Boi ma. Domma siap? Domma. Modang siap, Grogot siap? Iya. Ase bani nasiam parmusik nami. Bani nasiam ma ni odak-odak. Na uli na hamu. Ase bani nasiam na manjolom mik, iondoskon hanami ma panorang. Horas banta haganupan. Bukan main. Luar biasa. Wah, luar biasa. Anggo ididah hanami kehadiranta sonari on, botul-botul ma memang hita na marolop-olop tene. Sadari manipat hita ijon, ididah hanami ijon dope hita haganupan. Sadari manipat. Kecuali hubani hasoman mungkin na adong kepentingan. Malas uhur bani parjumpahanta, bani pesta olop-olopta bani panorang on. Tarima kasih hubanta haganupan, tarlobih hubani nasiam panitia na dob marloja-loja mangkosaihon horjanta on. Tarpuji ma tongon Tuhan bani pasu-pasuni hubanta haganupan. Malas uhur ibagas na horas-horas sehat-sehat hita. Agum hanami mangkatahon sahali nari luar biasa horjanta on. Iya. Jadi, ai marsungkun hanami hubani nasiam, pembawa acara nami, on ma ronde terakhir tene. Iya, tapi hasil terakhir dingat hita tona ni Pak Preses. Oh, halo. Dear. Iya. Doding aha do nangkin ai, tek adong doding permintaan hubanta. Ija Juma Tidahan. Ija Juma Tidahan. Ija Juma Tidahan. Na pertama, halani on ronde terakhir, mungkin tiga lagu ini. Adong dope. Iya. Ulang holi adong empat simbuluan Bapak Porongir nami. Adong homa lagu rap nini. Oke. Ipasada pe boi langsung mungkin, cuman ulang asa ulang dong parsimburuan holi. Ma, iya. Bukan main. Jadi, lagu yang terakhir. Terakhir-terakhir holi sambil marjoget hita bukti sukacitanta ya lagu Dalam Yesus Kita. Oke, ayo betul. Ya, terakhir holi. Jadi, Pak. Artista. Ija Juma Tidahan. Ayo. Ija Juma Tidahan boto, ija Juma Tidahan boto, tidahan bani jumamu, tidahan bani jumamu. Ija holi pindahan boto, ija holi pindahan boto, usih songon rupamu, usih songon rupamu. Jenges ni hatami inda boto, megah uhur manangar, bujur ni uhurmi inda boto, mambalosi hatamu ai, mambalosi hatamu ai. I juma parmahanan boto, i juma parmahanan boto, bahat bulung ni rimbang, bahat bulung ni rimbang. Anggo domma marpadan boto, anggo domma marpadan boto, ulang be namin sirang, ulang be namin sirang. Jenges ni hatami inda boto, megah uhur manangar, uhur ni uhurmi inda boto, mambalosi hatamu ai, mambalosi hatamu ai. Tonah ni Bapa Pengantar Samarinda mangkatahon, halani sidea manlewati tol. Halo. Tol laho hu Samarinda. Anggo nini Bapak Preses nongkan lang boi satampuk demban. Maningon kartu e-tol do. Halo, nini uhurhu marsiantusan hita ijai. Halo, ase hubani hita ganupan, hubani nasiam khusus ni na Samarinda angkat barisan. Ase iolopi hasomanta na rongkot Modang pakon Balikpapan. Halo. Lagu ni Dalam Yesus Kita Bersaudara. Ai lang rap, rap do nangkada. Rap, oh, baru. Rap parlobei baru dilanjutkan. Halo. Dalam Yesus Kita Bersaudara. Atur barisan. Yo. Sanggah holang tu Sidolangan, ra salimmu Tuhan, dung tu dalanmu lupa do ho. Huboto do hassia na songon i pangalaho. Molo adong di kantongki, rap pe taito salimmu Tuhan. Ulang sai gabus hita, antar didok ma holong roha. Pargabusonmi ma aha, bolo-bolomi ma aha, bolo-bolomi ma aha. Pargabusonmi ma aha, bolo-bolomi ma aha, bolo-bolomi ma aha. Ra salimmu Tuhan, tu dia holang tu Sidolangan. Ra salimmu Tuhan, dung tu dalanmu lupa do ho. Huboto do hassia na songon i pangalaho. Molo adong di sakuki, rap pe taito salimmu Tuhan. Ulang sai gabus hita, antar didok ma holong roha. Pargabusonmi ma aha, bolo-bolomi ma aha, bolo-bolomi ma aha. Pargabusonmi ma aha, bolo-bolomi ma aha, bolo-bolomi ma aha. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus, dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Holan musik. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada kemenangan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari Masuk sekolah minggu. sampai pada gelapnya, biarlah nama Tuhan dipuji. Haleluya. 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 Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Horas, horas. Iya, alas tadi apa tadi? Halo. Songon i ma. Pangujung ini ma langsung, Bang, parmusik nami. Horas. Iya, terima kasih bani kesetiaanta. Age sonai secara khusus bani kurianta na manonton lewat YouTube. Totap dope setia sidea, ro sidas bani sonari. Malas uhurta tene rap malas ni uhur. Sonari masuk ma hita use hubani request lagu na marjudul Ya, jadi banta haganupan, memang lang piga dokah nari marpunsa ma acaranta, domu bani na isepakati hita, janah bani parsahapan ni panitia pe, adong do memang bani hita tanda malas ni uhur hubani artista. Jadi, sidea akan mandodingkon lagu request adong dua nari, ai ma Marpadan pakon Hirim Marianakkon. Janah akan penampilan ma sidea All out ma on tene bani nasiam hanami. Ase idodingkon sidea ma lima lagu marpadan, iring marianakkon pakon lagu ni sidea Argado. Janah domma isepakati panitia haganupan ai, anggo na parpudi on, saberang ni lang mulak hu panitia, tading hubani sidea ma. Ai ma na boi patugahkon hanami, jadi hita ma haganupan na memang terberkati, ternikmati dengan lagu ini, marilah kita sama-sama marolop-olop. Lang pitah hita marolop-olop, sidea pe marolop-olop do homa. Ai ma hubanta, dob salosei holi Argado, dong do ma ijon full timerta. Full timerta on ma adalah yang punya kualitas bernyanyi di atas rata-rata, songon ni Bapak Praeses nongkan. Jadi nanti Bapak Praeses kita dengan full timer kita nanti akan bernyanyi bersama juga. Setelah itu kita lanjutkan dengan pengumuman lomba. Dob konsi ai, dong huidah sepeda lipat. Inilah yang mungkin nanti yang terakhir akan kita undi. Dob konsi ai masuk ma holi tonggo panutup na ibohon ni Bapak Praesesta. Dob konsi ai mulak ma ibagas damei. Jadi bani Argado, baen nasiam ma marpadan. Lima lagu ya. Marpadan. Marpadan, iring marianakkon. Oke, sesuai dengan pemberitahuan dari panitia, kita coba langsung lima lagu. Molo lagu na parlobei, iring marianakkon, langsung request kita indahkan. So pasti holan au do mangantusi rohami, jolma biasa akan kita putarkan secara independen ya. Roh ma nasiam. Oke, mungkin lima lagu on ma panorang lagu terakhir hamban nami Argado Trio. Iya. Nai do panitia kan? Ai, jadi tahun depan hujon dope hita to. Alo, hujon dope hita. Iya. Ya, jadi marsantabi muse hubani inang wakil ketua panitia. Anggo mungkin tahun depan ma ra idodingkon hita. Iya do. Halani tadi flash disk di Jakarta. Jadi untuk lagu marpadan, mohon maaf dengan segala hormat hubani inang ketua Mama Nope. Jadi on sasintongni ceritani 2018 pe domma ijabot, lang idodingkon. 2022 lang idodingkon. Jadi mohon maaf lah. Nanti J120 pasti akan menyanyikan pertama sekali nanti. Jadi ondos ma, iring marianakkon ai ma hubani Bapak G. Simarmata boru Nainggolan dengan jumlah 400.000 rupiah. Argado Trio. Tudos uhum na marbunga, marmuti kalai dang sapit. Tudos tusi ma langkangku, rapon haholonganki. Ndang na so huharinggason, mangula nang martangiang, alai tung so marharoan, paima. Marok na situlang. Di boras dina. Terima kasih, le. Husuani loas ma marbutik marparbue na husuani. Terima kasih, Bapak. Terima kasih. Tondong sang angka sisoho, nunga sude manungkuni, i do na so taralusi, na so tartangis sonang. Asi roham di au Tuhan, unang pasombu au, usehon holongmi tu au, ulosi tondingki. Molo tung adong au sala langkah, tung marpaguan, tima roham asa tung salpu angka na lungun tu joloan. Loas ma marbutik marparbue na husuani. Loas ma marbutik marparbue na husuani. Halo, ai ma lobei, sada lagu. Terima kasih. Lagu kedua, molo on, nga pesanan si Sibuntuon do lagu on. Halo. Molo bahasa i Sibuntuon, only you in my heart, inna. Molo bahasa Tobana, holan au do mangantusi. Terima kasih. Rohami. Langsung. Ya. Spesial buat tulang saya, Mister. Dong na tadi mengenai, ase selesai arga do penampilan, anak-anak sekolah minggu bersiap-siap ya, ya, untuk menonton anak sekolah minggu. Ya, lanjut arga do. Anak sekolah minggu. Unang be sai lomos roham tu au. Wow. Tung papos ma rohami dahasian. Holongki tu ho, tung gomos do hasian. Papos roham di au, holan ho sasada ho. Mauliate, Bapa. Holan au do mangantusi rohami. Holan au do na boi manganju ho. Tangkas do i diboto ho i tong, ndang na marmeam-meam au mangkaholongi ho. Asura boi ma dian, dungdungonku bulan i, lehononku ma tu ho, laho palas rohami. Marjanji au di rohangki, ingkon ho saut di au. Pos roham di au itong, holan ho do, holan ho do hasian. Pitah ham dasak nini. Holan au do mangantusi rohami. Oh, margalingging. Holan au do na boi manganjuon. Tangkas do i diboto ho ito, ndang na marmeam-meam au mangkaholongi ho. Au sura boi ma dia, dungdungonku bulan i, lehononku ma tu ho, laho palashon rohami. Marjanji au di rohangki, ingkon ho saut di au. Pos roham di au itong, holan ho do, holan ho do hasian. Au sura boi ma dia, dungdungonku bulan i. Terima kasih. Pulang. Laho palashon rohami. Marjanji au di rohangki, ingkon ho saut di au. Pos roham di au itong, holan ho do, holan ho do hasian. Holan ho do, holan ho do hasian. Oke. Jadi, oke, jadi dong pe sada nai. Kalau lagu yang satu ini wajib kami bawakan karena lagu inilah yang membesarkan nama Argado Trio, bisa dikenal di Kalimantan, di Sumatera, dan di mana juga ya. On ma persembahan terbaik dari Argado Trio langsung dari album kami sendiri. Kasih tepuk tangan buat Argado Trio. Kurang semangat, kasih tepuk tangan buat Argado Trio. Husadari do diringku na humurang, sian na hea na gabe mantanmi. Di rupa nang di arta, jolma biasa do au, holongki do na hupangasahon laho pasonangkon ho. Na hea pe ho kecewa di masa lalu, ubatanku ma i rap holongku. Serius au ito, cinta hian do au tu ho, holongki tung marapi purun ndang tarubatan pe. Mauliate. Ndang di au be marmeam-meam, ndang di au be marsandiwara. Punguan ina. Ndang di au be di Paralangan. Tapungka ma lemparan baru, talupahon masa lalu. Ulang be sai ingoti sude. Di angka na heamat ai, kecewa di rohanta, tamaafhon ma sian ias ni rohanta. Ijon ma tapasae haganupan. Roh ma ni laengku ni tulang. Tulang do. Halo. Terima kasih, Bapak. Terima kasih. Na hea pe ho kecewa di masa lalu. Terima kasih, Bapak. Ubatanku ma i rap holongku. Serius au ito, cinta hian do au tu ho. Holongki tung marapi purun, ndang tarubatan pe. Ganti au be marmeam-meam. Ganti au be marsandiwara. Ojo. Ndang di au be diparalala. Aye. Molo rade do roha. Sinaga punya. Asa tapudun pada ni to. Sude ma hita, yo. Lemparan baru, talupahon. Holan inang pangguruan dope. Ulangi jo, ndang di au be marmeam-meam. Ndang di au be marmeam-meam. Ndang di au be marsandiwara. Ndang di au be diparalala. Ayo. Engkol. Asa tapudun pada ni to. Tapungka ma lemparan baru, talupahon masa lalu. Ulang be taingoti sude. Mau dede. Di angka na heamat ai, kecewa di rohanta, tamaafhon ma sian ias ni rohanta. Asa tulus, asa tulus parpadananta on. Asa tulus, asa tulus. Persembahan halani bahat dope acara i lobei. Oke. Sada nari ma, Bapak, sebagai pembungkus. Terserah. Bah, boi dope sada nai. Sada nari, sada nari. Baik, kamu sinamon Amang Nainggolan, ase lanjut. Berkati Windiar Manortor habis ini. Anak sekolah minggu dan remaja ya. Oke. Langsung sebagai persembahan terakhir dari kami. Terima kasih GKPS Resort Kalimantan Timur Balikpapan telah mengundang Argado hadir di tempat ini. Semoga kita bisa dipanggil kembali dengan acara yang sama ataupun acara yang berbeda. Terima kasih kepada panitia. Sukses ma tongon. Denggan do ujung ni pargaulanta, denggan do ujung ni pardonganonta. Tung uli sude itong hasian, so adong na hurang i. Hape dung pajumpang ho dohot si Munte. Hape dung jumpang ho ale ito, dohot si Munte mantan i na ujung i. Laos holongmu pe tu au hasian. Moru-moru saotik dibaen ho. Aha ma laban au hasian. Sai mardongan hita na saleleng on. Aha ma gunana hasian. Molo sai mardua holong ho tu au. Percuma do. Percuma do. Percuma nama i. Holong na hulehon ni Tuhan. Percuma do. Percuma do. Percuma nama i. Percuma nama i. Sandiwara do cinta tu au ito. Wow. Sandiwara do hami. Mister Ginting, tunjukkan pesonamu. Hape dung jumpang ho ale ito. Dohot si doli mantambi na uju i. Laos holongmu pe tu au hasian. Moru-moru saotik dibaen ho. Aha ma laban au hasian. Sai mardongan hita na saleleng on. Aha ma gunana hasian. Terima kasih, Leko. Molo tong mardua holong ho tu au. Encore. One, two. Percuma do. Percuma do. Percuma nama i. Percuma nama i. Holong na hulehon ni Tuhan. Percuma do. Percuma do. Percuma nama i. Percuma nama i. Sandiwara do cinta tu au ito. Balik again. Percuma do. Percuma do. Percuma nama i. Percuma nama i. Holong na hulehon ni Tuhan. Percuma do. Percuma do. Percuma nama i. Percuma nama i. Sandiwara do cinta tu au ito. Sandiwara do cinta tu au ito. Thank you. Mauliate. Mauliate. Terima kasih. Mauliate, Tulang. Terima kasih kepada semua panitia, semua yang telah mengundang kita di sini. Semoga kita bisa bertemu kembali. Amin. Dan kami memohon doa dari GKPS, besok kami pulang. Ya, didoakan selamat sampai tujuan. Amin. Amin. Ulang lobei hundul nasiam. Ada permintaan dari Ada permintaan khusus. Masuk. Aha muse? Jadi anak-anak sekolah minggu ini kan mau marolop-olop juga mereka. Iya. Siap, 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 iya, siap. Tapi mereka tak marsiluah. Iya. Maunya disiluahin. Iya, nah, siap. Kira-kira begitulah. Lagunya. Kasih semangat, Batar, nak ujian. Apalagi anak-anak sekolah Anak sekolah minggu dan remaja. Iya, semangat. Terus lagunya apa, Bang Pi? Lagunya itu mantap sekali. Anak sekolah minggu itu, wow, ganteng betul artisnya itu katanya kan. Jadi dibilang judul lagu Abang Ganteng. Siapa? Oke. Oke. Minta kah? Ya, kalian oleh Bapak G Tarigan dari Berau juga. Oke. Ya. Terima kasih untuk Bapak G Tarigan dari Berau. Na domma ma-request Abang Ganteng dan dinyanyikan oleh Argado. Ayo, sekolah minggu remaja. Anakta sekolah minggu remaja. Ya, langsung. Maju, bentuk barisan. Abang Ganteng, barisan. Tolong untuk sekolah minggu dibantu, bentuk barisan. Anak-anak sekolah minggu semangat, ayo. Tolong untuk sekolah minggu dibantu anak-anak supaya dibentuk barisan. Atur barisan. Iya, salam hormat ma hubani hita na i gedung, hubani penonton na tetap setia dari YouTube. Iya. Kita harus menyapa. Bukan hanya kita yang marolop-olop. Hasoman, hasoman na menonton live di YouTube, terima kasih atas kebersamaannya. Mohon maaf apabila ada salah kata-kata. Iya. On nani, on ma generasi ni GKPS. Hubani orang tuanta boi do isawer dan ini boleh dibawa pulang ke rumah masing-masing ya, iya, adik ya. Ore. Ayo, ada di sekolah minggu dengar dulu. Kalau sudah dapat jangan dikasih sama maknya ya. Iya. Dengar dulu, dengar dulu. Masih ada kan di sini orang tuanya? Coba dilihat dulu. Masih ada orang tuanya? Ayo dilihat dulu. Masih ada? Oke, kalau masih ada, tetap semangat ya. Lagunya Abang Ganteng. Iya, ini lagu terakhir. Musik. Baguskan barisannya, barisan. Kasih gasnya, gas. Mula-mula ni ham hutandai, o abang ganteng bangsa ya. Parsorim hubege batu-batu, mambanak sirau bamu, mambahen au lupa diri, mambahen au lupa diri. Hape di sonari haduan, misir ham huna dao. Hata manismu pakon gulangmu, lang beban tanggaronku. Oh abang, haholongan, ija do ham bai nuan on. Bai malam minggu, malam yang panjang, hundul ma au tarbayang-bayang, sai hudingati ma haganupan kenangan manis borngin parjumpahanta. Oh abang ganteng bangsa ragiku, ro ma ham bai borngin on. Lalap tarpaima-ima au, parromu odo abangku. Hape ni saonari haduan ni, misir ham huna dao. Hata manismu pakon gularmu, lang beban tanggaronku. Oh abang, haholongan, ija do ham bai nuan on. Bai malam minggu, malam yang panjang, hundul ma au tarbayang-bayang, sai hudingati ma haganupan kenangan manis borngin parjumpahanta. Oh abang ganteng bangsa ragiku, ro ma ham bai borngin on. Lalap tarpaima-ima au, bai parromu abangku. Langsung Rimbang Pop. Weh, Rimbang Pop, iharap meletok. Le. Parasa mentelni, parsahapmin, parsahapmin, domma tapagayani. Pardalanmi songon Pragawati, parsahapmin so marbahasa Jakarta. Bador ni barasmu, sanggah mulak ma hu huta, husise ham boto. Halani megah ni uhurhu pajumpang pakon ham. Siapa si huenggah, ngapain si salalu balos bakku. Lang pala ham boto, so marbahasa Jakarta. Halani tading i kota Jakarta. Lupa do ham gabe bani istilahta. Rimbang po iharat mardodok marbahasa Jakarta ma ham so, hape ham Simanjuntak. Bador ni barasmu, sanggah mulak ma hu huta, husise ham boto. Halani megah ni uhurhu pajumpang pakon ham. Siapa si huenggah kena, ngapain si salalu balos bakku. Lang pala ham boto, so marbahasa Jakarta. Halani tading i kota Jakarta. Lupa do ham hape bani istilahta. Rimbang po iharat mardodok bahasa Jakarta ma ham so, hape ham Simanjuntak. Bador ni barasmu, sanggah mulak ma hu huta, husise ham boto. Halani megah ni uhurhu pajumpang pakon ham. Siapa si huenggah kena, ngapain si salalu balos bakku. Lang pala ham boto, so marbahasa Jakarta. Halani tading i kota Jakarta. Lupa do ham hape bani istilahta. Rimbang po iharat mardodok bahasa Jakarta ma ham so, hape ham Simanjuntak. Boto-boto hasiholan, ija do ham sadokah on? Boto-boto hasiholan, ija do ham sadokah on? Masihol boto, masihol au bamu boto. Masihol au, masihol boto, masihol au bamu. Hutagar ma baritamu, domma hape tarpasu-pasu ham. Tading ma hape au boto, tading sahalak au boto. Tading ma hape au boto, tading sahalak au. Horas ma ham boto. Na manadingkon au. Maranak marboru ma ham boto. Na manadingkon au. Huja ma hupindahi boto, husi songon rupamu boto. Huja ma hupindahi boto, husi songon rupamu. Hutagar ma baritamu, domma hape tarpasu-pasu ham. Tading ma hape au boto, tading sahalak au boto. Tading ma hape au boto, tading sahalak au. Horas ma ham boto. Na manadingkon au. Maranak marboru ma ham boto. Na manadingkon au. Huja ma hupindahi boto, husi songon rupamu boto. Huja ma hupindahi boto, husi songon rupamu. Huja ma hupindahi boto, husi songon rupamu boto. Huja ma hupindahi boto, husi songon rupamu. Oh, mantap. Nai ma tongon. Mauliate ma tu artis nami, luar biasa penampilannya. Ya, jadi itu Bapak Gatma, bani Argada Trio. Terima kasih, terima kasih. Adik-adik sekolah minggu sudah boleh. Dan remaja kembali ke tempatnya, Nak, ya. Ya. Oke. Ingat ya, uangnya jangan dikasih lagi ke mama ya, Nak, ya. Oke. Oke. Iya, Pak, untuk kita. Apalagi Mama Angie. Iya. Bang, kan kita sudah mau berakhir ini acara. Berakhir. Ya kan? Iya. Tapi kulihat kayaknya perlu penyegaran juga kita ini. Penyegaran gimana lagi kita? Oh, bukan. Ini secara rohani. Secara rohani. Iya. Anggo sonai, didok hanami ma full timer nami, Bapak Praeses, Pendeta Resort, Inang Pendeta Priska, pakon Vikar Fransa. Untuk dia tampil, tampil ke depan ya. Oke. Penutup, closing. Penutup ya. Untuk bernyanyi. Lagu rohani. Rohani sekali. Rohani sekali. Iya. Jadi, banta haganupan, setelah ini, ya, sabar. Setelah ini akan ada pembukaan door prize. Ini adalah hadiah utama. Utama. Sepeda lipat Brenton, langsung dari London. Iya. Oke? Agak berat ini ongkirnya. Iya. Jadi, ijon ma nasiam, Bapak Praeses, Bapak Pendeta, Inang Pendeta Priska, pakon Vikar Pendeta Frans. Iya. Boleh lah. Masih bapaknya dulu, Tuhan. Si Ken dulu. Pakon Ken, sama Bapak dulu, Ken. Sama Bapak dulu, Ken. Ayo, Ken. Di atas. Marbual-bual pakon parmusikta. Iya. Bang Ginting. Bang Ginting. Horas ma banta haganupan. Horas. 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 On Pohor Hea marolob-olob sampai martimus. Iya, terima kasih, Pak Praeses. Malas uhur, itu semua karena sukacita kita, karena kebersamaan kita, dan hormat untuk Tuhan Yesus Kristus. Amin. Iya. On Bang Ginting, maaf, Pak Praeses, ya. Mendoding do on. Iya, aku mau nanya dulu sama Pak Pendeta kita, ya. Kira-kira kalau tes, cocoknya apa nyanyinya lagu Simalungun yang bisa Bang Ginting mainkan? Iya. Pendeta Resort lah. Ada memang di sini judul lagu Inang Pendeta, tapi agak berat saya minta. Judulnya karena lagunya judulnya Priska. Titik-titik Manullang. Priska. Iya. Bolehkah? Bang Ginting bisa kalau Priska. Bagaimana, Pak Praeses? Boleh, nggak apa-apa. Inang Pendeta setuju? Nggak apa-apa. Dengan senang hati asal cair. Iya. Asal cair. Iya. Ayo, Bang Ginting, mainkan dulu. Kita tes dulu suaranya, siapa tahu fals. Karena sudah kecapean. Tes dulu ya. Tepuk tangan. Nah, panitia, bahat nari pe? Bahat nari? Iya. Iya. Satu lagi. Iya. Ya, kita dengarkan full timer kita. Gaskan. Bitiki ronda ni bulan tulang. Sanggah rap ope hita na dua. Janjita i, badanta i, lang boi marsirang. Are terakhir. Hate ni sonari hadopan ni. Lupa ham boto bai janji ni. Misir do ham tading ma au sahalak. Halani goranku na idilo mangalop kota. Ken, Mama dipanggil Ken. Priska. Halani goranku idilo mangalop kota. Pos do hape uhur. Ijon do. Iya. Siap-siap da, siap da. Priska. Nah, siap da. Oke. Ija ma holi torihonku songon ham. Ijon do. Uang baru. Ija ma holi torihonku gantimu. Sahalak ham da salamin palsui. Bahen misir do ham. sonari hadopanni. Lupa ham boto sai janjini. Misir do ham tading ma au sahalak an. Pendeta Resort Priska. Priska. Ijon do. Pos do HP-u. Au ya. Teruskan, Bapak Preses. Priska. Tading ma hape au. Huja ma holi dodihonku songon ham. Huja ma holi dodihonku gantimu. Sahalak ham dasannami harosuh. Hape misir do ham. Selamat jalan. Selamat jalan. Selamat jalan ma bamu haholongan. Horas ma ham, sai jumpah ham sinintamu. Ai anggo au marboru coba ma hape bahen panggantimu. Anggo au. Terus, Pak. Tambo. Ai anggo au marboru, simarmata ma hape. Iya, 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 iya. Lanjut. Sada nari, sada nari, sada nari. Ai anggo au marboru. Marboru aha do? Iya, gawat. Ya, ulang nai lo ah. Ulang nai, sali nari, sali nari. Ham lobei. Irikkon ham. Ase gotel holi rumah. Ai anggo au marboru, simarmata ma hape. Lanjut. Ai anggo au marboru sumbayang ma hape. Iya, iya, iya. Ham, ham lobei, ham lobei. Iya holi, terakhir. Ai anggo au marmarga Tampubolon. Iya, iya, iya. Anggo vikar, vikar lang pala isungkun. Isungkun do, baen pik. Ai anggo au. Banjar. Banjar. Ayo. Borat, borat, borat. Borat, borat. Enggak apa-apa. Belum ada melingkar. Ai anggo au. Halani Pak Preses do manuru. Iya. Ai anggo au marboru toba ma hape. Iya, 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 iya. Bahen panggantimu. Tepuk tangannya. Terima kasih. Oke, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Tidak usah tambo. Tidak usah. Nggak usah, nggak ci tambo ya. Ceng, ceng. Iya. Nggak ci tambo. Jadi buat Pak Preses aja lah dulu. Sama full timer kita nggak usah turun. Oh iya. Jadi hubani seksi dana, adakah yang mau dicabut lagi? Satu lagi. Door prize hadiah utama. Iya. Jadi setelah door prize yang pertama, atau gini aja lah dulu ya, sebelum door prize ini, sama seksi perlombaan lah dulu. Ya. Kepada Bapak CSTL Sipayung untuk mengumumkan dua perlombaan yang kita lakukan pada hari ini. Jadi full timer kami di sini dengan Pak Preses, di sinilah terus dulu kan. Sekalian menyerahkan hadiahnya. Ya, iya. Iya, panitia. Siap-siap untuk penyerahan hadiahnya. Iya. Panitia. Panitia bagaimana? Siap untuk penyerahan hadiah lomba? Hadiah lomba sudah siap? Siap. Oke, baik, Kam. Ya. Iya, horas ma hubanta haganupan. Iya, anggo au domma ijon pasti penasaran ma nasiam, ise na jadi juara sada, juara dua, juara tolu. Nah, do kan? Iya, jadi pangindo hanami dengan hormat, kami panggilkan dengan hormat dewan juri yang menjadi juri kita pada lomba, Saudara Gusto dan Saudara Daniel. Kalau Pak Pendeta sudah ada di sini untuk mengumumkan siapa yang menjadi juara satu, juara dua, dan juara tiga. Iya, masih ingat nomor pesertanya? Masih ya, jangan lupa. karena ini diumumkan berdasarkan nomor peserta. Jadi kalau sempat salah ngingat, bisa terjadi kesalahpahaman. Iya, sekali lagi kami panggilkan kepada Abang Gusto sama Abang Daniel bersama dengan Pak Pendeta untuk mengumumkan hasil perlombaan kita untuk kategori vokal grup, baik itu anak sekolah minggu remaja dan dewasa. Iya. Jadi mungkin sebelum mengumumkan ada sedikit pepatah atau nasihat agar supaya di tahun-tahun berikutnya lomba vokal grupnya lebih berkualitas lagi, lebih dipersiapkan lagi. Ya, jadi kepada rup ma nasiam. Ya, ijon ma nasiam tene. Shalom, selamat sore semua. Sore menjelang malam ya. Oke, yang pertama mengucapkan terima kasih untuk kesempatannya sudah menjadi juri pada acara hari ini. Kemudian apa yang akan kami sampaikan adalah hasil dari keputusan dewan juri dan sifatnya adalah mutlak. Jadi tidak dapat diganggu gugat seperti itu. Adapun yang akan kami jelaskan mengenai vokal grup, lomba vokal grup pada hari ini, di mana yang pertama, semua peserta sudah bernyanyi dan tampil dengan sangat baik. Tidak ada yang tidak baik, semua baik. Namun ada beberapa penilaian-penilaian dari kami yang memang harus memutuskan yang mana yang paling terbaik dan mana yang nomor selanjutnya, seperti itu. Ada empat aspek penilaian, yaitu ada dari kualitas vokal yang pertama, kemudian penghayatan terhadap lagu, kemudian aransemen dari lagu itu tersebut, dan yang terakhir adalah penampilan. Seperti itu. Itu poin-poin penilaian dari kami. Dan akan kami sampaikan hasil yang sudah kami dapatkan. Iya, Abang Daniel, iya, yang disampaikan dulu kategori anak sekolah minggu, langsung datang perwakilannya ya. Karena kita kan langsung ngasih hadiahnya setelah sekolah minggu selesai, baru nanti kategori dewasa. Oke. Untuk dari kategori sekolah minggu ya, sekolah minggu dan remaja dengan total nilai 432, urutan ketiga jatuh kepada nomor urut 03. Iya, lupa ya. Ya. Hei. Iya, yang mewakili langsung ke panggung boleh. Ya. Kemudian untuk nomor urut posisi kedua dengan total nilai 482 jatuh kepada nomor urut 01. Iya, langsung ya. Dan juara pertama dengan total nilai 492 diraih oleh nomor urut 02. Oke, iya langsung. Juara 1, 2, 3, silakan langsung ke panggung. Iya, Melo dari Samarinda. Juara berapa? Juara 2. Oke, juara 2 dari Samarinda. Juara 3. Sebelah sini juara 3. Iya. Na mambere hadiah. Iya. Kami minta Pak, akin dewasa hanta ni. Pendeta Priska dulu. Iya, bani Pendeta Priska memberikan untuk juara 1, 2, dan 3. Nang pendeta hadap sini, Nang. Satu, dua. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Oh, lock, lock. Satu, dua. Satu, dua. Oke, tepuk tangan buat anak sekolah minggu. Iya. Boleh kembali ke tempat. Sekarang kategori dewasa. Oke, untuk kategori dewasa ini sedikit khusus. Jadi mungkin semua sudah menonton tadi kategori dewasa ya. Untuk kategori dewasa ini memang ada beberapa aransemen yang menurut kami yang perlu dibedakan dalam lomba vokal grup sebenarnya. Ini buat pengetahuan untuk semua, dalam vokal grup yang paling penting di aransemen adalah badan lagunya, bukan musiknya, seperti itu. Musik itu pemanis, tapi pada intinya adalah badan lagunya. Kalau aransemen, yang namanya aransemen vokal grup itu adalah badan lagunya, seperti itu. Jadi untuk kategori dewasa. Jeng, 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 jeng. Dengan total nilai 508. Ayo, siapa? Sorry, sorry. 500. Deg-degan ini sudah. Dua. Dengan nilai 502. Nomor urut 1. Kemudian dengan total nilai 508, nomor urut 3. Dan dengan total nilai 512, nomor urut 2. Yeay, oke. Langsung ya perwakilannya. Silakan langsung naik ke panggung untuk menerima hadiah. Iya. Siapa juara piga kena? Iya. Iya, boi paparas hita tene. Humbani perwakilan masing-masing peserta vokal grup. Jadi pangindoan nami. Iya, ipangindoan nami ma humbani Abang Gusto untuk menyerahkan, iya, juri suatu kehormatan ya, menyerahkan hadiah vokal grup kita pada semuanya. Juara satu. Juara satu di sini. Cewek juara satu, juara satu, juara dua, juara tiga. Kita serahkan. Ya, dipoto dulu. Oke, mana tepuk tangannya? Iya, baiklah. Sekarang kita akan memberikan tali kasih kepada dewan juri kita yang sudah memberikan penilaian pada siang hari tadi. Kepada dewan juri kami persilakan untuk ke depan. Kami undang ketua panitia untuk memberikan tali kasihnya kepada ketua panitia. Iya, jadi ketua. Iya, bani ketua panitia ase roh ma hu lobei on, padaskon tali kasih humbani juri. Iya. Lang dong na ipadas hubani dewan juri? Oh, ketua ada. Panitia mapadas. Oh, iya. Bani ketua panitia tene. Ketua panitia atau pewakil, iya, ase iserahkon ma hubani kenang-kenangan hubani dewan juri. Jangan salah amplop ya, karena tebalnya beda saya lihat. Bercanda, guys. Ya, kepada Bapak Pendeta kita. Ya, terima kasih atas kerjasamanya. Iya, kepada Bapak Juri dua. Iya, terima kasih atas kerjasamanya dan partisipasinya. Yang terakhir, loh. Iya, oke, kembali ke tempat. Terima kasih, Pak, ya. Oke. Langsung untuk pengundian hadiah utama. Iya. Mohon untuk door prize-nya. Panitia, seksi dana. Dilihat kartunya masing-masing, maaf, kuponnya masing-masing. Ini kupon siapa ini? Ada kupon? Kupon. Ini yang sudah didapat itu, Pak. Iya. Oh, yang diundi, yang sudah diundi. Seksi dana yang mana? Seksi dana. Ya. Disepakatin dulu ya. Kita hitung satu, dua, karena waktu. Satu, dua, tiga, kalau nggak ada kita bikin ke yang lain ya. Dibatalkan. Ini sepakat dulu ini. Iya, sepakat dulu. Sepakat ya. Dulu ya. Jadi dibuka semua. Kalau dipanggil tiga kali tidak ada, diulangi ya. Nah, hita sepakat ma hita ijai. Sepakat ya. Jangan nanti aku lagi tadi ngambil makanan anakku ini, ternyata aku kan gimana. Jadi tiga kali dipanggil batal demi hukum ya, jelas ya? Oke. Ibere hanami panorang hubani Bapak Preses untuk mencabut satu undian utama. Utama. Iya, iya. Jadi, salam buat kita semuanya. Di sini kami dari panitia Pesta Olop-olop 119 tahun Injil Union Simalungun Resort Kaltim. Di akhir acara, inilah yang bisa kami berikan. Dan kepada keluarga yang menyumbangkan, yang telah memberikan sumbangan ini, saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Biar Tuhan yang membalas. Murah rezekimu, Inang. Apa yang kamu harapkan dan kamu keluargamu harapkan, semoga diaminkan oleh Tuhan. Amin. Amin. Amin, amin, amin. Jadi Bapak Preses nami, agak-agak jantungan ya aku sebenarnya goyangnya nih kan. Mudah-mudahan aku lah yang dapat. Kalaupun bisa Preses ya. Pokoknya jangan lagi MC yang dapat ya. Ada yang beli 400, belum pernah dapat. Awak pun jadi nggak enak. Ini ada permainan kah? Ada yang beli 600, enggak juga dapat. Ada yang beli cuma 30 ribu, dua kali dapat. MC dapat pula dua kali. Jadi Preses, semogalah. Ya, dilihat masing-masing undiannya. Ringanlah tangan Preses, aku lah yang dapat Preses ya. Terima kasih. Iya, ipardiatei bae kupon ni. Halo. Teng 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 teng. Pegang dulu detak jantungnya gimana? Udah jantungan, Pak Preses. Siap, siap. Nomor tiga angka. Wis. Jelas. Tiga angka jelas ya. Tiga angka. Berarti Hong Kong ini, Hong Kong. Di bawah 500. Di bawah 500 ya. Di bawah 500. Ya. Skip sudah. Nomornya 4 5. Waduh. Habis sudah. 4. 454. Iya, 454. Gwen, maju ke depan, Gwen. Ya, betul. Gwen boru Simarmata. Naik, sayang, naik, naik, naik. Dari sana. Kau kayak bapakmu yang kulihat kau. Boru Simarmata. Nanda semangat itu. Saking semangatnya naik dia dari sini. Aduh. Mamak boru? Sinaga. Ya, Sinaga. Boru Sinaga. Kamu kelas berapa? Namanya siapa? Kelas 2. Namaku Gwenet. Iya. Terima kasih. Boleh kita serahkan pendeta resort. Mari, pendeta. Nang, ayo, Nang. Situ, di sini saja. Mana bapaknya ini? Gary. Oke, tepuk tangan buat hadiah utama. Ya. Mana bapaknya ini? Angkat sepedanya ini bapaknya. Aduh. Oke, terima kasih ma humbani Bapak Preses nami, Bapak Pandita Resort, pakon Inang Pandita, sonaha hita. Langsung ma penutupan. Langsung penutupan, ai ma. Halani bahat dope hasomanta na laho mulak hu Samarinda pakon hu Modang pakon hu Grogot. Ya, jadi terima kasih. Paima itutup Bapak Praeses ta hita marhitei tonggo. Tontu ijon ma namin panitia. Halani dalan nami humbani resort na laho padaskon hata tarima kasih homa. Ase hubani panitia, ketua panitia, wakil ketua, i lobei on ma. Ea, ijon ma hita riap. Anggo boi sekretaris, bendahara, wakil sekretaris, di sini semualah, ya. Ini penutupan dari kita. Bapak Pendeta Resort ta, ijon ma hita. Iya. Jadi banta pengurus resort, Bapak Pendeta ma tene na mewakili ta, padaskon terima kasih hubani panitia, dob konsi ai holi iujungi marhitei tonggo humbani Bapak Pendeta Report Praeses ta. Ya, horas ma banta ganupan. Ayo, ayo. Ya. Ya, jadi hubanta haganupan malas uhurta, iujungi hita ma acara pesta olop-olop GKPS Resort Kalimantan Timur, 119 tahun pardas ni Ambilan na Madear i tanoh Simalungun. Parlobei, hanami sebagai pengurus resort mangkatahon banggal tarima kasih hubani nasiam panitia na domma tarpilih, na mangkobaskon haganupan horjanta, mamingkirhon haganupan aha sibaenon, ronsi ia marancangkon haganupan na domma ipataridahkon hita sadokah dua ari on, riap hita ijon marmalas ni uhur. Mungkin humbani awalni mungkin nasiam pe ya songon na jantungan ningon deg-degan do tene. Ya. Jadi saya sangat teringat apa kata beliau ketua tahun. Biasani nini, anggo mangenet kartu terakhir pasti jantungan. Kan ai do? On istilah dassa ai. Tapi anggo domma kiu-kiu balak onom oke ma ai, nini. Ya. Tapi nyata do haganupan ai das hubani panorang on. Luar biasa kinerja ni panitianta, age pe mungkin hita haganupan pesimis do bani na mandapotkon anggaran na sai banggalni, tapi ternyata Tuhan berkata bisa. Janah homa tercapai do haganupan ai. Holi iumumkon panitia ma hubani hita sadia na dapot hita ibagas na dua ari on, sonai homa ni na sebelumni. Iya, dua ari on. Iya, jadi kurang mulai Sabtu das hubani Minggu, dapot hita do kurang lebih 78, Sabtu 27 juta 272, Minggu 50 juta 911. Tepuk tangan. Tangan, ya. Tepuk tangan, Bapak Inang. Iya. Luar biasa. Ya, jadi tumpu ma haganupan 78 juta selama 2 hari bisa kita dapatkan. Luar biasa. Ya. Kalau memang untuk Tuhan kita tidak takut memberi. Amin. Sebab Tuhan akan memberikan lebih besar lagi banta marhitei horjanta. Jadi terima kasih ma hubani nasiam, luar biasa. Domma ijampung nasiam horja nami, horja ni resort. Tuhan ma na mamasu-masu haganupan horja nasiam, halojaon nasiam tarlobih sadokah on, gabe malas ni uhur, semangat ma ai hubani nasiam, na laho mangidangi Tuhan tongtong i tongah-tongah ni kurianta. Selalu siap dan bersedia untuk melakukan pekerjaan Tuhan. Ai ma harapan nami hubani nasiam. Oh. Ya, ronsi hubani haganupan panitia, lang pitah sidea na opat, tapi ya sidea ma na manguluhon, tapi hita riap haganupan na mangkorjahon. Ronsi haganupan kuria, na ikut berpartisipasi. Sonai homa ni age na lewat YouTube, lewat ya pangurupion, lewat proposal struk undangan. Tarima kasih ma hatahonon nami hubani nasiam haganupan. Sonai ma hata tarima kasih nami hubani nasiam, Tuhan Jesus mamasu-masu haganupan horjanta. Amin ma. Ketua ma, wakil ketua. Ya, tarima kasih ma hubanta haganupan. Jadi, hubannami panitia, on ma na tarbahen hanami, maksimal ma ibaen hanami on. Tarima kasih ma hatahon nami hubani nasiam, par Samarinda, par Modang, par Grogot, haganupan hita na adong ijon. Atik adong lobih hurang, hanami panitia, atik adong na salah, hanami haganup panitia keseluruhan, hita panitia, hanami mangindo maaf. Songon hata ni umpasa ma mangkatahon, alo, hordong-hordong na helpat, ulang pandurdurhon. Anggo dong hata nami na lepak manang pangabak nami pe na lepak, haganupan panitia, ulang ma iparuhurhon. Ai ma tongon. Oh ya kan? Tarima kasih ma hambannami panitia. Horas. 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 Ya, paima ondos hubani Bapak Presesta. Sampai ketemu jubileum 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i tano Simalungun. Iananni nanti akan diumumkan berikutnya. Oke. Sonai ma, ondos ma hubani Bapak Presesta menutup kita. Dear hubanta haganupan, paima mulak hita mengucap syukur hubani Tuhan halani bastu do Naibata bani horja malas ni uhur on, bani pesta olop-olop on, tupa tipak do haganup, riap hita mangolopkon janah marmalas ni uhur, iauhon iaminkon hita, mulak pe hita hun ianan on, lang adong na marungut-ungut. Amin. Sehat ma hita das bani tujuan rumahta bei. Mari kita bawa terang olop-olop dalam kehidupan keluarga kita. Kita berdoa. Pinuji ma goran-Mu Tuhan. Idop ni uhur holong na humba-Mu ondos hubannami. Marhitei hata hagoluhan na pinaondos-Mu i tongah-tongah halak Simalungun, 119 tahun dokahni. Lang be manggoluh hanami bagas hagolapan. Haliharon ibagas sinalsal sondang-Mu marsinalsal bani goluhnami. Ibotoh hanami ma Tuhan, hatipakan ni goluh riap pakon Ham. Gabe harosuh-Mu ma hanami Tuhan, bani haganupan panggulmit ni goluhnami. Tuhan, sirnip malas ni uhurnami, humbani gira sogot jam 9 lobih hurang, ipungkah hanami ibadah pesta olop-olop on, pakon nantuari bani ari Sabtu pra olop-olop. Das hubani borngin on Tuhan. Heja marmalas ni uhur marolop-olop kuria-Mu haganupan saresort Kalimantan Timur on. Semuanya ini karena belas kasihan Tuhan. Semuanya ini karena cinta kasih Tuhan na manraut hanami ibagas panraut holong na humba-Mu. Ipakei Ham parhiteian-Mu, perpanjangan tangan Tuhan melalui panitia, pengurus resort, perutusan Sinode Bolon, PHMJ, pakon haganupan majelis, laho mangarahkon, laho mambobahon kuria-Mu haganup, Balikpapan, Samarinda, Grogot, Modang, pakon hasomannami na hun Tarakan. Boi hanami marmalas ni uhur marolop-olop ibagas ombas on. Inilah sukacita kami, Tuhan. Inilah olop-olop nami, Bapa. Jalo Ham ma in, gabe uap na misbou baen sangap bani goran-Mu. Pasu-pasu Ham panitia, pakon haganupan pengurus resort sonai homa PHMJ. Na domma mangkamalaskon horja on. Totap ma sidea marsada ni uhur ibagas sinergitas yang baik untuk mamboban sinalsal sondang-Mu i tongah-tongah resort Kalimantan Timur on. Tuhan, Atap adong pe na hurang tipak, parsahap pangabak bahasa tubuh kami, patubuhkon sining dosa Tuhan, hubamu, hubani hasoman, sonai homa ibagas pikiran nami, ibagas goluh nami. Marpanganju ma Ham. Salpuhon Ham, sasap Ham haganupan in, ase talup hanami gabe kuria hinaholongan ni uhurmu. O Bapa haganupan siparugas, na domma mendukung horja malas ni uhur on, marhite talenta, marhite gogoh, pikiran, marhite peralatan-peralatan na pinakei nami, haganupan in Tuhan mamasu-masu Ham. Manumpak hubani na madear haganup, marsangap tarmulia goranmu. Tuhan, pasu-pasu Ham niombah nami sekolah minggu. Bagas masa pertumbuhan, keremajaan, pendewasaan, dan kematangan hidup mereka. Pasu-pasu Ham niombah nami, remaja pakon na maposo. Tanamkan kebenaran firman-Mu bagi mereka, Bapa. Karena mereka adalah tiang gereja, bunga gereja. Mereka adalah anak-anak Tuhan, generasi penerus kami. Sehingga mereka juga merasakan bahwa olop-olop ini juga adalah milik mereka. Penyatuan roh di dalam olop-olop ini menyatu bagi anak-anak kami. Mereka bersukacita, kami orang tua juga bersukacita. In ma buah olop-olop nami, Bapa, i lobei-lobeimu. Tuhan, tongkin nari pe mulak ma hanami, itadingkon hanami ma ianan on, gedung on, ase Ham ma na parpaingkatkon hanami. Ase gok sonang pardalanan nami, Bapa. Gok malas ni uhur pardalanan nami, Tuhan. Boi hanami das bani tujuan, rumah nami bei, sehat selamat, lang adong na hurang bani goluh nami. Ucapan syukur kami selalu dan terus mengalir untuk hormat bagi nama Tuhan. Tuhan Jesus, pengusaha gedung on pakon haganupan staf ni, pegawai ni, Tuhan yang memberkati mereka. Terpuji ma Ham, on ma hanami Bapa, on ma buah olop-olop nami, on ma hasadaon nami kuriamu saresort Kalimantan Timur on. Totap ma Ham riap pakon hanami, mamasu-masu hanami rombang. Jalo Ham ma hanami bagas tonggo pakon elek-elek nami, marhasomankon kuasa pakon goran ni Anakmu, Jesus Kristus na totap mangkaholongi hanami. Amen. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganup, humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Horas. Ase hubanta panitia ronsi pengurus resort ijon. Marpoto ma hita. Hubani hasoman nami Argado Trio. Ayo. OP agar digeser, ada yang mau keluar. Siap, siap. Mohon kiranya digeser. Terima kasih. Pakon Bapak Presesta Argado Trio. Ya. Ayo. Ya, yang bisa aja dulu. Agak. Halani panorang domma. Ya. Hampir malam. Bang Anto, Bang Anto. Ayo, ayo. Ya, hubani haganup panitia na sihol marpoto i atas on, iontang hanami. Panorang arga, hasomanta na hu Samarinda, Grogot pakon Modang sihol mulak ma. Agak setengah lingkaran ya, guys. Setengah lingkaran. Iya, setengah lingkaran. Oke, iya. Gimana tukang foto? Dapat ya? Oke, ya. Ini MC-nya dapat nggak? Oke. Oke ya. Ya. Inang pendeta ikut kah? Oke, satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Oke. Iya. Oke. Satu, dua. Ya, gaya bebas, gaya bebas. Oke, terima kasih. Iya. Ya, terima kasih. Iya. Oh iya, PMJ Balikpapan, iotak hanami hu. Riap pakon panitia. Pakon panitia. Iya. Yuk. Halani ham dokah i pardalanan, iya, lang pe pajumpah, marfoto riap hita. Yuk, bisa yuk, Le. Iya. Yuk. Hayup, hayup, Le. Sabarlah sayang. Kau jangan, tunggu ada komando. Oke, siap. Ibu-ibu, sudah? Ini dapat nggak? Bapak Parhanger, jokam. Ai, jenda kam sili, ah. Oke ya. Oke. Satu, dua. Ini yang mana? Ibu-ibu nggak ikut ya? Oke. Oke, kalau begitu jangan setengah lingkaran, lurus. Oke ya. Oke, terima kasih. Oke, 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 oke. Oh, kita ijon dulu be. Ijon. Kita MC nanti sama Argado. MC sama Argado sebentar. Lima. Berlima. Pas ke tengah. Satu, dua. Oke. Satu, dua. Oke. MC, MC, MC katanya MC. MC, MC, oke. Oke, MC. Satu, dua. Oh iya. Satu, dua. Terima kasih. Sekali lagi buat Pajero KT 111 OB agar segera dipindahkan. Itu punya wakil ketua itu. Iya itu. Oke, satu, dua. Bu, senyum, Bu, senyum, senyum, Bu. Smile, satu, dua, cheese. Oke, satu, dua, cheese.